Bjóði velkomna á svið Eyrúnu Björk Valsdóttur, framkvæmdastjóra Alþýðusambands Íslands. Góði gestir, ég býð ykkur hjartanlega velkomin á Opinn dag 47. þings ASÍ, bæði ykkur sem hér eruð og ykkur sem verða í streymi. Það gaman að sjá hvað margir hafa séð sér fært að mæta hér í dag, enda Dagskráin skemmtileg og fróðleg. En eins og fram kemur í Dagskráinni það verða þrír málaflokkar teknir fyrir á þinginu í dag og næstu 2 daga. Og þeir bera yfirskriftina auðlindir í þágu þjóðar, samkeppni í þágu samfélags og þjónusta í þágu almennings. Það er nýbreytni að fyrsti dagur þings ASÍ sé með þessu sniði, að gestur sé boðin þátttaka og við hlökkum mikið til dagsins, enda dagskráin fróðleg, metnaðarfull og skemmtileg. Fundurinn verður túlkaður og túlkabúnaður er hér við innganginn, þannig að endilega náið ykkur í þannig búnað ef þið þurfið. Þá verður fundarstjórn með þeim hætti að kynningar eru rafrænar, en áður en rafræn fundarstjórn fer fram og sem fundarstjórn tekur við, þá vil ég bjóða forseta ASÍ, Finnbjörn A. Hermannsson, að koma hér í pontu og ávarpa fundargesti og óska ykkur jafnframt góðrar skemmtunar í dag. Takk. Þingfulltrúar, góði gestir, það mér mikil ánægja að sjá hversu margir sjá sér fært að mæta hér og ég á líka von á því að það koma enn fleiri þegar líður á daginn. Við erum með mjög metnaðarfulla dagskrá eins og Eyrún sagði og við ætlum að taka á málum sem eru mjög aktúel, svo ég sletti nú, akkurat í dag. Því að við erum nánast í beinni útsendingu svona í þjóðarpúlsinum í augnablikinu. Við erum með mjög efnismikla málaflokka eins og ég sagði. Við höfum kallað til liðs við okkur mikið af kunnáttu fólki viðkomandi málaflokka og ætlum að ræða þá sérstaklega hér á þinginu. Við væntum mikils af þeim sem við höfum kallað til að kryfja málaflokkana til mergjar og víkka þannig sjóndeildarhring þingfulltrúa og vonandi allra sem á hlýða. Við erum að opna þingið fyrir almenningi og við ætlum að ræða mál sem ráðandi öll vilja helst ekki að við ræðum. Við komum hér saman á miklum óvissu tímum. Við horfum upp á stríð í Úkraínu, Mið-Austurlöndum og það ólga í Asíu. Við getum sagt sem svo að heimsfriðurinn hann getur verið fallvaltur og við verðum að átta okkur á því að það getur allt gerst í þessum efnum. Verkalýðshreyfingin hefur búið við mikla óvissu síðustu misserin, einkum í efnahagsmálum með tilliti til gerðra kjarasamninga. Við lögðum mikið á okkur við gerð síðustu kjarasamninga, við lögðum grunn að lækkun verðbólgu, lækkun stýrivaxta og þegar að við horfum núna loks þegar hillir undir að verðbólgan væri á niðurleið og ferli vaxtalækkana að hefjast, þá gefast ráðandi pólitísk öfl upp á verkefninu. Slíta stjórnarsamstarfinu og bjóða þjóðinni upp á enn aukna óvissu og í raun allsherjar ringureið í augnablikinu. Hér hafa ráðamenn eina ferðin enn tekið hagsmuni sína og flokka fram yfir almannahagsmuni með því að hlaupa frá borði í stað þess að sinna þeim verkefnum sem þeim höfðu verið falin. Þetta var þá þessi stöðuleiki sem að þetta fólk talaði og aldrei yrði tryggður án stjórnvisku þeirra. Þetta ekki ábyrg framkoma gagnvart fólkinu í landinu. Verkalýðshreyfingin hlýtur að lýsa yfir þungum áhyggjum af forsendu kjarasamninga og hagstjórninni almennt. Þessi furðulega atburðarás eykur enn mikilvægi þings okkar því hér ræðum við, eins og áður sagði, nokkur stærstu úrlausnarefni samfélagsins með tilliti til almannahagsmuna.
Ég legg áherslu á orðið almannahagsmuna sem jafnan eru efst á baugi innan verkalýðshreyfingarinnar. Yfirskrift þingsins að þessu sinni sterk hreyfing, sterkt samfélag. Og hvað merkja þessi orð? Þau vísa til innri styrks verkalýðshreyfingarinnar og þess mikilvæga hlutverks sem hún hefur gegnt við mótun þessa samfélags. Verkalýðshreyfingin byggir á sterkum grunni undangengina kynslóða. Verkalýðshreyfingin sterkt og áhrifamikið afl framfara í sínum heimabyggðum. Saman mynda aðildarfélög Alþýðusambandsins sterk landssambönd sem síðan mynda sterkt alþýðusamband. Það þarf ekki að ræða eða fara mörgum orðum öll þau réttindi og kjarabætur sem hreyfingin hefur unnið á undangengnum áratugum. Engar kjarabætur hafa fengist ókeypis. Ekki lífeyrissjóðirnir, ekki reglur vinnutíma, ekki aðbúnaðarlöggjöfin og ekki fæðingarorlofið. Og við skulum ekki gleyma sjúkrasjóðum, orlofssjóðum og öllu því menningarstarfi sem verkalýðshreyfingin stendur fyrir. Við megum heldur ekki gleyma því að þessi árangur og réttindi geta tapast hraðar en tók að ávinna sér þau. Innri styrkur hreyfingarinnar hefur mótað samfélagsramma og forsenda þess árangurs sem náðst hefur. Sagan sýnir að verkalýðshreyfingin hefur verið áhrifamesta afl, framfara, breytinga og félagslegs réttlætis í sögu þessara þjóðar. Þannig hefur innri styrkur og samheldni hugsjónafólks verið kjarninn í uppbyggingu þessa velferðarsamfélags sem Íslendingar hafa mótað á undanliðnum áratugum. Sterk hreyfing hefur getið af sér sterkt samfélag. Við megum aldrei missa sjónar á þessu hlutverki hreyfingarinnar okkar. Við megum vera stolt af afrekum hennar og að tilheyra hreyfingunni. Leið og við virðum og gleðjumst yfir þeim árangri sem náðst hefur mikilvægt að við slökum hvergi á í varðstöðu okkar almannahagsmuni sem liggja siðuðu samfélagi til grundvallar. Því verkefni lýkur aldrei og við munum einmitt hér á þessu þingi taka til ítarlegrar meðferðar stórmál sem varða sjálfa framtíð þjóðarinnar, hvorki meira né minna. Mér sýnist sífellt fleiri gera sér ljóst að samfélag okkar stendur á krossgötum. Takist almenningi ekki að hrinda sókn sérhagsmuna og fjármagnsafla gegn sjálfri samfélagsgerðinni og megnum við ekki að verjast ásælni þessara sömu afla í þjóðarauðinn munu ríða hér yfir afdrifaríkustu samfélagsbreytingar frá stofnun lýðveldisins. Já, þrátt fyrir að við búum í landi þar sem náttúruöflin eiga það til að breyta forsendum okkar og áætlunum það fyrst og fremst mannanna verk sem við þurfum að hræðast. Nánar tiltekið verk pólitískra leiðtoga og hagsmunavarða. Hugleiðum hrun fjármálakerfisins fyrir 16 árum, þegar græðgi, siðblinda, vanhæfni og ábyrgðarleysi fóru saman og fóru nærri því að kalla efnahagslegar gjöreyðingu yfir þjóðina og svipta hana fullveldi sínu. Það voru að verki mannanna verk, réttnefndir ógnarkraftar mannlegrar heimsku og vitfirringar. Þetta einhverjum í hug að sú þjóðarógjafa geti ekki endurtekið sig. Nú hafa verið stigin markviss skref að hagnaðarvæðingu ellinnar með því að fela einkafyrirtækjum byggingu og rekstur hjúkrunarheimila. Þessi umskipti hafa verið knúin fram með sífellt verri þjónustu, fjársvelti og biðlistum. Búin hefur verið til þörf sem einkaframtakinu síðan falið að leysa. Þessi breyting á grundvelli velferðarþjónustunnar ákveðin án nokkurs lýðræðislegs samráðs við almenning. Það sama upp á teningnum í heilbrigðismálum þjóðarinnar, almennt. Nú svo komið að stór hluti íbúa landsbyggðarinnar getur ekki sótt slíka þjónustu heima í héraði.
Á þjóðinni dynur endalaus áróður nauðsyn einkavæðingar á sviði orkumála. Raunar hafa þegar verið stigin mikil ógæfi spor með markaðsvæðingu raforkunnar þar sem fjármagnsöflin eygja ónýtta gróðavon. Vatnið, bæði það heita og kalda, vindurinn, landið sjálft, allt þetta undir í þeirri gæslu almannahagsmuni sem við stöndum frammi fyrir. Og talandi almannahagsmuni, hvaða skoðun skyldi fólkið í landinu hafa á þróun samfélagsins? Ég get upplýst að í þjóðmálakönnun sem Alþýðusambandið fékk Gallup til að vinna nú í septembermánuði kváðust 68% telja íslenskt samfélag vera á rangri leið með tilliti til almannahagsmuna. Já, ég endurtek 68%. Aðeins 14% þátttakenda töldu samfélagið á réttri leið. Þetta sláandi niðurstaða. Hún ekki síður afgerandi þegar spurt hvort stjórnvöld hafa staðið sig vel eða illa í að tryggja viðunandi heilbrigðisþjónustu. Þar telja 72% stjórnvöld hafa brugðist samfélaginu. Og þegar spurt hvort nýting auðlinda til orkuframleiðslu eigi að vera í höndum ríkisfyrirtækja eða einkafyrirtækja, telja 85% þjóðarinnar að þau eigi að vera alfarið eða miklu leyti í höndum ríkisfyrirtækja. Hvernig má það vera að framganga kjörinna fulltrúa almennings sé svo gjörsamlega í skjön við þjóðarviljan? Hlýtur sú spurning ekki að vakna, hagsmuna hverra verið að gæta. Við getum síðan velt fyrir okkur tekjuöflun ríkisins. Einungis 25% telja réttláta hlutdeild almennings í þeim arði sem verður til við nýtingu auðlinda. Á sama tíma birtist okkur forgangsröðun stjórnvalda í fyrirliggjandi frumvarpi til fjárlaga. Þar verður afkomu markmiðum náð með því að færa auknar byrðar á viðkvæma hópa fremur en að ráðast í skynsamlegar aðgerðir í tekjuöflun. Afkomu bætandi aðgerðir ríkissjóðs felast meðal annars í því að skerða framlag til jöfnunar á örorkubyrði lífeyrissjóða og skerða framlög til virk í starfsendurhæfingarsjóðs. Hvernig má það vera að stjórnvöld ákveði einhliða að skerða stórlega lífeyrisréttindi þess fólks sem vinnur erfiðustu störfin og ber minnst úr býtum? Reyndar hefur það frest núna að við erum búin að hrinda þessari áætlun ríkisstjórnarinnar varðandi þetta ár, þessi fjárlög, að það verður sett auka peningar inn í jöfnunarframlagið til þess að greiða þeim sjóðum sem að verst standa, og svo það verkefni okkar að semja við næstu ríkisstjórn hvernig þetta komi til framkvæmda og hvernig þetta verði inn í framtíðina. En þessi hugsun að ef eitthvað gert til þess að bæta hag fólks, og það bara mjög gott þetta frumvarp sem að sett var fram núna af fyrrverandi félagsmálaráðherra örorkubætur til örorkuþega og jafnframt þetta virkni átak sem átt að vera, en það vonda í þessu að það ekki sett nýju peningar í þetta, heldur eigum við að borga það líka. Þannig að þetta alltaf viðkvæðið hjá ríkisstjórn hverju sem situr, við eigum að borga allar bætur sem til okkar koma. Þetta eru alltaf tilfærslur á peningum sem að nú þegar eru til þess að bæta hag almennings. Og það hlutur sem að við verðum að breyta, vegna þess að kerfisbreytingar koma ekki til greina. Til dæmis að útgerðin greiði eðlilegt gjald af auðlindarentu eða auðugt fólk borgi hærri skatta af fjármagnstekjum og hætti tekjutilflutningi, þannig að það sé ekki að taka út fjármagnstekjur sem raunveruleg laun. En þessi framganga stjórnmálana hún siðleg og þjóðinni bjóðandi.
er að undra að sífellt fleiri tali feyskna innviði, ónýta vegi, neyðarástand í húsnæðismálum og hnignun grunnkerfa í heilbrigði þjóðarinnar og menntun. Meira að segja réttindavörslukerfi sem er á fallanda fæti. Biðlistar í fangelsin eru slík að tugir óskilusbundinna dóma hafa finnst hér á undanförnum árum. Hvaða skilaboð er þarna verið að flytja til fólksins í landinu? Samt höfum við aldrei verið fleiri, tekjur ríkisins og sveitarfélaga hafa aldrei verið jafnmikil og nú. Og þrátt fyrir þessa miklu tekjur eru grunnkerfins fjársvelt og ráðist gegn láglaunafólki sem gert að bera þyngstu byrðarnar. Á sama tíma og skattkerfið ívilnar fjármagninu og ýtir undir skattasniðgöngu. Ofsagróði bankana er sóttur í vasa almennings. Meira að segja í loftslagsmálum tekst að koma fjárhagslegu byrðum af fyrirtækjum yfir á almenning sem ber minnsta ábyrgð á vandanum. Þetta er verk íslensku valdastéttarinnar sem segir launafólki, almenningi í landinu bera ábyrgð á verðbólgu með frekju sinni og ábyrgðarleysi. Nú síðast eru gjaldfrjálsu máltíðirnar í skólum sagðar þenslukveitjandi því vegna þeirra muni heimilin í landinu eiga meira og hafa meira á milli handana. Þetta er 25.000 kall á fjölskyldu og það barnafjölskyldu. Þannig talar valdafólkið sem nýtir sérkjara í öllum efnum til almennings í landinu. Þessi málflutningur er einfaldlega fyrir neðan allar hellur. Launafólk ber ekki ábyrgð á verðbólgunni, húsnæðisvandanum, einokuninni, vaxtaokurinu, verðsamráðinu, þjónustuskortinum og stöðugri hækkun á nauðsynjavörum. Almenningi verður einfaldlega ekki kennt ömurlega stjórnun ríkisfjármála. Þaðan á síður er fólki í landinu ábyrgð fyrir þeim skefjalausu misskiptingu auðsins sem við horfum upp á og lýsir sér í allsnægtum útvaldra og eignaleysi hinna mörgu. Samkeppniseftirlitið er ágætt dæmi það. Því var þröngvað upp á þjóðina með EES-samningunum fyrir nála 30 árum, en stjórnmálamenn hafa séð til þess að það get ekki uppfyllt hlutverk sitt. Þetta sér og veit almenningur því til sannindamerkis hef ég fyrirnefnda þjóðmálakönnun Alþýðusambandsins. Í henni segja 79% að eftirlit með samkeppni á íslensku neytendamarkaði sé of lítið. Og þið þekkið orðið hérna sem er orðið skammaryrði á Íslandi og það er eftirlitsiðnaðurinn. Það er búið að koma í þannig fyrir að það er ljótt að hafa eftirlit. Einungis 6% telja það of mikið og 60% landsmanna telja núverandi reglur samkeppni á íslensku neytendamarkaði gagnast illa til að skapa jákvætt samkeppnisumhverfi. Já, það er sama hvert niður er horfið. Almennt og yfirleitt telur fólkið í landinu samfélagið á rangri leið og að sérhagsmunir trompi jafnan almannahagsmuni. Það er með vísun til þess sem ég hef nefnt hér að framan sem ég treysti mér til að fullyrða að samfélag okkar standi á krossgötum. Verði fjármagninu hleypt í hinar auðlindirnar, orkuna, landið, vindinn og vatnið, til viðbótar við fiskinn og takist ekki að brjóta á bak aftur sérhagsmunavörslu stjórnmálafólks fyrir auðinn er ekki von á góðu. Verði einkavæðingu komið við í velferðarþjónustunni munum við sjá afleitar afleiðingar rétt eins og gerst hefur í Bretlandi og í Svíþjóð. Á endanum er hættan sú að veiking velferðar og markaðsvæðing auðlinda ýti undir samfélagsrof. Jafnvel ekki ólíkt því sem við sáum í aðdraganda hrunsins sem ég nefndi hér að framan. Eigin hagsmunir verði ráðandi viðhorf vegna þess að leikreglunum hefur verið kastað fyrir róða
með þeim afleiðingum að límið í samfélaginu hverfi. Þetta sáum við í hruninu og því fer víðs fjarri að samfélagið hafi náð sér eftir það áfall með spillingu og græðgi sem að spillingin og græðgin olli og aldrei hefur verið gert upp. Þetta greinum við meðal annars í litlu trausti almennings til margra helstu stofnana samfélagsins. Í kalda stríðinu klofnuðu samfélagin í fylkingar til hægri og vinstri. Í nútímanum er samfélagsrofið klofið upp og niður. Það verður til fámenn og ráðandi eigna og yfirstétt sem segir sig úr lögum við almenning og kærir sig kollótta samfélagslega velferð og jöfnuð. Sífellt stærri hluti samfélagsins er dæmdur til fátæktar og skynjar stöðu sína á þann veg að hann eigi enga möguleika. Við sjáum vísi að þessu í húsnæðiskreppunni sem framkallar áður óþekktan ójöfnuð í samfélagi okkar og stjórnvöld og ekki síst sveitarfélög hafa verið ófærum að leysa. Færist afgangurinn af þjóðarauðnum á hendur fjármálaaflanna verður niðurstaðan upprisa lénskerfisins. Kæru félagar, þetta er saga okkar, hlutverk okkar og ábyrgð. Verkefnin eru skýr. Iðulega gerist það þegar að verkalýðshreyfingin tjáir sig þjóðfélagsmál og fullyrt að hún sé þátttakandi í hinni pólitísku baráttu. Það er alveg hárrétt. Hreyfingin okkar stundar pólitík, en það er ekki pólitík sem bundin við stjórnmálaflokka eða leiðtoga. Okkar pólitíska aðkoma mótast af hagsmunavörslu fyrir fólkið í landinu. Hún snýst almenning sem stendur undir öllum kerfunum á réttmæta kröfu að stjórnmálin snúist samfélagið, framtíð þess og velferð borgaranna. Okkar pólitíska aðkoma beinist gegn sérhagsmunum og skipulagðri viðleitni við að grafa undan þeim samfélagsgildum sem við höfum sameinast Við erum og eigum að vera stolt af þeirri hagsmunabaráttu og ástandið í samfélaginu okkar kallar á að við herðum hana hvar sem því verður við komið. Í þeirri hagsmunabaráttu skulum við jafnan hafa í huga. Sérhagsmunaöflun og valdastétt mun ávallt kjósa að eiga við sundraða hópa fremur en sameinað afl. Samstaða er forsenda fyrir baráttu okkar og án hennar getum við ekki vænst árangurs. Með sameinaðri hreyfingu vinnum við að öflugu samfélagi. Ég óska okkur öllum, ágætu fulltrúar, góðs gengis í okkar mikilvægu málefna og stefnumóta vinnu sem hér fer fram næstu daga. Vinna ykkar er framlag til lýðræðisins. Ég segi 47. þing Alþýðusambands Íslands sett. Bjóðu velkomna á svið Sonju Ír Þorbergsdóttur, formann BSRB. Forseti ASÍ, kæru félagar og aðrir gestir hér í salnum. Ég færi ykkur minna bestu þakkir fyrir að gefa mér tækifæri til þess að ávarpa ykkur hérna í upphafi þingsins og ykkar stefnumótunar vinnu sem fer nú fram næstu dagana. Mörg tengja hagsmunabaráttu heildarsamtaka á borð við ASÍ og BSRB eingöngu við kjarasamningsgerð og það fer oft minna fyrir umræðu að meginhluti okkar starfa felst einmitt í því að tryggja lífsgæði félagsfólks okkar aðildarfélaga í víðum skilningi eins og í gegnum stuðningskerfi stjórnvalda, húsnæðisöryggi og sterkt velferðarkerfi. ASÍ byggir á aldargömlum grunni og sterkri sameiginlegri hugsjón fólks að skapa betra samfélag. Í fyrstu lögum ASÍ sem voru sett árið 1916 segir að tilgangur sambandsins miði að því að bæta hag alþýðunnar, bæði andlega og líkamlega. Ef við setjum þessi orð í samhengi við aðstæður þess tíma þegar launafólk naut nánast engra réttinda,
né stuðning stjórnvalda og samfélagið var gríðarlega fátækt. Þá sést hversu ótrúlega framsýnt þetta markmið var. Og rétt eins og forseti ASÍ, þá vil ég aðeins koma inn á hlutverk okkar í pólitíkinni. ASÍ hefur auðvitað frá upphafi lagt áherslu á pólitík og það sjáum við til dæmis á fyrstu stefnumálunum sem voru á dagskrá sambandsins. Það voru skattamál, bankamál, samvinnumál, sjávarútvegsmál, alþýðumenntun og fátækralöggjöf. Það hefur verið styrkur okkar heildarsamtaka, ASÍ og BSRB, í áranna rás að við sameinumst grunngildi sem að hverfast samstöðu, samtryggingu og samkennd. Við leggjum áherslu á félagslegt réttlæti, jöfnuð og jafnrétti. Stefnu mennsku sem við sameinumst þvert á stjórnmálaskoðanir eða ólíka stöðu okkar að öðru leyti. Við skulum hafa þetta í huga núna, í aðdraganda kosninga þegar það viðbúið að gamall söngur hefjist að við, samtök launafólks, höfum ekkert að gera í pólitíska umræðu. Við erum pólitísk, verkalýðspólitísk, höfum alltaf verið það og munum vonandi alltaf verða það. Það kjarninn í okkar starfsemi að vera afl í þágu almennings, að vera sterkar hreyfingar og skapa sterkt samfélag saman. Og það einmitt okkar meginmarkmið að stjórnmálaflokkarnir taki þær stefnur okkar sem við erum að móta, þið hér næstu dagana og við BSRB í þessum sal fyrir rúmum 2 vikum og geri að sínum. Í síðustu kosningum lögðu allir stjórnmálaflokkar megin áherslu á heilbrigðiskerfið og mörg kosningaloforðanna voru svo loðin að það var erfitt að greina hvaða hugmyndafræði réði raunverulega ríkjum. Vildu þau byggja upp sterkt félagslegt kerfi eða áttu að leysa málin með einkavæðingu? Þetta eru enn á ný þær grundvallarspurningar sem við verðum að beina til framboðanna. Hvaða hugmyndafræði leggur grunn að stefnu þeirra í fjölbreyttum málaflokkum, standa þau fyrir samtryggingu eða einstaklingshyggju? Kæru félagar, kannanir sýna að þau mál sem helst brenna á fólki í dag eru efnahagsmál, húsnæðismál og heilbrigðismál. Það enda merkilegt að þær kannanir sem ég hef séð þetta efni, þær gera ekki ráð fyrir því að fólk geti hakað við jafnréttismál sem málaflokk sem þau brenna fyrir. Það ekki síst áhugavert í ljósi þess að fyrir ári síðan þá kölluðum við til kvennaverkfalls, einmitt af þeirri ástæðu að aðgerðaleysi og látiða einkenndi jafnréttismáli. Kallinu var svo svarað með sögulegri samstöðu á stærsta útifundi sem hefur verið haldinn á Íslandi. Og samstaðan var líka gríðarleg á yfir 20 stöðum landið allt. Konur og kvár tóku höndum saman og sögðu: við bíðum ekki lengur eftir réttlæti. Þau sýndu með áþreifanlegum hætti fram á mikilvægi framlags þeirra til samfélagsins og lögðu niður launuð sem ólaunuð störf. Og þetta meðal annars afrakstur góðra samvinnu ASÍ og BSRB og 4 annarra samtaka. Og byltingin heldur áfram, af því við megum ekki stoppa. Og nú hafa tugir samtaka feminista, kvenna, launafólks, fatlaðs fólks og hinsegin fólks aftur tekið höndum saman og leggja á ráðunum næstu skref, af því að við getum, þorum og viljum. Efnahagsmálin hafa verið okkur ofarlega í huga vegna hárrar verðbólgu og vaxta. Þrengt hefur verulega heimilunum og það fjölgar í þeim hópi sem hann ekki endum saman og stéttskipting eykst. Á sama tíma fámennur hópur í samfélaginu sem græðir á þessu ástandi. Það blasir við okkur neyðarástand þegar horft til félagslegra stöðu, fjölmennra hópa samfélagsins og félagslegra innviða. Tilfinningin sú ef að verða ekkert aðhafst muni heilbrigðisþjónusta, menntakerfið og aðrir mikilvægir samfélagslegir innviðir keyra sig í þrot vegna skorts á fjármögnun og skilningsleysi stjórnvalda á mikilvægi samtryggingar. Við höfum of lengi búið við stefnu stjórnvalda sem byggist á úreltum hagfræðikenningum sem leiðir til þess að verðmætunum frá heimilum og litlum fyrirtækjum dreift til þeirra sem mestar eignirnar eiga, græða mest á nýtingu sameiginlegra auðlinda, finna minnst fyrir verðbólgunni og græða mest á háu vaxtastigi. Þessi stefna hefur leitt til skattalækkana á þau ríkustu, á meðan allt frá aldamótum hafa verið gerðar aðhalds- og niðurskurðarkröfur til mikilvægra stofnana í heilbrigðis, félagsþjónustu og menntakerfinu með augljósum neikvæðum áhrifum á þjónustuna og þau sem þar starfa.
Það ekki bara hér á landi sem að mörg leitast við að svara spurningunum hvað hafi farið úrskeiðis í samfélaginu, hvenær hafi verið farið út á sporinu, hvers vegna fólki líði illa, hvers vegna hafi dregið úr félagslegri samheldni, hvers vegna ofbeldi sé að aukast. Fjöldinn allur af rannsóknum sýnir að ástæðan efnahagsástandið og efnahagsstjórnin. Að byggt hafi verið til lengri tíma á efnahagsstefnu sem þjónar ekki fólki heldur fjármagni. Að niðurskurður í velferðarþjónustu hafi neikvæð áhrif á líðan og auki veikindi. Að skýr tengsl séu á milli ójöfnuðar, slæmrar efnahagslegrar og félagslegrar stöðu annars vegar og þunglyndis, kvíða, félagslegs óstöðuleika og óróleika hins vegar. Að efnahagsmódelin séu úr sig gengin og stundin sé runninu til að forgangsraða þannig að grundvallarkerfin verði styrkt. Svarið felst þar af leiðandi ekki í að einblína á niðurgreiðslu skulda eins og svo oft haldið að okkur. Svarið felst í nauðsynlegum og tímabærum fjárfestingum í innviðum og fólki. Verkefni framundan því að endurhugsa tekjuöflun ríkis og sveitarfélaga og skipta kökunni með réttlátum hætti. Við verðum að gera þá kröfu til stjórnmálanna að áherslu þeirra snúist fólk og lífsgæði þeirra, að fólk búi við frið, hafi fjárhagslegt sjálfstæði, sé öruggt, að það sé komið fram við að virðingu, að búi við jafnrétti og njóti mannréttinda. Að hér verði frábært að búa, starfa, ala upp börn, annast og styðja við ástvini, fara á eftirlaun og eldast. Fyrir öll en ekki bara sum. Leiðin fram á við felst í samfélagslegri sátt nýja efnahagsstefnu. Sátt að skapa skuli mannsæmandi störf fyrir öll og dreifingu verðmæta í gegnum réttláta og framsækna skattastefnu. Það sem að félagslegar aðgerðir í forgrunni og niðurskurðarstefna heyrir sögunni til. Ef við lítum aftur til fyrstu kröfugöngunnar sem var haldin 1. maí fyrir 101 ári síðan, má sjá margt þar sem endurspeglast í kröfum nútímans. Þar hljómuðu kröfur eins og laun sem duga fyrir framfærslu, vinnan skapar auðinn og styttri vinnuvika, og þetta allt kröfur sem við reisum í óbreyttri mynd í dag. Þar hljómaði líka krafan atvinnubætur gegn atvinnuleysi, örorkutryggingar og slysatryggingar sem eru réttindi sem náðust í gegn með gríðarlegri baráttu ASÍ-félaga og það viðvarandi verkefni okkar nú að tryggja þau haldi markmiðum sínum. Fyrir rúmlega 100 árum hljómuðu líka kröfur byggingu landspítala og heilnæmar og rúmgóðar íbúðir og ein krafan var beinlínis mannabústaði. Kröfur okkar í dag eru almennt á þann veg að þurfa að tryggja jafnt aðgengi og framúrskarandi heilbrigðisþjónustu fyrir öll, óháð efnahag eða búsetu og sömuleiðis krafan að öll búi við húsnæðisöryggi í heilsusamlegu húsnæði óbreytt. Á þessum tíma hafði bindindishreyfingin líka þó nokkur áhrif á starfsemi stéttarfélaga og ein af kröfunum var því niður með vínsalana. Sú krafa rímar vel við kröfur nútímans lýðheilsu að stýra þurfi aðgengi að áfengi sem besta leiðin til forvarna. Allar þessar kröfur endurspegla að heildarhagsmunir voru settir framar sérhagsmunum. Með harðri baráttu næstu árin og áratugina tókst forverum okkar að bæta líf þúsunda og tryggja bjartari framtíð næstu kynslóða. Og það veitir okkur innblástur fyrir okkar baráttu. Það mikilvægt að vita hvaðan við erum að koma sem leiðarljósinn í framtíðina. Þing ASÍ mikilvægur vettvangur til að byggja upp sameiginlega framtíðarsýn. Framtíðar þar sem hlusta á kröfur vinnandi fólks, þar sem verkalýðshreyfingin stendur sterkari en nokkru sinni fyrr með tilheyrandi áhrifum á samfélag sem byggt á velferð, jafnrétti og jöfnuði. Af því að við vitum sem að sterk hreyfing byggir upp sterkt samfélag fyrir öll. Að lokum vil ég hvetja ykkur til að vera framsækin og stórhuga í störfum ykkar á þingi ASÍ. Takk fyrir. Auðlindarent ákveðin tegund umfram arðsemi, arðsemi sem hærri en gengur gerist í öðrum atvinnugreinum og hún getur skapast af ýmsum ástæðum. Dæmi það getur verið einokunarstöðu fyrirtækja eða eitthvað tæknilegt forskot sem fyrirtæki í einhverju atvinnugrein hafa umfram aðra og í auðlindagreinum það þá aðgengi að einhverjum takmörkum náttúruauðlindum sem skapar þessa umfram arðsemi sem við köllum auðlindarentu.
og þegar að ríkið hefur takmarkað aðgengi að einhverju náttúruauðlind, þá það þessi ágangur að náttúruauðlind sem sum fyrirtæki hafa og önnur ekki, sem skapar þá umfram arðsemi. Og þá þessi réttindi ákveðin verðmæti sem fólgin í því og það skapar þá grundvöllin að þessari auðlindarentu. Í Noregi skattur á auðlindarentu í olíunni, raforkunni og laxeldi. Þannig að það í þessum 3 atvinnugreinum. Olíunni hefur verið, olíunni og raforkunni hefur verið í töluvert langan tíma og laxeldi tiltölulega nýkominn skattur þar á auðlindarentu. Í dag eru íslensk orkufyrirtæki ekki að greiða auðlindarentuskatt. Þau greiða tekjuskatt og það virðisauki á þessa starfsemi. Þau fá mjög mikinn afslátt af fasteignaskatti miðað við ef við berum saman við til dæmis Noreg. En svona almennt má segja að almennar reglur gildi orkufyrirtæki fyrir utan þennan afslátt af fasteignaskatti. Já, ef við berum okkar kerfi saman við Noreg þá þetta kannski best samhengisins vegna að horfa á þetta alveg frá upphafi. Norðmenn hafa frá byrjun síðustu aldar tryggt að mjög mikið komið til nærsamfélags. Af auðlindarentuskattinum fer helmingur til nærsamfélaga, fylkja og sveitarfélagana í Noregi. Og síðan ákveðin gjöld líka sem að renna til sveitarfélaga. Þannig að heilt yfir þetta töluvert meiri skattbyrði. Þetta hafa Norðmenn gert öðruvísi heldur en við. Hreinlega að ekki bara að þeir láta yfirlýsinguna að auðlindin sé eign þjóðarinnar. Það eigum við sameiginlegt, en þeir eru með útfærslu á því hvað þýðir það. Það þýðir það að það verið að borga aukalega vegna nýtingarinnar á auðlindinni. Og meðan við samanburð þá myndu sveitarfélög fá 800% meira ef að norsku reglurnar gilda á Íslandi og ríkið 30% meira. Samtals það þrefalt meira. Það sem Norðmenn hafa gert yfir mjög langan tíma, það að skapa mjög mikla sátt auðlindagjöld í auðlindaatvinnugreinum. Þannig að það þvert á flokka og aðalega vinnumarkaðir eins og hópa í samfélaginu almenn sátt það að það sé sérstakt gjald á auðlindarentu í Noregi. Og það svona náttúrulega mikill kostur að það sé almenn sátt það og þannig að það pólitískur vilji til að viðhalda því og því lítið breytt milli ára. Varðandi auðlindarentuskatt þá það sjónarmið að það sé mjög skynsamlegt fyrir okkur Íslendinga að fara að huga slíkum reglum. Það eykur fyrirsjáanleika og ekki bæði fyrir framkvæmdaraðila en líka fyrir almannahagsmuni að hafa slík kerfi til staðar og það var niðurstaða starfshóps skatt- og orkuvinnslu að mælt mjög eindregið með því að þeirri vinnu yrði haldið áfram. Í fyrsta lagi þá rétt að hafa í huga að Noregur, olían í Noregi svipaðri stöðu þjóðhagslega og fiskurinn á Íslandi. Þannig að við eigum að bera saman olíu í Noregi og fisk á Íslandi. Það ekki bara það að sjávarútvegurinn geti greitt meira, hann á að greiða meira. Ef við förum aðeins yfir svona bara grófar tölur í þessum efnum, það 90 milljarðar sem eru þá umfram hagnaður í sjávarútveginum vegna aðgangsins að auðlindinni. Það sem greitt í veiðigjöld eru 10 milljarðar eða þar bil. Það samsagt, þetta eitthvað í kringum 10% af auðlindaarðinum sem kemur til eiganda auðlindarinnar. En það segir ekki alla söguna vegna þess að þessi 10 milljarðar, þeir gera ekki meira heldur en að greiða fyrir þann kostnað sem að ríkið hefur að rekstri Hafró, af rekstri Landhelgisgæslunnar, þeim hluta hennar sem að snýr að sjávarútveginum, skólum sjávarútvegsins, vit- og hafnamál og það allt saman. Ef við tökum þær tölur alla saman að þá duga veiðigjöldin fyrir greiðslunni á þeim beina kostnaði sem að íslenska ríkið, íslenski skattgreiðendur hafa af sjávarútvegi. Útgangspunkturinn með fámenna þjóð í stóru landi
segir okkur að það sé dýrt að halda uppi sameiginlegri þjónustu. Það er dýrt að halda uppi samgöngum. Það er dýrt að halda uppi heilbrigðiskerfi og við getum notað tekjurnar af þessari auðlind til þess að kaupa okkur fram hjá óhagkvæmninni sem fylgir smæðinni. En við erum ekki að gera það. Bjóðið velkomna á svið Karen Ultveit Mó, prófessor í hagfræði við Háskólann í Oslo. Good morning, and thank you very much for the invitation. So, I guess that the background because I'm here is because I chaired a committee that made a recommendation on how we should tax the aquaculture in Norway, and we delivered our recommendation now around 5 years ago. So, now we already had a really nice presentation of how things are in Norway. I think it was painted a picture that was really as if everything is great in Norway. I think I should say that I think of the story slightly different, but it's also a story which has kind of two parts. And that's what I want to take you through today. So I'm going to go very fast here because the presentation already kind of described what do we think about when you think about resource rent. So it is a type of profit that then arises after all the different factors of production, which economists calls it, capital, labor, intermediates, have got their market-based remuneration. And the reason why it then arises, it could be about natural resources, it could be about regulations, it could also be about market power and enterprise-specific knowledge and technology, which is important to be aware of, or it could be about a combination of these, which is often true. So what we know in Norway is that we have the situation that natural resources combined with regulation has given rise to pure profit resource rent, that is resource rent in the aquaculture industry, in the hydropower industry, and in the oil and gas industry. So that's kind of the backdrop here. And I'm going today to focus on the petroleum industry and on the aquaculture industry. And one of the reasons why I do not include hydropower, it's partly for time reasons, and partly because the hydropower industry is slightly different in the sense that the bulk of it is owned by the state or by municipalities. So the fact that we have a resource rent tax in that industry, it's to some extent also about internal transfers. So I think that the two other industries are more interesting to look at. So a brief history of the resource rent tax on petroleum in Norway. So Norway found oil in 1969. And in the very beginning, the taxation that was used towards industry was just the same as we had for all other companies, and it was a slight few additional taxes, but they were just minor. It was type of fees, royalties. But in the wake of increasing petroleum prices, the government of Prime Minister Bradley decided that we need to introduce a resource rent tax on petroleum income, and the motivation was very clear. It was, and I'm citing for a proposal that then went to the parliament, namely that a greater share of the petroleum income should accrue to the public. It should be said that the Prime Minister and his government was very well helped by really good civil servants in the Ministry of Finance and in the Ministry of Energy, which then designed how the
tax should be set up, which was kind of impressive, because at that point, it was really not many places to look to. And it was designed as a profit-based resource tax, which meant that the state carried or got a fair bit of the upside, but of course also had to share investments and costs. And is today then altogether around 78%. So when I say 78%, that includes also the corporate tax rate that the industry then has to pay. Again, the argument that was put forward to justify the tax is that, apart from kind of the motivation, that is the way we have organized natural resources in Norway, which means that the bulk of them are actually owned by the state. Then the fact that the petroleum income then arises from these natural resources, which are owned by the state, also means that it's natural that the profit is also shared with the owners, namely the big V, the public. So I'm going to present quite a few figures during this presentation. I don't have time, and it's not important that you kind of look at each of them. They are mainly meant for illustration. So the thing that I want to kind of you to take away from this one is simply that Norway has, petroleum has been very important for the Norwegian economy when we look at exports, investments, GDP, and so on. But it has also been extremely important for the state finances. Today, just a couple of weeks ago, we had the fiscal budget for 2025. Almost 25% of that fiscal budget is now paid for by the Sovereign Wealth Fund, which has been set up based on the income from the petroleum tax and the direct ownership of the state in the petroleum sector. So, and 25% of the fiscal budget is quite a bit. But it's one thing which is important to note. So this here tells you how the tax revenues and the state's revenues from the petroleum sector has evolved over time. What I want you to pay attention to is that at the beginning, it wasn't actually that much. And it reflected that it was a building up phase where lots of resources went into simply investing and setting up the industry. So this is about being patient. So when you kind of introduce a type of resource rent tax based on profits, and you share both profits and cost and investment, yes, then you're in also for the period where there are not that high income. But later on, the income became substantial. What has characterized the resource rent taxation in systems in Norway, I would say up until recently, and when we started to then debate whether we should have that also for the agriculture industry, was that there has been broad consensus on higher legitimacy across political lines. It has been very much the view that it's a tax that it's fair. It has higher legitimacy. And the reason for that is simply because then the origin of the income is resources that belong to the Norwegian society. The other thing is exactly that there has been a broad consensus. This principle that the public shall have a stake in the returns that comes from the exploitation of public resources has had broad political support across all parties since then 1975, which is actually quite astonishing. It has meant that these considerable returns that we have had from natural resources related to then petroleum and also hydropower have been then shared very differently in Norway than in many other countries.
So what we typically see in many other countries are that these returns do not result in a permanent increase in welfare, but are rather concentrated in smaller groups in society. And there is no doubt that our way of taxing resource rents has been essential for how our welfare state has developed, as it has allowed for investments in infrastructure, public welfare schemes, and also allowed for high household income growth. And of course, and it has allowed for the oil fund, which our sovereign wealth fund, which of course is then the mechanism that allows us to then take the petroleum tax income and into the Norwegian society on an annual basis. But then there is this other tale. So what I mainly want you to take away from this is that, the numbers here can be a bit confusing. On the right axis, that's where I draw the resource rent that accrues to the oil and gas. And if you look at the numbers, you see that everything that has to do with oil and gas is enormous compared to what is the case in the hydropower and in the aquaculture industry. So this here is an illustration of resource rents. The key message here is that what we realized was that around 2012, the resource rent related to the aquaculture that had used to be just very volatile, very low, had actually surpassed the resource rent in the hydropower industry. And the idea that, all right, there is this industry that it's starting to create substantial resource rent began to kind of get attention about in the public, among all politicians, and in the Ministry of Finance. And what had happened? So what had happened in the Norwegian agricultural industry was that it went from being a tiny, tiny industry with tiny, tiny firms. And I think it's kind of telling that at the beginning, each person could only have, according to the law, each person could only have one license in this industry. So, but it had gone from being a rural activity to be a global industry with an enormous amount of tons being produced and sold. And that's another way of just showing that is that, these are different stock market indices. What I want you to look at is the green one, which is the aquaculture one, and it compared to the yellow one, which is the general stock market index for the Oslo Stock Exchange. So it went from being just like all other industries, but then to just take off and have an enormous profitability. And the flip side of this is that it was an industry that went from having all these tiny firms to just having a few. And that was due to deregulation that then was allowed for in the 1990s, where we went from having then an industry with tiny firms, lots of trouble with both profitability and growth, to now having much fewer firms, but also with more than a majority of the licenses now being controlled by just a handful of ownership structures. And this is also, so the green ones shows you what is aquaculture, and the red one is the manufacturing industry. The key thing to take away here is that returns on capital, operating margins have just been enormous in the aquaculture industry if you compare it to the manufacturing industry. Why am I showing you this? So this was important for our recommendation because it's also another way of illustrating that there is something special in this industry, which is not only about technology and so on, it's something about that natural resources and regulation is creating this resource rent. And that shows up in extraordinary returns on capital. So, but the thing was that the agriculture industry in Norway is regulated based on
time unlimited aquaculture licenses that have been allocated then from the 60s. And the thing is that 97% of these unlimited licenses, they had been awarded for free. And so this figure then shows you kind of the timeline here. And then at around around 2014, we started to have more proper auctions. Up until then, they were either awarded for free or for a fee that was considerable below what would the real market auction would have given. So the calculations that the committee that I was on gave was that the total value of these licenses would be around 200 billion Norwegian kroner. And that's based on you could calculate it in different ways. We actually got the same results regardless of how we do it. So 200 billion kroner, that's around then approximately $20 billion. So it's quite a lot. For those values, the industry had in total paid something like 7 billion kroner. That means 3% of the estimated value. This was very important for the recommendation that we then made. So we made a recommendation about introducing a resource rent tax. When you do that, you can do that in 3 ways, in a way. You can either go for what we already had on petroleum, which is a profit-based tax. The good thing about those kind of taxes is that they depend on the profitability, and that means that they will be robust towards technological changes and changing market conditions. And we know that natural resource industries, they are typically very volatile, and therefore it also makes sense to have a tax, a resource rent tax, that in a way takes that into account by taxing profitability and not gross production, which would also be an alternative. And if I may say, I know that you have a small gross production tax here. That's also what they have in the Faroe Islands. The problem with that is that that may typically, especially if it's big, have an inferior impact on investment and employment. Because if it's big enough, that type of tax may turn an investment that would be profitable without taxes into something that is not profitable with taxes. That we don't want. At least that's what economists don't want. A last alternative is also auctions. In Norway, we now have a combination of auctions and natural and a profit-based resource rent taxation. That's what we have in the aquaculture industry. In the petroleum industry, we do not have auctions. So auctions may work if there is sufficient competition in the industry. That's definitely not the case in the Norwegian aquaculture industry, and I don't think it's the case in many other, when I look to other countries that have aquaculture industry. And if the competition is not good enough, then the revenue that comes in with these auctions simply does not reflect the underlying values. And of course, one problem with just having auctions is that in the Norwegian case, that would allow us to get rents from new licenses going forward, but not from already allocated licenses. So if you have lots of licenses that have been allocated, the only way to then actually get then income related to them is by then having a tax and not place everything on auctions. So the majority of the Aquaculture Tax Commission that I was chairing recommended that a resource rent tax was justified and should be introduced. And the backdrop was very much that up until that point, when we delivered in 2019, 97% of the licenses had not been paid for to the state. We repeated what had also been said with the petroleum tax, that it's
a type of tax that promotes promotes a growth-friendly tax system. And that is really important. So I mentioned already that it's robust towards changes in technology and competition, and that means that products that are profitable before tax will also be profitable after tax. But it's also important because this is a type of tax that may typically also reduce the need for other type of taxes that are more distortionary and less efficient. And it's, again, important to reflect on the fact that international tax competition means that there are many taxes that become more difficult to introduce and maintain without doing harm. Resources, they are immobile, unlike unlike capital. And therefore, it's a particularly efficient way of setting up a tax system. What was also important in what we proposed was that the structure that we proposed and which has been adopted is that I'm not going to go into the details, but there is a structure here that allows for a split so that part of the revenues also go directly to the municipalities that actually have aquaculture located in the municipalities, which then is important because it creates an incentive to allow for increase in area allocated to aquaculture in the relevant areas. And the exact structure that we set up is more or so that it's the state that then ends up carrying the risk when it comes to the volatility in the tax income, while stable income is secured for the municipalities. Okay, I'm going to skip that one. I want to add one thing, which is an important characteristic of our system, namely that the resource rent tax that is now introduced for the aquaculture sector, in line with what our commission proposed, it's limited to the activity that happens in the sea. And that's important because it's when the fish is in the sea that the company are actually exploiting the public's resources. So that means that any type of, say, processing activity that happens after the fish has been brought out of the sea, it's not subject to the additional resource rent tax. So, all right, we delivered in 2019. Already half a year before we delivered, a strong lobby activity has started. It was lots of debate, and the aquaculture industry was very successful in making sure that our recommendation was not followed for the first couple of years. But you need to be patient. I should say that I have been chairing quite a few public commissions, so I learned a lesson that normally as an economist, when you come up with a proposal, you would like to see it introduced immediately. That doesn't always work. In this case, it took 3 years, but after 3 years, a new government came around and introduced made a proposal to the parliament to introduce a tax that reflected what we had suggested. Again, more debate, but in May 2023, the Norwegian Parliament then adopted a profit-based resource rent tax on aquaculture. Somehow less than we had proposed, but I should say that in the meantime, taxes on capital income and gain and wealth has increased, so it did make sense to kind of look at the big picture here. I think there is one important lesson to be learned here from Norway, and that is that about the timing for when you introduce a resource rent tax. The petroleum tax was a type of success history, and I think an important reason why
was that it was introduced very early, just 6 years after we had found oil. And the state did indeed share risks related to investments and cost in the coming year, which is also reflected in lower tax income. And of course, it is a risk that when you introduce it early, you may also give the companies an incentive to take too much risk. But at the same time, if you are too late, and I think I'm going to argue that we were too late when it comes to the aquaculture industry, then there will be strong lobbying and also a perception that in a way it's less fair, it's less legitimate, in the sense that the state comes in after lots of investment have been made without then sharing also the cost of building it up. So we can't have it both ways. Somehow you can't, but you need to try, as policymakers, you want to try to strike the balance between not too early and not too late when you introduce these type of taxations. And I think with those words, I'm going to end. Thank you very much. Bjóðu velkominn á svið Guðmund Gunnarsson. Hann ræðir við Karen auðlindagjöld. Yes. So thank you very much, Karen. It was very informative. So now what happens now is that we have about 18 minutes until coffee break. And since the labor union thought that since we have a full room of smart people and a respected professor, it would be nice to get someone not very smart to ask the stupid questions. And I've dribbled down a lot. I want to take you back to the first part regarding the oil industry. And I'm particularly interested because you said that the main clue or sort of the reason behind the success story is that you implemented the resource rental tax early on. But there was still resistance, right? Like we talked about before you came on, yes, mainly from the companies, right? Yes, it was a big resistance also at that point. And at that point, those that were operating at the Norwegian offshore sector were then more or less only US companies. And they were very forceful. They said that if you introduce this tax, we regard it as retroactive. We are going to leave Norway. We are not interested in producing oil here anymore. And we will also take the Norwegian state to court. And so it was a fuss. But I think what helped at that point was that it was a very broad political consensus. And it might also have helped that these were a group of foreigners. They were based in Stavanger, but they didn't have the support of many local communities around the coast. So I think they had a harder time convincing people that it was not a good idea to introduce this tax. So, and it was forceful politicians that also agreed that this made sense. And it was very good civil servants that also knew what they were doing. So it was a very well-prepared proposal that went to the parliament, where also the Ministry of Law had, and Justice had simply gone through the arguments that were made up front from the companies, and more or less argued that none of them made sense, if I may put it a bit simple. For instance, arguing that no, there were no agreements. And so one point was, for instance, that as they had then got the licenses to extract oil, there were no agreements there saying that they would never be taxed. So it didn't. So the state was not obliged to never change any of the regulation then facing the industry. Yeah, because we are reflecting this on maybe natural resource-based country like Iceland compared to Norway, I think we can all sort of, I think we're familiar with these threats of companies saying we will leave if you tax us. I think that's not a Norwegian thing or a US thing. No, it's normally not. Can you take us a little bit on layman terms, because we are talking about this resource rental tax, and you sort of argue and advocate that it's a
good type of tax and different maybe from traditional, because we always have this debate when we talk about taxation. You have political parties that are pro-taxes or against taxes. You should lower taxes or raise them. But take us a little bit on sort of, for a relatively stupid guy, what is the benefit of a resource rental tax for a government or for a state? So the thing is, as economists, the way we think about taxes is that taxes are, okay, we need taxes to fund public services, healthcare, and so on. But at the same time, taxes, it's a bit difficult because taxes may also be harmful. They distort activity, they reduce investment, and so on. So we really want to use taxes that are as least harmful as possible. So we have kind of like a pecking order of taxes. And essentially is that if something is immobile, it's something that we like to, that's a good tax object because it's, but if it's mobile, say a company or just capital, then if you tax it, say, much more than others, then it may just flee and go somewhere else. The beauty with taxing then natural resources is that they don't move. Natural resources tend to stay. So irrespective of whether you, so therefore it's a good tax object, and it's, so say that, so you rather want to kind of exploit that tax base and instead reduce your tax on capital if you don't, so say that your point of departure is that no, you don't want increased taxes. You don't want increased taxes, tax revenues. You rather want to kind of keep the size of the public sector down. Then you still want to kind of do like a tax exchange and then introduce a tax on natural resources and then take down the tax on capital. That's going to be better for the economy as in total. It's going to allow for more value to be created. And because it's a tax on, if you can use that term, like excess profit, yes, it's a shared responsibility of the general public or the state. Yes, that's also, yes, and that's of course, and that's again then an important feature of the tax that it's or of the type of resource rent taxes that we have in Norway. That it's also important that it has these nice features as long as you make it profit-based. Right. If you turn to the type of tax that is commonly used, namely when it comes to resource rent in other countries, namely that you put something like you put a tax on the gross revenue, then you may also have distortive effects that are also harmful. For the economy, industry? For the industry and for the economy in total. Okay. So. And you talked about that this is like has. So I should say, so it's a combination of taxing natural resources and the way you tax them, which is important. Yeah. But you said that this has built like a foundation for the welfare system, if we simplify things, in Norway. Can you contemplate that if you would not have done this in the oil industry back right in the beginning, what would things look like, for example, in rural Norway, or what would it mean for the welfare system? I know it's a hypothetical question. That's almost impossible to answer, and it should also be said that. I told you they would be stupid questions. Yes. Okay, but the thing is that it's. Well, yeah, I should also warn that, right? Okay, all countries are different. In Norway, at least it's very clear that there is a potential resource rent tax. There are potential resource rent tax revenues related to the aquaculture, but they will never ever be able to compare with what we have from the petroleum industry because it's simply much more valuable. Yeah. So, and volume, it's not only and
that matters. Yeah, you know you're envied around the world for it. Yes, I know. It's but so it's so what we have now introduced for the aquaculture industry is never ever going to match what we kind of got from the petroleum industry. But I still think that the principle is very important because Norway is like Iceland. It's a small economy with lots of natural resources. And when what we introduced in the 70s was not only about one industry, it was about a principle for natural resources. For natural resources. And now there is now we have it's about wind power at land, at sea, it's about metals. There will be new industries coming along in the type of natural resource-rich economies that we are. And therefore, I think one of the reasons why I felt very strongly about this was that I felt that we had succeeded in establishing a very important principle in the 70s, namely that income related to natural resources it's great that they are extracted, but the income should be shared with the public. And if we hadn't introduced it now for the aquaculture industry, we would have deviated from that, and then we would probably have continued to deviate from that in the future. Yeah. So you're clever enough to make like a principle and a consensus about how you go about natural resources in this sense, and that has sort of helped you with other industries along the way. Yes, but it should be said that it was broad consensus in the 70s. With aquaculture, it was a fight. And even though you had like this long history of doing it. Yes, even though. But so you had a lot of resistance when you tried to do the same for the aquaculture. Yes, and I think that was very much about then these strong lobby groups that were then spotted around the Norwegian coast. And of course, I should say, so I have been to Hitra and Frøya, where there are big fish farming establishments, and it's very impressive what they have created. I'm full of respect, and the people that are the owners in this industry, they have been great when it comes to contributing at the local level. So I very much understand that people feel also a need to then support them, because they have been giving to schools, to football teams, doing all the good things. Creating jobs. Yes, and primarily creating jobs, and that's great. And that is really great, but that doesn't mean that they shouldn't also pay resource rent taxes. But it was a fight, and I think when you look at the numbers, it's not unlikely that we will have a change of government next year. And in that case, I think there may be a new debate. God help you. We are in the middle of that process right now. Yeah. So, yeah. But that's too early to say. Why do you think this? But I should say one thing, and that is, despite lots of fight between politicians on this tax, what I found very interesting was that the public, and now if we abstract from the municipalities that were exactly affected, then the broad consensus in the public was that this is a tax, the aquaculture tax is a tax that makes sense. All the editorials in the big Norwegian newspaper came out very favorable when we delivered our report. The media was positive. The media was very positive, and it's the only type of work I engaged in where I tend to say that which I find is a bit fascinating, that I meet people in the supermarket, people in the theater, people I have never met and I don't know their names, who tell me that they very much support this tax. They find that it's simply fair that they have to share their returns. And that has kind of made an impression on me, because as a professor at university, normally I don't get that type of response. Really? But I think if we try to reflect on the Icelandic environment, and you said there are a lot of similarities between our nations regarding natural resources, we have a really, really heated debate every time we talk about how we go about our natural resources. Are we protecting them enough? Are we being respectful? What should the
the rental be? What should be left with the public? What should we get out of the natural resources? Can you understand how strong the lobbyism every time we talk about how much the company should pay to the people that own the natural resources? Or is it favorable in Norway because you started so early with the rental fee? Or are we getting more heated lobbyism, heated discussions here because we have decided to go a different route? I think there is a political economy here, part here, which is simply so that the more an industry grows, the stronger it will, in a way, protect its rights. So, and the more lobbying you get. And in a way, that's kind of natural. I guess that none of us really like paying taxes. It's not so that... Very true. Right. It's not so that we call in to the tax authorities and say that... Can I pay more? Yes, can I pay more? I've never made that call. No, right? I think none of us, even though I think that tax is really needed, it's something that we really like, but we seldom like paying them. And I think, and that's a bit natural. But I think that then understanding that in some areas where if it really makes sense to have taxes in some areas, it just gets more difficult if you wait for long. And it also gets, so one of the arguments that was made in Norway by the fish farmers, which is a very valid argument, is that, so the state has been sitting around for like 20 years, watching us kind of struggling, watching us go bust. And now, when we are really starting to kind of make revenue, then you come along and say that you want to have your share. Mm-hmm. That's not fair. Mm-hmm. And I think, and that's a valid argument. It's exactly the same in Iceland. So, but therefore, and with that argument, I would say the legitimacy of that argument just gets stronger the more you wait. Mm-hmm. Of course, if you introduce it fairly on, it's also easier to then, in a way, compensate firms for their investments. But if when you wait for kind of like 40 years, it's 30 years, there's no way that you can practically set up a tax system that actually can account for this in a proper way. Okay. It becomes less perfect. Yeah, I'm sort of halfway through like the first page. I have like a lot left, but we have a few minutes until coffee break. Maybe I want to conclude with this. Because we are trying to look at this as an example or an idea of how we might get to a consensus where the companies, the public, and everyone involved would sort of reach an agreement of a shared responsibility through taxation. What would be your message to us? Because we can hear what you're saying regarding how you've built up, if we take, for example, aquaculture, and it's exactly the same here. It started with a struggle. With a few or maybe many small companies struggling, going bust, and then it sort of boomed, and we realized that we didn't have any framework, or we hadn't given it attention. And now we are trying to build a structure around an industry after it has blossomed. What would be your recommendation? Because I know you went through like a circus of media when you came with a proposal of how you wanted to do the same taxing system you used for the oil. Can you give us like, how can we go about it without killing each other? I don't really think I have a good answer there. But I think but I would say that it is important that, which it is actually with all major tax reforms, to try to get political consensus. Because what you really don't want is unpredictability. So you want a predictable, stable tax system that is key to the business sector's development and also to all industries. Mm-hmm. And for that reason, you want to kind of sit down and work together. And listen. Yes, and listen and try to kind of make it based on consensus. And I think it's important to have in mind that also the fish farming industry also encounters quite a few challenges. Mm-hmm. And I think
And on the industry side, I think it's important to then have in mind that in order to maintain a common support for its activities, for its expansion, then it makes sense to play along with the rest of the society. Because that's, of course, if you don't, because that was also what we started to see some places, that municipalities were simply not that eager to allow for more expansion because they felt that they didn't really get any revenue out of it. Yeah, didn't get their share. No, so it's so there has to be kind of there has to be sharing. There has to be sharing between the companies, between their workers, between the municipalities, and between the state. Sharing is caring, guys. Yes. We have some influential politicians here in the room. So are you taking notes, guys? Good. Okay, Karen, it was very useful. I think this is very good for us to reflect on how we want to go about not killing each other here in Iceland. So thank you very much. Cool. Ég veit að þið eruð öll orðin óskaplega kaffiþyrst, þannig við ætlum að standa upp í 15 mínútur og fá okkur smá kaffi og ræða saman og reyna svona átta okkur á því hvað hér var sagt. Svo eru hringt bjöllu og þá komum við aftur inn hingað. Þannig að fáðu ykkur endilega kaffi.
það sem við þurfum að átta okkur á núna er að það er tilhneiging í umræðunni til þess að líta á orkuna nánast sem óþrjótandi. Við getum og jafnvel okkur beri að verða við óþrjótandi eftirspurn eftir orku. Raforka er ekkert venjuleg vara, mjólk út í búð eða hvað sem helst. Raforka lítur allt öðrum lögmálum. Það er endalaus eftirspurn eftir henni. Ég held að það sé búið að planta þeirri hugmynd inn hjá fólki að hér sé orkuskortur og við getum bara á næstu misserum eða árum lent í því að kvikna ekki ljós hjá okkur þegar við ýtum á rofan. Og þetta hefur bæði orkumálastjóri og Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar, bent á að er ekki skortur. Og ef þetta er skortur þá er og mun alltaf vera skortur því það muni alltaf koma fleiri kaupendur. Græn orka er eitt það verðmætasta sem við eigum og hún mun bara vaxa í verðmæti eftir því sem við fösum út jarðefnaeldsneyti. Það er ekki orkuskortur og það er ekki fyrirsjáanlegur orkuskortur á Íslandi. En hvort að allir sem vilja fá orku hér geta fengið hana, það er annað mál. En það er líka staðreynd að orkuöflun hér síðustu 10 árin hefur aukist 20% sem er töluverð aukning, sérstaklega ef við horfum á magn þeirra orku sem við öflum. Við erum með langmesta orku á höfðatölum í heiminum, allavega þá raforku og 20% aukning er heilmikið. Og við höfum séð til dæmis að við höfum verið að auka raforkuframleiðslu okkar á undanförnum árum en öll framleiðslan hefur verið gleypt upp af stórum rafmynta greftrar fyrirtækjum. Og gagnaver þau skapa eiginlega engin störf og eru svona svolítið hljóðlátur notandi að með því að auka orkuöflun og orkan fór til gagnavera þá höfum við rosalega lítið tekið eftir orkuaukningunni. Þannig ég held að það sé klárlega ástæða til þess að staldra við þarna og setja sér skýr markmið það hversu mörg störf eða orkuskiptaverkefni eða gagnaver og þetta við ætlum að hafa út frá þeirri orku sem við öflum. Heimilin í landinu geta ekki keppt við stóra aðila á markaði. Hvort sem það er framleiðslufyrirtæki eða rafmyntagröftur. Það er endalaus eftirspurn eftir raforku og það verður að vernda heimilin. Það er ekki nóg að tryggja þeim raforku með því afhendingaröryggi. Ef ekki kemur til verðöryggi líka, þá mun raforkuverð hækka margfalt eins og við höfum séð í löndunum í kringum okkur. Akkurat núna þá er ekki til staðar lagastoð fyrir því að almenningur njóti forgangs. Ef einhver annar býður betur gagnaver eða álver sem ætlar að stækka við sig, þá er almenningur ekki tryggður fyrir því að njóta forgangs. Og það hefur verið svona í gegnum tíðina verið svona einhvers konar samfélagslegu sáttmáli að við fáum ódýrt vatn, ódýrt heitt vatn og ódýrt rafmagn. Og það er einhvern veginn verið að reyna að brjóta það upp núna. Og þess vegna verðum við að standa vörð raforkuöryggi og raforkuverð fyrir heimilin. Ég held að sé ýmislegt í bæði löggjöf og framkvæmd hjá okkur sem við þurfum að gæta sérstaklega til þess að tryggja að almannahagsmunir verði ofan á þegar við horfum á ákvarðanir orkunýtingu til næstu ára og áratuga. Eitt af því er að við erum að sjá í miklu meiri mæli en áður einkafyrirtæki koma inn á þennan markað og vilja fá leyfi til þess að byggja orkuver og framleiða raforku. Og það er eitthvað sem að vissulega eru einkafyrirtæki í dag að framleiða raforku en það er ekkert í þeim mæli sem að við erum að sjá í þeim umsóknum sem að núna til dæmis og áformum sem liggja fyrir til dæmis vindorkuver. Og það gerir að verkum og þá fyrir að hugsa höfum við lagaumgjörð til þess að tryggja að orkuver í einkaeigu skili ávinningi til samfélagsins. Orkunýting á Íslandi til þessa hefur fyrst og fremst verið í höndum innlends ríkisfyrirtækis eða fyrirtækja sem eru að stórum hluta í eigu lífeyrissjóðanna.
þannig að arðurinn af auðlindinni fer til okkar. Nú koma, þetta mest, ég minna það eru 10, ég held sé 40 og eitthvað eða fleiri, þegar ég var með rammaáætlun fyrir 4 árum eða hvenær það var. Þá vorum við með 30 og eitthvað vindorkukosti á borðinu. Og ekki hefur henni fækkað, hugsa ég. Og bak við þá eru yfirleitt erlend fyrirtæki. Kannski íslenskur frontur, en á bak við það eru erlend fyrirtæki. Og þá hugsa ég, þeir eru ekki að gera þetta fyrir okkur, þeir eru að gera þetta fyrir sig. Íslendingar eiga alveg ótrúlega mikið af ósnortinni náttúru og hún gífurlega verðmæt, bæði vegna þess að við viljum nota hana til útivistar en líka vegna þess að við erum partur af náttúrulegum ferlum. Það vegna náttúrunnar sem við hefum mat og skjól og flóðavarnir og alls konar hluti. Ég held að Íslendingar, og við öll bara gerum okkur ekki alveg grein fyrir því, hvaða verðmæti liggja í lítið snortinni náttúru. Og ekki bara það, heldur Ísland svo fjölbreytt. Og það svo stutt á milli ólíks landslags og bara heillandi forma og náttúrufyrirbrigða og fyrir okkur þetta bara venjulegt. En fyrir þá sem hingað koma annars staðar að þetta eitt af því sem þeim finnst magnaðast. Og það náttúrulega eitthvað sem við þurfum að passa upp á. Við erum ekki að segja að við megum ekki koma þarna og ekki snerta og svo við þurfum bara að fara varlega í því hvernig við gerum þetta. Þetta auðlind, það engin spurning. Bjóðu velkomna á svið Tinnu Traustadóttur, framkvæmdastjóra Orkusölusviðs Landsvirkjunar. Komið sæl. Takk fyrir boðið. Það virkilega ánægilegt að fá að vera með ykkur og fjalla orkumálin. En það má segja að raforkan hafi aldrei verið mikilvægari í heiminum og orkustofnur þjóða hvíla á þessum 3 grunnstoðum, þar að segja endurnýjanleika orkunar, orkuörygginu og samkeppnishæfninni. Og það skal engan undra að það sé mikill fókus á endurnýjanlega orku því að það auðvitað stóra verkefnið í loftslagsvandanum að auka við hlutfall endurnýjanlegrar orku og minnka hlutfall jarðefnaeldsneytis. Og svo má segja að orkuöryggið sé kannski svo að þessum 3 stoðum sem að trompar hina 2. Það jafnvel verið að gangsetja kolaorkuver og kjarnorkuver sem átt að afleggja til þess að ná fram markmiði orkuöryggi. Og síðan það samkeppnishæfnin, þar sem að við þekkjum þróuna í Evrópu og Bandaríkjunum, þar sem að samkeppnishæfnin hefur verið að dvína og mikil vinna í gangi við að snúa við þeirri óheilla þróun. En það eru kannski margir sem haldaði fram að þetta séu ósamrýmanleg markmið en það svona úrlausnar efnið að reyna að ná þessu öllu fram. Nú þegar við veltum fyrir okkur þróun raforkumarkaðar á Íslandi og lausnum við að tryggja raforkuöryggi að þá þarf útgangspunkturinn alltaf að vera sérstæða íslensks raforkukerfis. Við erum með algjörlega einstakt raforkukerfi á heimsvísu, það hvergi annar staðar þar sem rekið 100% endurnýjanlegt raforkukerfi sem ekki með neitt jarðefnaeldsneyti á hlíðarlínunni og engar tengingar við önnur lönd. Og vegferðin sem að Evrópa í af öðrum toga, þar verkefnið orkuskiptin í raforkukerfinu og táknin á myndinni standa fyrir kjarnorku, endurnýjanlega orku og jarðefnaeldsneyti. Og þarna eru líka samtengd orkukerfi, þannig að viðskiptafyrirkomulagið hlýtur alltaf að þurfa að taka mið af þessari ólíku stöðu raforkukerfana. Og hér á Íslandi höfum við fyrst og fremst byggt á langtímasamningum og í Evrópu eru vissulega langtímasamninga líka en raforkunotendur á meginlandinu reiða sig líka stóru hluta á kaup á raforku af mörkuðum þar sem að verðin geta verið há og sveiflukennd og þetta hefur komið illa niður á iðnaði í álfunni eins og ég mun koma nánar inn á.
okkur hefur sem sagt tekist vel til hér á Íslandi. Okkur hefur tekist að reka 100% endurnýjanlegt orkukerfi með hámarksnýtingu og það margir sem halda því fram að þetta ekki hægt. Það ekki hægt að reka svona kerfi sem svo vel sé. En við höfum sniðið stórnotendasamningana okkar að eiginlegu kerfisins þannig að þegar við erum í lélegu vatnsári eins og við erum að glíma við núna að þá getum við takmarkað afhendingu á skerðanlegri orku. Samkeppnishæfni fyrir stórnotendur hefur verið góð hér á landi, raforkuverð til almennings hið lægsta í Evrópu og stöðugt og til þessa hefur orkuöryggi almennings verið tryggt þó það séu blikur á lofti. Þannig að auðvitað hefur verið opin fyrir því að þróa fyrirkomulagi hérlendis áfram en við þurfum alltaf að hafa í huga þennan góða árangur og þennan góða grunn og byggja á honum. Lykilatriðið í íslenska módelinu fyrirsjáanleiki. Þar sem að Landsvirkjun og viðskiptavinirnir gera með sér langtíma samninga, undirgangast langtíma skuldbindingar og þessi fyrirsjáanleiki hann skapar verðmæti fyrir báða aðila og sömuleiðis styður við hagkvæma nýtingu á raforkukerfinu. Þannig að það má segja að það sé viðskiptafyrirkomulagið hér á landi sem sé hornsteinninn af þessum góða árangri og í Evrópu að þá eru þetta raforkumarkaðir sem að raforkunotendur reiða sig á miklu leyti, næstadagsmarkaði til að mynda og þá virkar kerfið þannig að ef eftirspurnin eykst, verð hækkar að þá þetta hagkvæmasti kosturinn hverju sinni sem að kemur inn á kerfið, sama hvort það gasorkuverð, kolaorkuverð, kjarnorkuverð og setur raforkuverði. Þetta getur valdið háum raforkuverðum og miklum sveiflum og grafið undan samkeppnishæfninni. Og það kannski hægt að taka nærtækt dæmi en áliðnaður í Evrópu hefur skroppið saman 20% og það svipuð stærðargráða á öll álframleiðsla hér á landi. Þannig að það væri mistök ef við ætlum hér á landi að kollvarpa viðskiptafyrirkomulaginu sem nú við lýði þó að við séum að sjálfsögðu tilbúin til að skoða hvernig við getum þróað fyrirkomulagi í takt við breytta tíma. Ef við berum saman stöðuna á Íslandi annars vegar og á meginlandinu hins vegar þegar kemur að verðstöðuleika á raforkunni. Það má segja að það séu tvær megin ástæður fyrir því af hverju við sjáum meiri verðstöðuleika hér á landi og það annars vegar það að við erum með 100% endurnýjanlegt kerfi þannig að í kjölfar til dæmis innrásarinnar í Úkraínu það eru miklar verðhækkanir á gasi og raforkuverð á meginlandinu dansa með, það hækkar að við erum í vari vegna þessum endurnýjanlega orku. Þannig að það önnur ástæðan og hin ástæðan viðskiptafyrirkomulagið þar sem að það eru langtíma sjónarmið sem eru höfð að leiðarljósi og þannig erum við að búa til verðstöðuleika sem hafi í för með sér ávinning fyrir okkur öll. Það í tísku að vitna í nýútkomna skýrslu Mario Draghi sem hann skrifaði fyrir Evrópusambandið og fjallar samkeppnishæfni álfunnar, samkeppnishæfni í Evrópu og þar verið að undirstrika þetta, verið að undirstrika ávinningin af langtíma samningum þannig að það má segja að þessi þróun sé þegar hafin og Evrópa sé að færa sig meira í áttina að íslenska módelinu með það að markmiði að skapa aukin verðstöðuleika fyrir allar notendur og með það að markmiði að styrkja samkeppnishæfni stórnotenda og atvinnulífs. En mér langaði líka til þess að ræða raforkuöryggi við ykkur og það þannig á Íslandi að 80% af framleiddri raforku fer til stórnotenda og 20% af framleiddri raforku fer til almenna markaðarins. Og með almennu markaði á ég við heimilin í landinu og já við öll önnur fyrirtæki sem starfa hér á landi önnur en stórnotendur. Og þetta eru mjög ólíkir hópar raforkunotenda. Viðsemjendur Landsvirkjunar sem teljast til stórnotenda, þetta eru feikilega öflug, alþjóðleg fyrirtæki, öflug samningateymi, starfa á alþjóðlegu markaði, gera langtíma samninga í erlendri mynt og síðan það almenna markaðin þar sem samningarnir styttri, oft einhverja mánuði fram í tíman, kannski 1-2 ár fram í tíman og þar sem að orkuöryggi fyrir þennan hóp fyrir almenna markaðin algjörlega nauðsynlegt. Það óhugsandi að heimilin í landinu hafi ekki aðgang og tryggan aðgang af raforku öllum stundum og fyrirtækin í landinu og hjá Landsvirkjun að þá höfum við sagt að þetta sé tvískiptur markaður, við höfum raun og verið tekið frá raforku fyrir almenna markaðin og það ekkert hægt að bjóða í þessu orku.
Það alveg sama hvað eru góð verkefni, það alveg sama hvað eru háverð sem eru boðin. Þetta eingöngu ætlað fyrir almenna markaðinn og þetta fyrirsjáanleg stærð, þetta 4 teravattstundir og við vitum að þessi markaður vex 2–3% á ári. Þannig að hjá Landsvirkjun hefur almenni markaðurinn ekki þurft að keppa við stórnotendamarkaðinn og þetta núna þetta stóra og brýna úrlausnarefni stjórnvalda sem að tryggja hér í landi raforkuöryggi fyrir almenna markaðinn. Ég ætla að fjalla þess forgangsröðun Landsvirkjunar í raforkusölu og síðan ætla ég að fara aðeins yfir raforkuspá fyrir næstu ár. En við höfum sett fram 5 flokka forgangsröðunar þegar kemur að raforkusölu og við erum með í fyrsta flokkinum almenna notkun og innlend orkuskipti. Síðan erum við með stafræna vegferð, nýsköpun og fjölnýtingu. Þriðji flokkurinn, undir hann falla núverandi viðskiptavinir, þá erum við að tala verkefni af hóflegri stærðargráðu. Dæmi þetta gæti verið nýr steypuskáli hjá Norðuráli á Grundartanga. En við höfum sagt að eins og staðan í raforkukerfinu núna að þá ekki fyrir svigrúm fyrir 4. flokkin og fyrir 5. flokkin. Það að segja að það ekki svigrúm fyrir nýja stóriðju og það ekki svigrúm fyrir orku útflutning annarkvort með sæstreng eða rafeldsneyti í stórum stíl. Og þá erum við komin að raforkuspánni og hér erum við með raforkuspá Landsnets og hjá Landsvirkjun gerum við okkar eigin greiningar og þá má segja að það sé algjör samhljómur hér á milli raforkuspár Landsnets og Landsvirkjunar og myndin sem hér að teiknast upp sú að við erum í fulllestuðu kerfi en á sama tíma eftirspurnin að halda áfram aukast. Hún að aukast á almenna markaðnum og hún að aukast á stórnotendamarkaðnum. Framboðið heldur ekki í, við erum ekki að fá nýtt framboð á allra næstu árum inn á kerfi hjá okkur þannig að við erum með umfram eftirspurn og við þessar aðstæður raforkuöryggi almennings ógnað. Og aftur brýning að leysa þetta mikilvæga úrlausnarefni. Mér langar til þess að fara aðeins yfir þróun í sölu á almennu markaði og við höfum verið að sjá þróun undanfarið misseri og ár þar sem að markaðshlutdeild Landsvirkjunar aukast og þetta ekki af því að við séum að reyna að auka hjá okkur markaðshlutdeildina heldur þetta raun og veru dansar okkar markaðshlutdeild eftir viðskipta ákvörðunum annarra orkufyrirtækja þannig að þegar það slaki í kerfinu þá koma aðrir með framboðin á almenna markaðinn en draga það síðan út þegar það minnkar slakinn í kerfinu. Og á fyrstu 8 mánuðum þessa árs jókst sala Landsvirkjunar á almenna markaðinum 15% og meðan markaðurinn var að aukast 2,6%. Hvað þýðir þetta? Þetta þýðir að Landsvirkjunar að taka alla aukninguna á almenna markaðinum og meira til, bæta upp fyrir þegar aðrir að draga sig út af markaðnum. Og í 60 ára sögu Landsvirkjunar að þá það þannig að við höfum aldrei selt jafn mikið af forgangsorku inn á almenna markaðinn og fyrstu 8 mánuði þessa árs. Og ég nefndi að þetta væri þróun sem við höfum haft áhyggjur af og ef við förum aftur til ársins 2021 að þá sala Landsvirkjunar á almenna markaðinn aukast 45%. 400 gígastundir og þetta ekkert smáræði, getur sett þetta í samhengi við Hvammsvirkjun, þetta meir en hálf Hvammsvirkjun. Og það líka áhyggjuefni hér að þó að Landsvirkjun ætli þessa sölu til heimila og fyrirtækja annarra stórnotenda að þá ekkert sem tryggir það að raforkan rata þessa staði, hún gæti enda hjá gagnaveru, landeldisfyrirtækjum og svo framvegis. Hér erum við mynd af opinberar upplýsingar, þróun í sölu á raforku til gagnavegs iðnaðar á Íslandi frá árinu 2021 og Landsvirkjun að draga gríðarlega mikið úr sölu til gagnaverna. Við erum að ýta algjörlega út rafmyntum í kerfinu, þannig 50% samdráttur í sölu til gagnaverna og heilt yfir þetta mikill samdráttur. Við sjáum samt að aðrir framleiðendur aðeins að auka í söluna en ég vil samt halda því til haga að þó við séum að ýta rafmyntunum út að þá mjög mikilvægt að við höldum áfram að styðja við hátæknistarfsemi gagnaverna sem mjög spennandi iðnaður fyrir Ísland.
Erindi mitt bar heitið Raforka súrefni samfélagsins og þegar það kemur að orku þörf samfélagsins að þá eru raforkuspár nokkuð samdóma þörfina næstu 10–12 árin og það árabili sem við ættum að vera einbeitt okkur að. Það lítil óvissa, við vitum nokkurn veginn hvernig dampurinn komið til með að líta út í orkuskiptunum á allra næstu árum en eftir 2035 að þá tekur óvissa við því að við vitum ekki hvernig þróunin verður í orkuskiptum í flugi eða orkuskiptum í stærri skipum eða orkuskiptum í trukkum og þar fram eftir götunum og síðan þurfum við að passa upp á samkeppnishæfnina. Samkeppnishæfni Íslands góð þegar kemur að raforkumarkaðsmálunum en það ekki sjálfsagt og við þurfum að passa upp á samkeppnishæfnina, að halda í hana og þá þurfum við að vera að líta til þess að passa upp á það að við séum ekki kollvarpa viðskiptafyrirkomulaginu, þurfum að horfa á langtímasamninga sem skapa fyrirsjáanleika fyrir orkuiðnaðinn og skapa fyrirsjáanleika fyrir atvinnulífið og iðnaðinn sem starfar í landinu en við þurfum líka að passa upp á það að halda áfram að horfa í hagkvæmustu kostina hverju sinni. Alveg eins og okkur Íslendingum hefur borið gæfa til í gegnum árin og áratugina og við þurfum að horfa fyrst og fremst á kosti í vatnsafli, í jarðvarma og vind á landi. Við höfum gert greiningar á sólarorkuverum og vindorkuverum á hafi og þetta miklu dýrara. Þannig að við ætlum að passa upp á samkeppnishæfnina að þá hefur verið að horfa í hagkvæmustu kostina. Og síðan það orkuöryggi fyrir almennamarkaðinn sem þarf að tryggja. Við þurfum að tvískipta markaðnum og tryggja þannig að heimilin sé ekki að keppa við stórnotur trygga orkuafhendingu og raforkuverð og við þurfum að tryggja nægt framboðin á almennamarkaðinn og að endingu að þá eigum við að halda áfram að þróa markaðsviðskipti með það fyrir augum að styðja við öfluga samkeppni og styðja við hagkvæma nýtingu auðlindina samfélaginu öllu til heilla. Takk fyrir mig. Bjóðið velkomin í umræður Guðlaug Þór Þórðarsson, umhverfis-, orku- og loftslagsráðherra, Kristrúnu Frostadóttur, formann Samfylkingarinnar, Bjarna Bjarnason, fyrrum forstjóra Orkuveitunar og Höllu Hrund Logadóttur, orkumálastjóra. Umræðum stýrir Guðmundur Gunnarsson. Eru þið að ræða ykkur upp? Já, þú hefur enga stjórn á þessu. Ég hef enga stjórn á þessu, ekki frekar en venjulega. Ég með tvöfalt fleiri blöð núna heldur en áðan og þið eru 4 þannig að við þurfum að tala hratt. Mér langar til að byrja á ykkur í stjórnmálunum, af því það hefur ekki mikið verið rætt það og við viljum förum svolítið á dýptina núna. Hvað nákvæmlega starfsstjórn? Nei, tjók. Ég kem að ykkur á eftir. Við erum búin að ræða þetta í 80 mínútur Við erum að tala orku- og auðlindamál, bara svo það sé á hreinu, bara skiptið yfir í það. Ég ætla að byrja á þér, Hallarund. Og kannski áður að fá, ef að tæknimennir myndi varpa upp niðurstöðu úr könnunni sem að ASÍ lét gera. Af því að við erum að reyna að taka þetta svolítið út frá augum almennings, sem eru og eiga að heita raunverulegir eigendur auðlindanna. Að þarna sjáum við til dæmis úr þjóðmálakönnun ASÍ að það yfirgnæfandi meirihluti þeirra sem eru á því að þetta eiga alfarið að vera ríkisfyrirtæki, orkufyrirtækin, eða miklu leyti og það kannski önnur glæra líka sem að varða réttlæti og ranglæti, að því þurfa að snúa ykkur úr hálsliðnum, það sem að viðkomandi spurður telur þú að hlutdeild almennings í þeim arði sem verður til við nýtingu auðlinda sé réttlátt eða ranglát og þarna mikil tilfinning fyrir ranglæti. En þetta kannski eru oft svolítið niðurstöður í svona þjóðarkönnunum. Það birtast oft svolítið svona. Og þetta endurspeglar það að okkur ekki sama, það ekki? Það stóra birtingarmyndin. En þú hefur talað svolítið, Halla, sem orkumálastjóri, þessi tímamót sem við stöndum á núna. Getur aðeins farið yfir í hverju nákvæmlega felast þessi tímamót? Af hverju stöndum við á tímamótum og hver eru þau? Já, það kannski þannig að við horfum til orkusögunar, saman hvort við erum að horfa á jarðhitann eða við erum að horfa á raforkuframleiðslu,
að þá hefur auðvitað orkusaga Íslands verið mjög drifin áfram af opinberu eignarhaldi. Við sjáum það í gegnum fyrirtæki bara í dag, Orkuveitu Reykjavíkur, við sjáum það í gegnum sögu Landsvirkjunar. Þetta saga í raun og veru þar sem við erum að byggja upp sterka og mikilvæga orkuinnviði og þeir hafa verið í eigu hins opinbera. Og það var meðvituð ákvörðun. Það var umræða til dæmis á sínum tíma það hvort að Landsvirkjun ætti að vera í eigu hins opinbera og ákvörðunin var tekin að svo yrði en að kaupendurnir yrðu auðvitað fjölmörg alþjóðleg fyrirtæki eins og Tinna fjallaði hérna áðan. En við höfum verið að innleiða nýtt regluverk í orkumálum frá 2003. Þá í raun og veru byrjar innleiðing orkulöggjafar Evrópusambandsins og við erum á krossgötum að því við erum að sjá birtingarmynd líka þeirra breytinga sem birtist með þessari nýju löggjöf. Og það birtist kannski best í vindorkunni, þar sem við sjáum fjölda nýra verkefna koma fram á sjónarsviðið og flest eru verkefni sem eru á vegum erlendra aðila eða erlendra fyrirtækja. Og það svo mikilvægt að hugsa á slíkum tímapunkti, auðvitað fyrst kannski umræða stjórnmálana, það viljum við breyta módelinu að færa okkur yfir í fjölbreyttara eignarhald. En ef það á að vera leiðin, að þá höfum við talað mjög skýrt fyrir því að það skiptir máli að klára þessa auðlindaumgjörð. Og það þessi auðlindaumgjörð sem var rædd af henni Karini áðan, sem ekkert ósvipuð leiðinni sem Norðmenn hafa farið, að tryggja að það séu þá ábati af verkefnunum, ef það enga eignarhald, að það sé í raun og veru ábati sem skilar sér til samfélagsins. Þannig að það kannski lykilverkefnið núna að passa upp á að þetta verði útfært áður en að geirinn verður orðinn mjög sterkur því að þá svo erfitt að breyta reglunum aftur á. Og maður heyrir það þegar maður að tala við fyrirtæki, alþjóðleg fyrirtæki, að þau vilja að hafa umgjörðina mjög skýra því að það skiptir máli fyrir fjárfestingarákvarðanir að það sé fyrirsjáanleiki þegar fyrirtæki ákveða að koma inn á markað og fjárfesta einhvers staðar. Þannig að ef það verður farin sú leið að þá þarf þessi umgjörð að leggja fyrir. Já. Bjarni, mér langar aðeins að hvort að þú sammála þessari nálgun að þetta í þessu fylgist tímabúndin. Sko fyrir mér hljómar þetta alltaf svolítið eins og vorum að ræða við Karin áðan að þegar við erum kannski komin með við erum alltaf að tala hvað við erum lánsum með okkar 100% endurnýjanlegu orku og hvað við erum í góðri stöðum á okkar lokuðu markaði og hvað við höfum verið lánsum með hitaveituna og klók í gegnum tíðin eins og Guðlaugur Þór hefur oft talað um. En kannski eitthvað svona tilfinning fyrir værukærð í þessu líka, af því að við erum alltaf að tala okkur svo mikið og tala hvað við erum lánsum, en erum við kannski líka pínulítið af værukærð og förum of seint af stað með leikreglurnar þegar við stöndum frammi fyrir einhverjum breytingum eða tímamótum. Ég á villigötum? Ég veit það nú reyndar ekki. Segðu bara já. Já, jú, hárrétt hjá þér, þú ert á villigötum. Eru tímamót á orkumarkaði á Íslandi? Já, ég held að það sé að ýmsu leyti. Við erum hugsanlega að fara yfir í vindorkuver. Það tel ég býsna varhugavert. Það eru aðallega norsk og frönsk fyrirtæki sem ásælast vindorkuréttinn og þeir eru eingöngu að hugsa hagnað. Ekkert annað. Þeir eru engan hátt að hugsa náttúru Íslands. Eina fyrirtæki sem búið að undirbúa sig vandlega fyrir vindorkuver Landsvirkjun. Hún búin að reka 2 vindorkuver á hafinu fyrir ofan Búrfell í 10 ár og hefur unnið þar gríðarlega vandaða vinnu og mikla mælingar. Það sem að blasir við núna að samkvæmt ídrausluspám að þá á að reisa það bil 1000 vindorkuver sem eru 150 til
200 metra há. Það vill þannig til að Íslandi sést langa veg, tært loft og við ætlum að tylla þessu upp á fjallsaxlir. Hver vill heimsækja ósnortna náttúru með 1000 vindorkuverum? Það held ég sé, og þarna væri þá orkuiðnaðurinn að ganga freklega á ferðaþjónustuna sem hefur atvinnu sína af því að selja aðgang að landinu. Þannig að þetta væri mjög sérkennilegt að mínu viti. Þú áttar að þú ert að lýsa værukærð, þannig að við erum sammála, það ekki, svolítið? En hérna, að því ég ætlaði nú að fara í vindorkuna aðeins seinna, en að því þú ferð þangað, langar mig bara að taka þennan bolta aðeins til þín, Guðlaug Þór. Þú kannast nú aðeins við umræðan vindorku, það ekki? Eitthvað pínulítið? Ég nú ennþá í starfsstjórninni bara. En sko, hérna, vindorkan er dálítið gott dæmi. Af því að ef við tölum líka eins og Karin var að tala áðan, hvernig við smíðum leikreglurnar, hvernig við í rauninni högum rammanum og séum dálítið svona að passa okkur áður en að nógu snemma, áður en að allt komið á harða sprett. Þetta ekki bara ágætis dæmi það sem við þurfum dálítið að kannski að grípa í hnakkadrambið á sjálfum okkur og vera dálítið rösk með að smíða leikreglurnar áður en að við erum komin á langt? Sko, svo ég segi nú bara alveg eins og og ég nú smá reynsla þess að því að ég búin að gegna þessu embætti. Talandi værukærð, já, við erum alveg kynslóðin þar sko. Orkusaga Íslands svona. Þegar enginn var að nýta græn orku og átti ykkur að því að það hægt að nota hitaveitu nokkurn veginn alls staðar. Við fórum þangað. Og það var ekki bara opinber fyrirtæki, rauninni allt saman byrjuðu það aðilar fóru að reyna sig áfram og þetta ótrúleg saga út allt land. Og sömuleiðis raforkan, og það ekkert bara opinber aðilar. Árið 1950 voru 530 smá vatnsaflsvirkjanir á Íslandi. Á sama tíma og við reistum þessa glæsilegu elliðarstöð hér með bestu mögulegu tækni, og með fjármunum, þá var Bjarni í Hólmi, svo Hólmur rétt við Kirkjubæjarklaustur. Ómenntaður, öflugur einstaklingur, einstaklega vel giftur og Valgerður konan hans, hún þýddi bók úr dönsku það hvernig búið til virkjanir. Hann dó langt fyrir aldur fram og hann smíðaði 100. Og árið 1950 voru 530 svona. En við eyddum þeir úti og ég kann ekki þá sögur þegar við fórum og síðan raforkuvæddum landið í gegnum Rarik og opinber fyrirtæki. Og við, þessi værukæra þjóð, þessi okkar kynslóð, við höfum ekki leitað að heitu vatni fyrir núna, síðustu ár. Og þú þekkja nú manna best hvernig að búa á svæði sem hefur ekkert heitt vatn, sem betur fundum við heitt vatn. Já. En það þurfti að fara í það. Lottóvinningur og bónustölur. Já, en þetta ekki rétt. Vegna þess að íslenskir vísindamenn og þessi þekking. Þetta ákvörðun. Þetta meira en ákvörðun. Það sem við eigum, sko, það mikilvægast við íslensku orku ævintýrið hugvitið. Og íslenskar orkurannsóknir eru miklu betur undirbúnar núna og þess vegna fundum við vatn á Ísafirði heldur en vegna sem við erum búin að reyna oft, vegna þess að þekkingin meiri. Og það þegar ég fór að hitti aðstofakanslara, varakanslara Þýskalands fyrir 2 árum síðan og hann var sveittur í að reyna að fara yfir orkuskipti 2, þar sem hitta húsin. Og ég sýn honum bara hérna kort í símanum, við erum svona fundið bara með þarna frá Ísor, með öllum þarna hitaveitukostunum sem hann hefur í Þýskalandi. Og honum brá mjög, því að hann byrja að afgreiða þetta bara Ísland, það bara heitt vatn til þar. Svo fór hann á blaðamannafund og hann sagði jarðvarmi 15 sinnum á blaðamannafundum. Og þetta er verkefni fyrir okkur að sjá til þess að við séum í fremstu röð. Það er verkefni. Og við höfum ekki að hræðast það verkefni. Og við höfum að horfa til fyrri kynslóðar sem við höfum svo mikið að þakka því að lífskjörin okkar væri ekki svona góð nema menn tóku ákvarðanir og fóru í verkefni. Ef einhver heldur það að einhverjum tímapunkti á Íslandi að menn hafi ekki drifist, að þá er það fullkominn misskilningur. En ef við gerum ekki neitt, að þá lendum við í vandræðum. Og sýn okkar hlýtur að vera svo. Alveg eins og hér var farið yfir, Tinna fór ágætlega yfir það og fleiri, að þegar Úkraínustríðið kom, hvað gerist hér? Það er náttúrulega hræðilegt, þarna Pútín ræðst þarna inn, og orkuver fyrir upp allstaðar, en ekki á Íslandi. Hugsið ykkur með að við höfum nú bara, við sjálfstæðismenn höfum tapað kosningunni 34 þegar 36,
Ég tók ekki þátt í kosningu, þeir sem haldaði fram þeir... Þótt margir... Þó að ég hafi þó nokkra reynslu, sko, en okkur var þá slagorðið kjósum hitaveitunna, vegna þess að aðrir vildu halda sig við koli og gasi. Og ef við höfum haldið okkur við olíuna, og ég bara man í Bauðskot 11 þegar olíutankurinn var tekinn, mér þetta stór mál í Borgarnesi, ef við höfum haldið okkur þar, hver væri staðan? Hvernig væru lífskjörin, hvernig hefur verðbólgan farið, og þetta alltaf því að menn tóku ákvarðanir. En þú þarft auðvitað að takast af allra handa áskoranir og það mjög mikilvægt að koma og draga þær upp og hugsa, sko, hvað þurfum við að hugsa þegar að fara fram og ósnorti náttúru og hún eykst í verðmæti upp á hvern einasta dag. Þetta snýst ekki annarkvort eða. Og auðvitað væri íslensk náttúra á verri stað ef við haldið okkur bara við olíuna. Og það sem ég bara segi, við erum bara einbettið því að ná orku sjálfstæði. Við getum það. Og það ekki vandamál, það verkefni, munum við deila ýmsa þætti, já, en förum í verkefnið, höldum því áfram. Já, ég var með hugmynd við ASÍ að drykkjuleik, hvert skipti sem þú myndir segja hitaveita, þá myndir alltaf taka sopa. Kemur í ljós að það ekki mikil hefð fyrir drykkjuleikum í ASÍ. Það nú alveg eftir að kenna þeim þar. Ákveðin frétt, Steinis. Ég held að tala ekki bara mann sem segir hitaveita, en förum ekkert meiri hitt. Nei, en Kristrún, ef við förum aðeins í, að því að þetta var svo áhugaverður spegill fyrir okkur sem að Karen var að tala áðan, með auðlindarentuna. Þið hafið svolítið talað fyrir því og við sjáum þetta líka spegla svolítið í því hvert almenningsálitið er. Það ákveðið vantraust þarna úti. Og það svona ákveðin tilfinning fyrir því að við séum ekki að, það alltaf þessi fína lína á milli þess að vera stórhuga og fara varlega, sko. Við viljum vera stórhuga, alltaf verið það, og við viljum taka stóru ábyrgðarfull skref, en eru við að gæta nógu vel að sjónarmiðum eða viðhorfi almennings og að sé sátt? Hvar þín sýn á þetta? Já, þú ert náttúrulega bara að lýsa jafnaðarstefnunni, að vera stórhuga en gera þetta í öruggum skrefum. Ég reyndar mjög ánægð með bara almennt þessar áherslur á þessu þingi. Ég held að þetta sé nákvæmlega það sem að þjóðin sé að hugsa akkurat núna. Heilbrigðismálin, auðlindamálin, samkeppnismálin, húsnæðismálin, náttúrulega áður hefur verið ályktað það. Sko, mér finnst þetta líka tengjast við umræðuna vindorkuna og vindmyllurnar, þess sem að Karen var að koma inn á, vegna þess að það þarf oft bara svona, krossgötur eða einhverja nýbreytni eða einhvern atburð til þess að fá okkur til þess að endurmeta og velta því fyrir okkur hvort við séum á réttri leið. Og þetta að koma upp núna í sambandi við fiskeldið, þetta að koma upp í sambandi við vindorkuna og eins og ég horfi á þetta, sko það verið að varpa fram alls konar þáttum hérna. Og ég vil vera svolítið skipuleg í hvernig við erum að nálgast þetta. Ég menn þetta snýst annars vegar auðlindastefnu, þetta snýst atvinnustefnu og skipulagsstefnu. Og auðlindastefnan felur í sér, alveg eins og við gáum bara út hérna í krafa árangur, við gáum þetta út hérna í vor, þar sem við vorum að tala auðlindamálin og við segjum bara við viljum horfa til Noregs og hvernig við tölum auðlindirnar, síðan svo Norðmenn tala auðlindirnar. Þetta eru sameiginleg þjóðarinnar, við erum stolt af þessu og ef þú tala líka við atvinnurekendur í Noregi sem við gerðum, þá taka þeir undir tilvist auðlindarentunnar sem ekki almennt séð hér í ákveðnum atvinnugreinum og eru tilbúin að greiða fyrir hennar svo lengi sem eins og Halla sagði hérna, það fyrirsjáanlegt og leikreglurnar eru skýrar. Ég held að þetta skiptir líka máli bara upp á umræðu almennt vegna þess að því miður og mögulega af ástæðu höfum fallið í þá stöðu og einhvern veginn hálfpartinn skammast okkur fyrir að vera auðlindaþjóð í staðinn fyrir að vera stolt af því vegna þess að við höfum verið ósátt með fyrirkomulagið. Og þetta þarf að vera skýrt, en svo þurfum við líka að vera með skýra atvinnustefnu vegna þess að þó að það skiptu þetta máli að horfa á þetta jafnvægi sem allir eru búin að tala varðandi náttúru og ósnortnu víðerni og orkuöflun þess háttar, þá þurfum við líka bara að velta fyrir okkur eðli starfa, þetta vel launuð störf, gefur þetta vel að sér, jafnvægi í samfélaginu út af þessu, sko, og ferðaþjónustan, hún líka ágeng. Hún ágeng á innviði, hún olíufrek líka. Þetta ekki svona klift og skorið. Þannig að ég held að það sem að fólk sé kannski fyrst og fremst að kalla eftir stefna og sýn hjá stjórnvöldum og þegar þessi umræða kemur upp með vindorkuna, þá það sem fólk hræðist einmitt það að af því að mínu mati og okkar mati í Samfylkingunni, það besta sem við höfum gert í auðlindamálum á Íslandi að vera með landsvirkjun. Við höfum aldrei einhvern veginn þurft að hafa áhyggjur af því að arðsemin fari bara eitthvert.
að þegar við erum í auknum mæli að fara að sjá fyrirtæki sem eru einkarekin í orkuframleiðslu, þá þarf ramminn á því að vera skýr, það þarf að leggja á orkuskatt, það er það sem við tölum Landsvirkjun getur líka greitt þann orkuskatt og þá bara greitt aðeins minni arð í staðinn til ríkisins, skiptir ekki alveg máli hvort vasan það fer. Og þá vita líka þeir aðilar sem kom inn í þetta, í hvers konar landslag þeir eru að starfa. Vegna þess að við þurfum líka að vera með stjórnvöld sem að fyrirtæki geta treyst og þau hafi ekki áhyggjur af því að bara það verið teknar einhverjar ákvarðanir. Þannig að þetta snýst stefnu og þar eru við skýrvarandi atvinnustefnu og auðlindastefnu, þannig að þar á pólitíkin að liggja. Guðlaugur, ég veit náttúrulega þeir eru komin í kosningagír og eitthvað svona, en ég svona aðeins að reyna að tempra ykkur. Já, ég menn þetta stór málin. Þetta eru stóru málin. Ég meina, er ekki bara alveg ákveðni sameiginlegi fletir hérna þó að þið séu á ólíkum stað í pólitíka? Við þurfum að passa vel upp á þessa stefnu og ramma. Jú, það liggur alveg fyrir en ég sé ekki neina, það eru, ég get alveg skilið það ef maður keyrir gegnum Þýskaland og sér alla vindorkuvinna þar að þá hugsa maður bara maður vill ekki sjá þetta á Íslandi. Nei, ég meina það er stuðningur í vindorku á Íslandi en eftir því sem maður færist nær þér þá eykst andstaðan. Þetta er alltaf það sama og þetta er eina ástæðan fyrir til þess að nærsamfélagið þarf að fá meira í sinn hlut. Verður að vera fyrirsjáanleiki algjörlega. Það er alveg lykilatriði. En það sem mér vanta aðeins er líka að þess vegna tala framsýnina og við erum öll leikendur í þessu, við erum alltaf að tala stóru fyrirtækin. Hér ASÍ, þessi ótrúlega öflugu samtök og bara takk fyrir að fá að vera með ykkur. Ég í fyrsta skipti sem ég fengi að vera á þessum stað og ég var að hugsa til þess að ég koma því að ég gekk nú ekki Sjálfstæðisflokkinn í gær að fyrsta bókin sem ég fekk ekki Sjálfstæðisflokkur það var starf Sjálfstæðisflokksins sína launþegahreyfinganna sem ég las frá upphafi til enda en það kannski aukatriði. En á hverju eru þið til dæmis að ræða það að þið mikið síðast ég vissi að frístundahúsum öðru slíku? Eru þið að skoða það að nota birtorku á þá bústaði? Við erum þarna og talandi það regluverk sem við löngu búin að taka upp en hefum við ekki fylgt eftir. Við erum eftir þar. Bara Alfred Gíslason sem í miklu uppáldi hjá mér, handboltaþjálfari í Þýskalandi þangað til hann vann Ísland svona kannski aukatriði. Hann til dæmis eftir því sem best veit með birtorku vera á sínu húsi og þegar hann framleiðir meira heldur og notar þá gefur hann börnunum sínum sem búa líka í Þýskalandi. Og að því ég nefndi þessar litlu vatnsaflsvirkjanir sem að trufluðu engan að þetta er eitthvað sem maður vill sjá líka, lítið skiptir máli. Og ég held að við höfum svolítið að passa okkur á, við verðum að hafa umgjörnina, við verðum að hafa sýnina. En við vitum það öll að við getum ekki verið að stýra öllu sem að gerast, en það getur það ekki verið markmiðið. Og ég alveg sannfærður það þegar íslensk þjóð fer í þennan ham, og það er ekki verið ham og engin æsingur, það er bara þessi sýn, þá mun allra handa skemmtileg hluti gerast. Þetta sýnst ekki bara að framleiða orku, þetta sýnst líka að spara orku, nýta orkuna betur, gladorkan, því að gagnaver voru einu sinni í tísku, eru núna ekki alveg jafn mikið í tísku. Það er ótrúlega mikill möguleikar á því að nýta orkuna sem kemur frá gagnaverum. Til dæmis til þess að hita upp hús eða í aðra framleiðslu. Og þannig að við sem að búum á þessum stað erum svo heppin með það sem undan komum að okkur ber bara skylda til þess að taka utan þetta, vinna úr þeim verkefnum, þeim álitaefnum sem eru svo sannarlega. En verðum áfram þjóðin sem að fólk lítur til að við sem að nýta grænu endurnýjanlegu orkuna og við erum bara í fremstu röð þar. Það er verkefni okkar. Og halda utan það. Ég ætla að færa með aðeins til, ertu ekki fegin að vera ekki í kosningabaráttu? Rosalega slaki hérna. Já, við erum miklu slakari þannig að... Já, en mér finnst þetta... Maður finnur bara hvernig það slakkar eftir því sem... Það er bara, við erum alveg að sofna hérna með, Þið eru ekkert að biðja orðið eða neitt. Við erum alveg pollróleg, en þetta er ótrúlega mikilvæg umræða og mér langar kannski til að taka undir varðandi þessa vegferð og stoltið. Auðvitað erum við stolt á okkar vegferð og við eigum svo mikið inni að halda áfram með allar okkur auðlindir að vera áfram stolt. Og ég vil segja, hrósa því að það var þetta jarðhitaleitar-átak núna sem hefur ekki verið lengi og það bara skilaði miklu. Og það óháð því hvaða flokkar verða í ríkisstjórn að slíkt jarðhitaleitar-átak, ekki síst fyrir köld svæði líka,
þarf að halda áfram. Þetta eru lykil lífsgæði fyrir íbúa að hafa aðgengi að þessari auðlind sem að vera svo heppin að eiga mikið. Það er ekki að segja okkur ísvinningu það, við erum bara í fótabæði alla daga núna. Akkurat. En ég vil líka segja að það má í milli vera eins og við erum að tala um aðra auðlind eins og vindorkuna. Vindgæði eins og við þekkjum eru gríðarlega mikil á Íslandi og þau eru bæði mikil á sjó og landi og við getum verið skynsum varðandi þar hvernig við horfum á hvar slík vindorkuver eigi að vera og þar getum við svo Tinna komið inn á áðan. Við getum verið að velja hagkvæmustu staðina sem hjálpa okkur að vera samkeppnishæf. Og núna er umgjörðin þannig að Kristrún getur tilkynnt vindorkuver í garðinum hjá Guðlaugi Þór og það er ástæðan fyrir við höfum líka svona mörg verkefni. Þannig að það er tækifæri líka til að bara útfæra regluverki þannig að við náum aðeins meiri skynsemi og ég held að allir séu sammála það. Mér langar aðeins því að það er, eins og við heyrðum í myndbandinu áðan, en svolítil umræða, þannig að við vindum okkur hvaðið aðeins í kross. Við erum vön við allavega íslensk heimila hér sé mjög lágt raforkuverð. Við horfum á aðrar þjóðir, þar sem að þegar það koma upp krísur eða stríð sem er hræðilegt, að þá er þetta það sem að hvílir á fólki að raforkuverðið eða verðið á orkunni rýkur upp til heimila. Hér er alveg svolítil undiralda og áhyggjur fólks af því að þetta muni taka breytingum á þessum krossgötum sem við erum á núna. Er að þínu mati og kannski ykkar allra mati ástæða til þess að slá þarna niður einhverju varstöðu heimilin, þessar grunnþarfir, þessa orku sem við í rauninni bara væntum að sé sjálfgefin. Eigum að vera að gera það fyrir þetta og verja heimilin þarna? Já, ég held bara aftur svo ég vísi í Tinnu. Ég tók þetta með dúblókubba sem er mjög gott að vera með í vasanum. Af því að mér finnst þetta ofta eitthvað svo óskýrt. En þú veist, við erum að tala um að 80% er í raun og veru stórnotendur. Og hér eru við búin, þetta eru stórir aðilar sem eru með langtíma samninga, eru bara búin að semja sína orku til mjög langs tíma. Og síðan eru við með fyrirtæki og heimili og þar er ekki sama samningsstaða eða sömu langtíma samningarnir. Þannig að þegar það er lítil orka í kerfinu, það er fullselt í raun og veru eins og staðan er núna, að þá er ákveðin áskorun að það sé í raun og veru orkuöryggi þeirra sem að hallari fæti standa, ef svo mætti orða það, sé ógnað. Og það var þannig til 2003 að bara Landsvirkjun, bara ábyrgð á allri þessari köku, fyrirtækjum og heimilum. Og það skiptir máli núna þegar við erum að fara út í flóknara markaðsumhverfi og annað að hafa ákveðna varnagla og það er hluti af þeirri vinnu sem hefur verið í gangi meðal annars á vettvangi ráðuneytis í samvinnu við Orkustofnun og fleiri aðila og það er gríðarlega mikilvægt, alveg ótrúlega mikilvægt að við klárum þessa varnagla. Þetta er hluti af Evrópulöggjöf. Það eru allar þjóðir eftir orkukrísuna þar sem að verð fóru mjög hátt, búin að vera innlega slíka varnagla og við höfum fjölda leiða til að gera það og það er bara verkefni sem að býður þessa hluta panelsins eftir kosningar. Það er alveg rétt. Og þetta held ég að segja eitthvað sem hvílir á fólki, sko. Þessi umræða að því að við höfum verið svo lánsöm og talandi aftur værukærð, sko, við megum ekki vera það. Og ef ég má hnýta við að það var svo áhugavert einmitt í grein og bara Tinna, ég bara vísa í því í öðru hverju orði. Ég held að það hafi verið grein sem þú skrifaði frekar en Hörður, að við reyndum það var reynt núna í vetur þegar það var þröng staða í kerfinu. Þá kom upp þetta, heyrðu, við bara spyrjum þessa aðila hvort þið sé ekki til í að selja orku tilbaka hingað. Og það var hægt, það var möguleiki á því en á tífalt hærra verði. Það kostar meira. Já, og það er þess vegna líka, þannig að útfærslan það líka að hafa í huga, hvað þýðir hún fyrir almannamarkað, hvað þýðir hún fyrir almenning? Já, mér langar aðeins, Bjarni, mér langar að heyra frá þér. Þú varst nú allar stigin úr stóli forstjóra Orkuveitunar þegar þú demdir þér inn í umræðu hvort það veri orkuskortur eða ekki. Ég var búin að lofa ykkur öllum við ætlum ekki að taka 20 mínútur í að ræða hvort það sé orkuskortur eða ekki. Það er svolítið eins og að fara í skilgreiningar á starfsstjórn. Já. Það er mjög deildar meiningar. Bannaði mig að tala um þetta þannig. En það sem mér langaði kannski er svolítið að því að við erum að nota þennan norska spegil. Þegar við tölum viðbótarorku og þá í samhengi við vindorkuna, að í Noregi var þetta svolítið
teiknaður þannig og við heyrum þetta endurómast hérna þegar við tölum að virkja meira, að þá tölum við orkuskipti. Við þurfum meiri orku fyrir orkuskiptin. Í Noregi fóru vindorkan af stað þannig, þið eru sérfræðingar, en þið leiðréttið mig ef ég er að fara með rangt mál, að það var svolítið undir þessari yfirskrift að það væri vegna orkuskiptana. Og reyndin var síðan önnur. Er þetta ekki rétt? Þurfum við að hafa áhyggjur af þessu hér á Íslandi? Mér langar fyrst að tala það sem að þú nefndir hér, vindgæði. Er það ekki bölvarokið okkar? Bölvarokið. Já, ég menna, þetta er bara klikkuð öllin. Ég hef aldrei heyrt þetta hugtak áður. Sko, það eru lífsgæði, vindgæði. Loggæði. Já. Sko, það er nú þannig með orkuskortinn. Ekki langa umræðu, Bjarni, please. Nei, ef við seljum meira, ef við getum framleitt, þá verður orkuskortur. Þetta er bara voðalega einfalt, sára einfalt. Ef við ætlum að virkja fyrir orkuskiptin sérstaklega, þá þurfum við að virkja væntanlega í stórum áföngum, til dæmis 500 megawatt eða svo. Og þá kemur að sjálfsögðu krafan, bæði hjá einkafyrirtækjum og ríkisreknum fyrirtækjum, að selja þá orku. Þá er eingöngu hægt að gera það með langtíma samningum. Svona stórar blokkir, eða svo má segja, að rafmagni er eingöngu hægt að selja með langtíma samningum. Og þegar síðan, sko, orkuskiptin eru mjög hæg. 20 ár tekur að rafvæða allan bílaflotan, fólksbílaflotan, og 30 ár, 40 ár að komast yfir í rafeldsneyti eða flugvélar og fiskiskip. Ef við virkjum núna 500 megawatt, þá verður að selja þau og það er eingöngu hægt með langtímasamningum. Þannig að þá hefst söngurinn aftur þegar að er búið að binda þá orku í langtímasamningi. Að þá kemur aftur sama krafan. Nú þurfum við að virkja meira. Þannig að þetta er ekkert einfalt mál. Og það er ekki hægt að tryggja það heldur með nokkrum hætti að eins og Hallahund hefur oft talað að nýjar virkjanir að það leiti inn á orkuskiptin. Það er ekki nokkulega að tryggja það. Það er ekki nokkulega að tryggja það? Nei. Við þurfum að treysta stjórnmálamönnum. Er það sem þú ert að segja? Já, það er nú varlegt að treysta þeim. Er ykkur ekki treystandi? Aðeins bara samt. Það koma í ljós mjög. Svo aðeins, það er nú kannski umræða sem við þurftum eitthvað lengri tími í, en sko, bera saman Ísland og Noreg, það er eitt stór munur þar á. Og menn verða að vera alveg með þann, því að það er svo mjög mikilvægt að læra af Norðmönnum og öðrum. En sko, þeir eru með sæstreng. Já, þeir eru ekki einangræðir. Nákvæmlega. Já. Og það er gríðarlega mikill munur. Já. Og ástæðan fyrir ég sagði að það verður engin sæstrengur á minni vakt er það að það kemur ekki til greina minni hálf. Inni vaktinn að vera lokið, kallið minn. Já, hvað veist þú? Alveg rólegur. Við skulum kjósa fyrst, sko. Hvað vitum við um það? Hvað vitum við um það? Já, en sko, en þetta er, og ég var að pínuldi við því að við tala alltaf eins og bara hlutnir í dag. Og nú er ég ekki búinn að vera lengi í þessu embætti, en þegar við gjáum út bókina eða hópurinn mínu grænbókina, það stendur mjög skýrt. Stóri bílar verða aldrei keyrðir á rafmagni. Það eru 10 bílar núna á rafmagni, stóri bílar, sem bara frábær frétti fyrir okkur því að það nýtist orkan betur. Og þetta er ekki eitthvað frá 20 ár, þetta var sko ár eftir að skýrslan kom út þá þetta búið að breytast. Og við erum auðvitað vegna þess sem betur fyrir að heimurinn er í þessari grænorku vegferð, þá erum við að sjá allra handa sko hluti sem við þekkjum ekki núna. Og svo hangir þetta allt saman. Að því að ég leita öðru orði yfir hitaveitu en það kemur ekkert núna sko. Og en sko bara það þegar við finnum það sem ég er ekki búinn að finna orðið á þarna út landið, þá erum við að spara það því við erum að setja 5.000 milljónir að skattfé á hverju einasta ári í að niðurgreiða húshitun og sömuleiðis að niðurgreiða dreifingu. Og þetta er ekki bara gott fyrir lífskjörin eins og þú nefndir, bara lífsgæðin, heldur þetta líka hagkvæmt. En við verðum að horfa til þess að
þessi hlutir breytast mjög hratt og við eigum ekki að miða okkur við og við getum það ekki og það náttúrulega, það stórkostlega við bara lífið að það breytist og það skiptir máli fyrir okkur að við séum ávallt í fremstu röð, sérstaklega þegar við erum með forgjöf eins og þessa. Við langar að fara í auðlindagjöldin. Það alveg, þið vitið alveg, þið heyrið það, þið eru í stöðum samskiptum við fólk, að fólki ekki sama auðlindirnar sínar og að það renni virkilega arðurinn af þessum auðlindum til þjóðarinnar, til okkar og við notum það í velferðarkerfinu okkar, heilbrigðiskerfið. Eins og lýst var hér í myndbandinu áðan, í stóru landi, fámenn þjóð. Það bara fokdýrt að standa undir velferð og heilbrigði þjóðar og samgöngum og hvað þetta heitir nú allt saman sem eru einu nafni nefndir einhver móðsögða sem eru innviðir. Að þá, þetta skiptir fólk máli og þetta í rauninni grundvöllur alls hérna. Eru þið með því, eru þið sammála því að við eigum að fá meira fyrir auðlindirnar? Eigum við að horfa til Noregs að því leitinu til? Kristrún, viltu taka þennan bolta? Þú hefur nú svolítið, ekki alveg rétt hjá mér að þið hafið alveg talað fyrir því að við ættum að vera að fá meira fyrir auðlindirnar? Algjörlega. Já. Nei, ég meina þetta bara það sem að stefna... Þetta var já, var það ekki? Já, ég meina, ég taldi mér nú að hafa sagt þetta hérna áðan. Ég held að þetta sé bara lykilatriði að ákveðin samfélagslegri sátt hérna á næstu árum, þegar kemur að fjárfestingum í innviðunum okkar, að fólk upplifi að við fáum meira út úr auðlindum okkar. En þetta skiptir líka bara... Það þurfa að vera almenn auðlindagjöld á Íslandi. Það þurfa að vera auðlindagjöld, við erum með veiðigjöld í sjávarútvegi, þau eiga að vera hærri og ættu að vera hærri og útgerðin hefur svigrúm til að borga meira og hefur hagsmuni af því að borga meira vegna þess að þessi neikvæða umræða sem fylgir greininni vond líka fyrir greinina og það mjög merkilegt af því ég vitnaði til þess áðan, ég átti í samtölum, ég fór nefnilega til Noregs og heimsótti þar bæði ríkisstjórnina, ríkisstjórn Verkamannaflokksins, okkar systurflokks og verkalýðshreyfinguna, systursamtök hérna ASÍ og svo líka atvinnurekendur og það eru allir sammála tilvist auðlindarentu. Svo fólk samt auðvitað að takast á hvar línan liggur en pæliði í því hvað við kæmumst langt ef við gætum þá tekist á það. Ég var nýlega á ráðstefnu daginn þar sem var verið að lýsa yfir 30 árum eftir að upphaflega var byrjað að tala að það var ekki til sem væri neitt sem væri auðlindarenta í sjávarútvegi. Við erum ekki komið lengra í umræðinu en það. En það þurfa líka að vera auðlindagjöld í fiskeldi, það þurfa að vera auðlindagjöld í ferðaþjónustu og það þarf að útfæra það út frá álagsstýringu og fleira og það þurfa að vera auðlindagjöld í orkuframleiðslu. Og mér langar bara aðeins að koma inn á það sem var rætt hérna áðan varðandi í hvað orkan fer. Auðvitað skiptir þetta gríðarlega miklu máli, en það líka áhugavert og mér langar bara að varpa því fram hérna hversu umdeilt sem það kann að hljóma. En þegar maður tala samt líka við verkalýðshreyfinguna í Noregi, þá finnst þeim áhugavert að það tvöfaldur standard á Íslandi. Bæði að orkan sé framleidd á græna vegu og að orkan sé nýtt í eitthvað sem grænt. Já. Og þetta mjög stór beiðni. Ég ekki að segja við eigum ekki að stefna því, en besta leiðin að mínu mati að þú sért þá með græna atvinnustefnu. Þú ert þá með einhverja ívilnanir eða hvata eða eitthvað að hendi stjórnvalda sem gera fyrirtækjum sem eru þá að keppast þessu orku kleift að kaupa hana á markaði. Við verðum auðvitað, ef það ekki staðan, þá auðvitað lendum við í því að orkan verður bara selt einhvers staðar annars staðar. Þannig að þetta mun ekkert ganga nema það sé raunverulega verið að styrkja fyrirtæki sem í þeirri vegferð. En ég segi þetta líka bara vegna þess að ég vil bara vera raunsæ að við erum líka að standa okkur mjög vel að vera með græna orkuframleiðslu. Við eigum ekki bara að virkja fyrir hvað sem en við eigum líka að velta fyrir okkur hvernig getum við skapa störf sem eru vel launuð, ekki mjög innviðafrek, ekki mjög húsnæðismarkaðafrek, ekki mjög samgöngufrek, skiljiði, af því að þetta allt spilar inn í. Og þetta bara þetta eilífa jafnvægi sem að stjórnmálamenn þurfa að tala fyrir. Og þetta jafnvægi, það alveg munur á því ef við höldum okkur aðeins hérna í pólitíska ljósinu. Ég meina, þykist vita, Guðlaug Þóra, þið sjáu þetta dálítið ólíkum augum hvar þessi lína á að vera þegar við tölum auðlindagjaldið, það ekki? Eða eru þau kannski bara sammála? Nei, ég skil ekki alveg hvað Kristrún að segja, þannig ég veit ekki hvort ég sammála eða ósammála. Nei, hvað viltu vita? Nei, ekki fara aftur með þetta. En eru menn að segja, þá bara að segja það. Eru menn að vilja loka stóriði? Nei. Ok, þá að því að þetta það alltaf sem undirliggjandi. Vegna þess að... Það oft upp.
Já, sko, þú veist þarna, sko, menn verða þá bara að segja það. Ég var ekki að segja það. Og menn þurfa að ganga þá líka það fólk sem að vinnur þarna, sem að eru til dæmis á Austfjörðum, ertu með 25% af íbúunum í sveitarfélaginu sem eru tengt þessum beinum og óbeinum hætti og það er reyndar þannig að þetta er grænasta stóriðja í heimi. En auðlindagjöld einhverjur? Hvað má tala um þau? Sko, þetta er alltaf spurning hvernig ætlar að hafa skattkerfið. Af því að Kristrún nefnir réttilega, heyrðu, landhelgisgæslan borgar bara þarna sem sagt auðlindagjald og þá lækkar arðgreiðslurnar til ríkisins og þetta lækkar tekjuskatturinn líka. Þú veist hvað, sko, það er eilífðarmál skattkerfi hvernig menn líta á það. Ég skal viðurkenna það. Ég er mjög einbeittur á einu, bara með augun á einu. Okay. Það er það að við Íslendingar, það er eitt sem er ódýrt á Íslandi. Það er orkan. Og ég vil halda því þar áfram. Þá er ég heimili og lítil fyrirtæki. Þess vegna verið forgangsmál hjá okkur að koma fyrirkomuna til þess að svo verði. Okay. Ég hef, og við erum með svolítið mótsögn við sjálfan okkur vegna þess að ef við ætlum virkilega að setja grænorku bara á fleygiferð og allt að gera, þá verða með því að hækka verðin eða leyfa verðunum að hækka, þá fer allt á stað og miklu meira ræð. Við erum að reyna að hafa alveg skilgreind markmið að heimilin og smærri fyrirtækin borga lágt verð fyrir orku og ég held að skilji sig ekki bara í góðum lífskjörum fyrir alla Íslendinga, heldur í allra handa nýsköpun og hugviti þegar að fólk getur gengið að því sem vísu þegar að hefjast fyrirtækjastarfsemi að það borgi lága orkureikninga. Ég ætla bara að krefja þig svara hérna. Er ekki sko það er alveg skýrt þegar að almenningur er spurður í könnunum, ég veit að þau er ekki algilt, að fólki finnst einlæglega að við ættum að fá meiri hlut í auðlindunum okkar og horfa þá til dæmis til Noregs. Ég veit að kerfin eru ólík, en fólki finnst einlæglega, eða stór hluti fólks, að það sé meira þarna til skiptana sem á að vera eftir hjá raunverulegum eigendum. Ertu ekki sammála því að eiga að hækka þetta? Sko, það er náttúrulega í Noregi er fólk ekki að njóta auðlindarnir sinna. Vegna þess að þeir eru að selja allar auðlindirnar eða selja það sko erlendis. Það er það sem að það er örugglega eina ástæðan fyrir því að þeir leita sérstaklega til þess. Við höfum, sko, ég hef lagt það til og það er vonandi að koma, við svo gerist náttúrulega ekki núna, en það átti að koma frumvarp þar sem er að færa meira til fólksins í nærsamfélaginu. Já, já. Það er, og ég held að, ég veit ekki hvort allir séu sammála það, en það var þannig þegar við vorum að byrja þetta, þá vildu allir bara fá virkjanir að því við vorum að byggja okkur upp sem sjálfstæða þjóð. Það er alveg breytt. Það skiptir engu máli hvað virkjanakosturinn heitir. Það vill engi fá hann í bakgarðinn. Þannig ég skal nú viðurkenna það að áherslan hefur verið það að það fólk sem í nærsamfélaginu að það fái að njóta þess. Já. Það er númer 1. Varðandi, sko, er meira til skiptana? Ég held að það sé bara, þetta sé sanngjarnt. Að fólk sem þetta er núna? Nei, það sem fólk er í nærsamfélaginu og það fái meira. Já, að það verði meira eftir þar í nærsamfélaginu? Já, svo varðandi skatta almennt, hvort sem heitir auðlindagjald eitthvað slíkt, auðvitað er það eitthvað sem við þurfum að skoða. En hins vegar þá finnst mér að það skiptir mjög miklu máli að við séum með augun á því og það skiptir máli að sé gert að það sé áfram lágir reikningar til fólksins í landinu, heimilina og til smærri fyrirtækina. Það finnst mér vera forgangsmálið. En sjávarútvegsfyrirtæki stóra? Svo hætti ég. Ef ég ætla að fara yfir skattamálinn í sjávarútvegum, þá held ég að við höfum gert ákveðin mistök þar sem ég geti farið yfir. Og ég tel að við höfum verið að skattleggja of mikið litlar og meðalstórar útgerðir, en stærri það hafi ekki verið jafnt gefið þar. Okay. Ég held að ég verð bara að segja að það þarf að vera alveg skýrt og það er bara gott að þið fengu, af því að minn hagfræðistimpill er núna einhvern veginn orðinn ónýtur af því ég er komin í pólitík, að þið fengu annan hagfræðing til að segja þetta. Auðlindagjöld eru ekki skattar. Þetta er ekki það sama. Þetta eru gjöld sem þú færð með því að taka til þín auðlindarentuna sem er í eigu þjóðarinnar. Þegar hrein auðlindarenta er til staðar, þá dregur hún ekkert úr rekstramöguleikum fyrirtækja til þess að skila hefðbundnum arði. Þannig að það er engin ástæða þess að óttast það að ef þetta er rétt metið, þetta er vel útfært, þetta er gert í góðu samráði og samvinnu,
þá bitnar þetta ekki á lífskjörum fólksins í landinu, heldur hið öfuga, þetta styrkir sameiginlega sjóði til þess að þessi fyrirtæki meðalans geta rekið sér betur, geti keyrt fisk á milli staða, geti ráðið fólk sem getur fengið heilbrigðisþjónustu og þess háttar. Þannig að þetta er mjög algeng mýta sem ég ætla bara að leyfa mér að ítreka þetta eru ekki skattar. En ok, ef það eru til einhverjir skattar sem eru þess... Ég ætla að reyna að koma til fyrra. Já, ég meina... En ef við erum með skatta sem að hefur engin áhrif nema bara til góðs, þá hljótum við öll vera fylgjandi þeim, það segir sér sjálft. Já, það er mitt stóra spurningin. Hvers vegna við Ég bara hef ákveðin efasemdir því á Íslandi. Ég hef ákveðin efasemdir það sé hægt, en allt í góðum. Við erum með eitt hagkerfi sem rekur sem þessu mætti erlendis. Ég svo jákvæður maður, ég sé bara að hér hægt að brúa eitthvað bil og við erum búin að mynda Ég er búin að sannfæra Guð. Ertu að tala um starfsstjórn? Skattstjórn. En nú skulum hægja okkur aðeins hægja okkur. Þú sagðir þetta ekki. Nei, já, ég hef bara aldrei séð útfærslu á skattin sem hefur engin áhrif. Ok. Setjum smá tap á þetta. Bjarni, gjörðu svo vel. Já, mér finnst alveg galið að vindurinn skuli ekki kosta neitt. Alveg ótrúlegt og að það skuli ekki kosta neitt að ala fisk í sjókvíum. Nú, eina ástæðan fyrir því að við erum ekki með verðsveiflur á Íslandi, það er að við erum ekki sæstreng. Ef hann væri, þá myndum við fylgja nákvæmlega sömu verðsveiflum og á Evrópumarkaði. Bara að taka það fram. Já. Halla, getur aðeins hvað finnst þér þessa umræðu? Þú þekkir þetta nú dálítið mikið og hefur líka talað að þetta sé ekki bara spurning verðið og öryggið, heldur líka bara okkar flóknu ferla og stjórnsýslu og kraðak af regluverki í fámennum stofnunum sem við erum að reyna að komast í gegnum. En vilt eitthvað stíga inn í þennan pólitíska sand með hvað við fáum fyrir? Ég kannski segi bara, það er svo gott að taka dæmi að hversu mikilvæg umgjörðin í samhengi við svona mikilvæg þemu eins og auðlindarentu. Að nú erum við til dæmis, við erum ekki bara að sjá vindorku á landi sem auðvitað miklu hagkvæmari heldur en vindorku á hafi, en við erum að sjá fyrirtæki koma og sækjast eftir hafsvæðin. Og þá eru það þessar spurningar hvernig á að útdeila takmörkuðum gæðum sem eru hafsvæðin okkar. Og þá þarf að fara í vinnu sem að snýra því að taka til hliðar ákveðin svæði og ákveða hvernig eigi að fá tekjur af þeim. Og meiri segja ríki eins og Bandaríkin, sem eru nú ekki, ef við erum að tala Noreg og Bandaríkin, bara til að hafa einhverja ólíka póla. Þar til dæmis með vindorku á hafi var farið í útboð, svo voru ákveðnar tekjur sem að fyrirtækin greiddu á uppbyggingatíma og svo ákveðin renta á leyfistíma. Og það eina sem að fyrirtækin kölluðu eftir sem voru að bjóða í var bara fyrirsjáleiki. Að vita að það væri ekki þannig að rentan væri, eitthvað x% einhver í byrjun, svo kemur einhver ný stjórn og þá var hún eitthvað allt annað. Þannig að það er þessi langtíma hugsun sem að gildir í þessu málu. Og ég vil kannski bara líka til að hnýta við þetta með orku og orkuskipti og annað. Af því að umræðan orkumáli í dag öll í tengslum við orkuskipti. Og það er alveg rétt sem hefur komið hérna fram að með eins og módelin okkar og með auknum þróun orkumarkaðar að þá eru það fyrirtækin sem ákveða í hvað þau selja og það fer eftir því hvað þau telja að vera hagkvæmt hverju sinni. Þannig að það þarf mikla hugsun í að útfæra ef það á að ná ákveðnum markmiðum. En ég held við höfum líka að vera hreinskiptin eins og Kristrún kom inn á áðan að það er fjölbreytt tækifæri ala af sér ólíka möguleika. Það eru möguleika líka að við erum að hugsa núna eins og við höfum séð í landeldinu. Að þá erum við að sjá nýjan iðnað sem að tengist ekki beint orkuskiptum en skapar störf á ólíkum stöðum í landinu. Og auðvitað eru það verðmæti líka. Þannig að ég held að umræðan orkumál hefði líka gott að því að við séum dálítið bara hrein með það að nýjar virkjanir ekki bara að fara að skila sér í x samdrætti í losun samkvæmt því. Þetta er miklu flóknari mynd og við þurfum að vinna góða heimavinnu hvað það varðar. Ég ætla eiginlega að fá að hafa þetta bara fyrir lokaður, en ég held að getum við ekki bara verið öll sammála að við þurfum bara að vanda okkur eins og alltaf, vera stórhuga en vanda okkur, en aðalatriðið að það myndist sátt, hvort sem er á milli stjórnmálaflokka, almennings og fyrirtækja og kannski að hlusta ekkert allt of mikið á lobbyistana.
það ekki svona bara, ef við að hafa það sem breiðu strókurnar? Jú, og já. Og svona að því sögðu, þá ætla ég bara að þakka ykkur kærlega fyrir, þið eru óheimju skemmtileg, við hefum getið verið í klukkutími í viðbót, en þá myndi fólk ekki fá að borða og það vill það enginn, sérstaklega ekki í ASÍ. Þannig að takk fyrir áheyrnina og það komið að hádegishléi núna. Kæru gestir.
Samkeppni skiptir öllu máli fyrir framþróun hagkerfisins og ýtir undir skilvirkni fyrirtækja og sem ekki síður mikilvægt að sú skilvirkni skili sér í bættum viðskiptakjörum fyrir viðskiptavinina alveg niður til almennings. Þannig að lífskjör almennings eiga mikið undir því að það sé hörð og góð samkeppni á sem flestum innlendum mörkuðum. Við búum í litlu hagkerfi, langt frá öðrum þjóðum og þá erum við viðkvæm gagnvart fákeppnisaðstæðum auðvitað, að fákeppnisaðstæður verða til og þær hafa auðvitað áhrif á verðlag og samkeppni yfir höfuð. Fyrirtæki geta auðvitað leiðst út í það að hafa með sér samráð. Þau sem að stærri eru og eru í markaðsráðandi geta leiðst út í það að misnota markaðsráðandi stöðu sína. Þetta er það sem við þurfum að hafa vökult auga með og verja hagsmuni almennings gagnvart. Viðbrögð samkeppnisaðalanna og byrgjanna eftir að við komum inn á markaðinn voru óskaplega fyrirsjáanleg. Það byrjaði svolítið þannig að samkeppnisaðalarnir tók okkur kannski ekkert alvarlega. Þetta var nú svona skemmtilegt og krúttlegt og okkur hefði nú tekist loksins að fá bankaleyfi. Þetta yrði nú aldrei nokkuð skapaður hlutur. En síðan svona fer þeim kannski aðeins að bregða í brún þegar við bara höldum áfram að stækka og stækka. Þeir fóru að finna það að þeirra viðskiptavinir voru farin að spyrja þá, af hverju getið þið ekki gert við mig eins og Indó gerir fyrir sína viðskiptavini. Og þá förum við að sjá svona alls konar skrýtna hegðun og skilyrði og kvaðir og nýja reglur sem hafa það alltaf markmiði hjá stóru bönkunum að reyna að loka fólk inni, festa fólk inn í stóru bönkunum þannig að það fari ekki til okkar. Við sjáum eins og til dæmis með Íslandsbanka þar sem það komst í hámæli að fólk gat ekki lengur farið og skipt gjaldeyri. Eitt dæmi var sem kannski komið þess að stað að það var móðir sem var að fara með dóttur sína sem hafði fengið einhverja peninga í fermingagjöf og ætlaði að kaupa evrur til þess að fara með til útlanda eins og maður bara gerir, kenna börnum á peninga og eitthvað. Og þá var svarið bara nei, þú þarft að vera með launaveltu og allt svoleiðis hjá okkur. Það voru viðbrögð hjá Íslandsbanka sem ég fannst vera mjög óeðlilega vegna þess að í fyrsta lagi er Íslandsbanki búinn að staðfesta það og lofa því gagnvart samkeppniseftirlitinu og þar með talið öllum neytendum að þeir muni ekki gera þetta, en gera það samt. Og svo finnst mér bara eitthvað svo skrítið að þvinga fólk til þess að vera í viðskiptum hjá manni. Annarkvort vill fólk vera og ef það vill það ekki, þá bara er það frjálst að fara eitthvað annað. Já, í upphafi, þegar við vorum að hefja starfsemi, svona samkeppnislegar hindranir sem við urðum vör við, var það að það er bara búið að skilgreina markaðinn fyrirfram, hverjir með að selja lágverði og hverjir ekki, með því að byrgjarnir eru með verðstefnu og hún er í rauninni og sem við fengum staðfest frá einum bara gerð til þess að halda sátt á markaði. Þannig að það er gríðarlega stór samkeppnisleg hindrun að maður geti ekki fengið vörur á, ég er ekki til að segja nákvæmlega sama verði þegar maður gerir sér grein fyrir maður er ekki jafn stór en að verðmunurinn sé það mikill að það borgir sér fyrir mann að versla vöruna annars staðar, það er stærsta aðgangshindrunin. Viðbrögðin hjá samkeppnisaðilum og frá byrgjum hafa verið aðeins misjöfn. Áður en við lögðum af stað voru ákveðnir byrgjar sem voru ekki að vinna með okkur en vildu svo eftir að við náðum að opna vel koma og starfa með okkur sem er mjög jákvætt en á sama tíma sáum við að það eru líka byrgjar sem voru að vinna með okkur sem hættu að vinna með okkur út af hótunum frá samkeppnisaðilum og það er alveg svolítið athyglisvert og það eru dæmi viðbrögð frá samkeppnisaðilum sem hafa verið að byrgjar sem hafa verið afgreiða okkur eru látnir skipta umbúðir til okkar þannig að það sé ekki nákvæmlega hægt að bera saman vöruna. Þó að það sé nákvæmlega sama varan, þá gerir samkeppnisaðili okkar kröfu það að framleiðandinn hafi aðrar umbúðir fyrir okkur þannig að það sé ekki hægt að bera saman vöruna í verði því við erum með lægri verðpunkt. Og líka eru dæmi það að það eru byrgjar sem bara hægt að afgreiða okkur út af því að þeir eiga alveg mikið undir. Þeir eru kannski með veltuna 60-70% í einum aðila sem er mjög stór á markaði og það gerir það verkum að þegar að sá aðili segir við þig, herðu, þú verður að ætlar að vera hérna að starfa áfram með okkur, þá getur þú ekki starfa með þessum aðila. Og þetta vitum við að eru dæmi og við höfum ekki skriflegt, þá höfum við það í símtölum, en þetta er mjög alvarleg staða. Fyrirtæki reyna auðvitað alltaf ekki bara að vinna í samkeppni, heldur að jafnvel að reyna að draga úr henni eða koma í veg fyrir hana. Það er bara því miður eitthvað sem að við verðum að gera ráð fyrir
og koma í veg fyrir eftir frekasta mætti. Það bæði hægt með opinberu eftirliti og síðan bara með samtakamætti almenning sem að getur umbunað þeim sem að standa sig vel í samkeppni og ítt hinum út af markaðinum. Þannig að það alveg örugglega hægt að gera betur. Ég held að til þess að vera með, til þess að færa þetta til betri vega, til þess að vera með virkara samkeppnisumhverfi og bara meiri samkeppni, að þá snýst þetta líka um það að dómarinn í leiknum þarf að hafa úrræðin til þess að geta blásið í flautuna, sýnt gula spjaldið eða rauða spjaldið eða áminnt fólk og þá þarf samkeppniseftirlitið að virka. Sko, það sem yfirvöld geta gert að hafa öflugt samkeppniseftirlit til þess að vera að fylgjast með hvað að gerast á þessum mörkuðum og að passa það að það sé ekki búið að skipta markaðinum upp fyrirfram. Þannig að það skiptir auðvitað miklu máli. Samkeppniseftirlitið gerir allt sem í þess valdi stendur. Samkeppniseftirlitið lítill hópur, ríflega 20 starfsmanna og við getum gert svo miklu fleira ef að við fengjum meiri stuðning stjórnvalda til þess. Við teljum eftirlitið í dag ekki verið í stöðu til þess að sinna lögbundnu hlutverki sínu með fullnægjandi hætti. Bjóði velkomin á svið Nick Saxon, rannsóknarblaðamann og höfund. Hello, thanks. I'm delighted to be here today. This is actually my first time in Iceland, unfortunately. I have looked at bringing my family here in the past, but the prices were quite scary. And I think that's related to what I'm talking about today. So I am, by long background, I'm a journalist, but I also am the co-founder of this organization, the Balanced Economy Project, which is an anti-monopoly organization. Our focus is kind of international, not in the United States, and we mostly focus on Europe. And we are, I think we were the first kind of pure anti-monopoly movement with an international focus to emerge. So the title of this presentation focuses very heavily on competition. I'm going to give a kind of, is competition a good thing? It can be a very powerful force for good, for sure, and it often is. But it also needs to be treated with great care. And on any, as the presentation just said, in any football game, you need a good, strong referee. And so a competition authority is absolutely essential to shape the rules of the game, because you can have very harmful forms of competition if you're not careful. And in my experience, when certain forms of financial interests are involved, that can be especially harmful. So I'm going to give a quick presentation about the problems, the difficulties, the issues. This has a kind of quite a strongly European perspective. I don't know very much about Iceland yet, but I'm finding out a lot. And one of the things I've learned so far is that people here are much more conscious of competition and the competition authority and competition issues than in other countries, which on one level is very heartening that people are alive to this, but I think on another level, it suggests that there is a real serious problem here. And then afterwards, I want to give some sort of hope about some things that are happening in the world that are actually surprisingly good. And, we're all worried about the future, but I think there is a lot to be hopeful for. So this, again, this goes, connects with what was being said earlier in the little presentation. I'm going to talk about a survey that Oxfam Germany did of suppliers to supermarkets in Germany. And one of the things that they spoke about was the breakage allowance. So if you break a bottle of something in the supermarket, you don't have to pay for it. And you might think the supermarket's being very generous, but in fact, what this is the supermarket has power to push all the risk and the costs onto their suppliers. So it's the supplier that will pay for that. And in fact, they came up with a list of 40 incredible conditions that supermarkets were able to impose. Some of them, they're just completely arbitrary. The supermarkets, they have so much power. Again, as was being said, some of these suppliers, it's so existential for them. If they lose the supermarket contract, they're dead. So they have to accept what they're given.
And so there's things like they have to pay these, the wedding bonus, you know, when the supermarkets merge, they have to contribute to the cost of those, even though that's going to hurt the suppliers. Birthday bonus, supermarket anniversaries, just like, we're going to charge you for that. Political partnership, have to pay for lobbying costs for the supermarket, which may well, again, hurt the suppliers. And the next one, the open book demand, is a really nasty one, where basically suppliers have to hand over essentially all their data. So the supermarkets can work out how much economic surplus these people have left, and they can then deploy their arbitrary fees and so on to take that surplus. And this is a very increasing feature of the platform economy, especially when there's so much data involved. You really get a sense of, like, you know, a big business like a black hole with lots of kind of stars and planets orbiting around it, kind of trapped in their gravity. And they are operating on very low kind of margins. And they are maybe very fiercely competing between each other on, you know, sellers on Amazon platform, for example. But the black hole at the middle of it is making all the profits. It's taking all the surpluses from all these small players. And if you try and put subsidies into this system, let's support small farmers, or let's support small suppliers, there will be an extra surplus that can just be taken if the monopolist is powerful enough. So this is just some indications. This is, you know, so how much of Amazon's profit is excess profit? That's some work that, you know, we're going to be doing in the future. But here are some indications. This is just the price of sending a standard parcel. They've been sort of doubling over you know, the course of five years. You would expect a big company like Amazon, as it gets bigger, there'd be more economies of scale and the price would go down. But no, the price is going up dramatically. And the Amazon's cut of sellers' revenue, this is in the United States, it's now about 50%. So when you buy something on Amazon, half of that goes to Amazon. Some of that's logistics and stuff, but it's the change over time that illustrates that this is the exertion of power. This is a big company using its power to just take money away from all the different players, whether it's the consumers on the one side or the suppliers on the other. So I like to think, many of us like to think of an hourglass when we think about this. You have here, this is a very simplified version of the food system. You have the farmers at the top producing all the food. You have the consumers at the bottom receiving it. And in the middle, you have at the neck of the hourglass. And as you get mergers and acquisitions and consolidation, fewer and fewer companies, it could be supermarkets, it could be in the global commodity trading sector, it could be among the processors, wherever the sort of market niche is, you have had over the last few decades a narrowing of this neck until you get a real kind of choke point. Another analogy is like a toll keeper or gatekeeper. So someone, you know, you have passing traffic on a river and someone's got a gate there and they only open the gate when you pay them a lot of money. And so that's increasingly what's been happening around the world in the places we've been studying. Certainly in the United States, in Europe, I think in many other countries, it's been that way for a long time. And it's tied up with, particularly in lower income countries, it's tied up with kind of oligarchy. The more kind of oligarch ruled your country is, the more likely you're going to have this, you know, the cement sector will be locked up by one person, or banking will just like three giant banks will dominate everything. And they're able to extract from both sides, from the kind of producer side and the consumer side, and take it all into the middle. And often it's the low tax middle, so you can take that surplus and put it in a tax haven, so all the tax disappears as well. Just to give a recent example I was looking at, there's a merger of big food traders, Bunge and Viterra, and there was a study of Canada. This merger would cut like, you know, 770 million, 600 million US dollars, I think. But that's just in Western Canada. So globally, a lot more money is going to be sort of taken out of this system and given to these shareholders. But that's a 35 billion merger. Every year, total mergers are like 3.5 trillion, so vastly more. So there's an enormous amount of market power steadily being amassed around the world. And obviously this affects prices. And again, I think everyone in this room is probably very conscious of this in Iceland. I don't know what Iceland's graph would look like, but this is some figures that Jan Ikut, who's a well-known economist, studied recently. And this is markup. So this is the difference between
the cost of producing something and the price you sell it at. And back in the 1980s, markups were like 1.1, 1.2. So in other words, 10 to 20% above the cost of production. So there's like a reasonable profit margin in there. But now that's gone up to 1.6. That's the sort of global figure. So yeah, my example is a pizza that used to cost you 12 with kind of, inflation adjustment, it would now cost 16. But there's that €4 difference that we're talking about. It's like a kind of private tax that they are levying. Nobody voted for this tax. It's just these people have enough power to charge us private taxes. And there's some research by SOMO, which is a very interesting Amsterdam-based organization, the Center for Research on Multinational Corporations. And they actually provide, if you're looking for sort of analysis of, like accounting analysis of big international firms, if you've got an interesting project, they have a thing called The Counter, which provides free sort of analysis if you have something you want to look at. So on prices, one of the things that I've been looking at and we're kind of fighting on recently in partnership with the Unite Union in the UK is that there are 4 mobile network operators. These are the ones that run the infrastructure and the spectrum. There's a lot of other ones that kind of piggyback on their operations, but there are just 4, and they want to merge from 4 down to 3. So we looked at all the international research of like what happens when you merge in a national market from 4 to 3 operators. And it was so absolutely clear. Every time you get a big rise in prices, you get no improvement. They claim all these efficiencies. If we merge, we'll be more efficient and we can share things and there won't be so much duplication. It doesn't happen. When they have more market power, when they have enough more market power, they don't need to worry about that. They stop. They're kind of too big to care, as they say. All they worry about is squeezing out money, prices rising, that money is taken out and given not to consumers, but to shareholders. And in Britain, it seems that if this merger goes ahead, the prices for the lowest cost packages, the smallest mobile data packages, will double. And our competition authority, which has generally had a very good reputation internationally, is now coming under intense political pressure from big global vested interests. And so we are worried that this merger is going to happen, even though the competition authority knows and has said that this is going to be a terrible idea. They're trying to create a kind of loophole to let this thing go through, and we're trying to fight to stop it. So wish us luck with that one. So I wanted to give an example of competition not working. We also did a study on children's social care. I wanted just to kind of break things up a bit. There's going to be a question and answer session later. I'd like to talk about it then rather than now, just so that I'm not droning on for too long. So there's been also a lot of recent work on how monopoly power harms workers, harms labor. And there has been a lot of study, particularly in the United States. But this book that I'm highlighting here, again, it's the same economist, Yanni Kut, who wrote a really great book about this. But he makes the point that, so there's kind of 2 problems here. One is what they call monopsony power. So when workers don't have a choice, like who they can work for, then that's obviously very problematic for them. So in the UK, for example, there are these huge financialized companies that are buying, like they will go to a town that's got 3 or 4 veterinary services and they will buy them all. They'll keep their identities separate so everyone thinks they're still separate, but they'll buy them all, and then anyone in that town who's got veterinary specialization won't have much choice. They have to work for one of these companies, and guess what? Their conditions get worse. So that's monopsony power, but that's not actually the main problem. The main problem is about the general monopolization of our economies, and that affects the share of the capital versus labor share. So profits rise as a share of the economy, and that pushes the labor share down. There's less kind of output, more profits, and workers get squeezed. So it's a kind of generalized effect, and it's very powerful. And Yanni Kut was putting it on a global scale. He was talking about annual damage to workers of sort of $6 to $8 trillion US,
which is, to put it in context, the amount that they estimate of tax that's lost to tax havens annually is about 500 billion. So this is like an order of magnitude bigger. You can have arguments about, to what extent is that down to competition and technology and globalization, but for sure, market power is a central factor in this enormous transfer of wealth, this upward transfer of wealth. There's also been some interesting research on the relationship between monopoly power, market power. When we say monopoly power, we're just talking about extreme concentrations of power, and fascism and the Second World War. And after the Second World War, the Allied powers put in place, led by the United States, put in place some very strong anti-monopoly. They had they called it decartelization. It was the 4 Ds: denazification, decentralization, deconcentration, and decartelization, and there was another one, but they recognized that the extreme concentration of power had really profound effects on, it certainly wasn't the only reason why Hitler was able to come to power, but it was a very powerful kind of impetus to what happened, and enabling him to consolidate power as, you've got all this kind of centralization, and then you can control centrally what's going on in the economy, and that has an enormous political effect. We can talk about this later. There's a whole laundry list of harms that come from this excessive market power, higher inequality, what we saw about the crushing of small businesses, entrepreneurship. The undermining of democracy is an absolutely huge one. There are many ways in which monopolies threaten the state and make the state unable to do the things that it wants to do for its citizens. There's a whole story to be told about corruption. So there's a whole range of monopoly power harms. So how did we get here? I'm going to talk a little bit about, obviously there's the pressure of money and big vested interests, that's always been there, but we are talking about a really bad set of economic ideas, and the kind of leader of these ideas is a guy called Robert Bork, who is a nasty piece of work. He wrote a book called The Antitrust Paradox, which basically said, so until then, US regulators, so this is all happening in the United States at the time, it came over this way later, but he was, at the time, regulators were saying, we need to worry about the structure of our economy, we need to worry big concentrations of power. If they're too big, that's a problem, we need to break them up, we need to regulate them more strongly. But he was saying, don't worry about power. Don't worry about the interests of workers. Don't worry about the interests of citizens or taxpayers. Don't worry about democracy. Don't worry about the broad public interest. Just narrow your focus down to just 2 things. And one is the interests of consumers and then economic efficiency. And we're talking Chicago School economic efficiency. And this is a very narrow thing that, so in this case, the idea was that big companies, they have economies of scale, they're more efficient. These efficiencies will then trickle down to consumers, and everything, if that happens, everything will be fine. So don't worry about all these other things, because workers are consumers. We don't need to worry about them. And of course, there are so many crazy aspects of this, but the big money wanted it, and they started funding think tanks, free market think tanks, to push these ideas. They called themselves free market, but what they were really arguing is we want to lock up markets, exactly the opposite of free markets. This is, I think, time-wise, we probably don't have to, it's this kind of little joke about, I can send out this presentation later if people want to see it. But anyway, so they use these kind of, don't worry about what this graph means. If you're not an economist and you're not familiar with these things, don't worry about what it means. But it's this kind of, they were saying this is how the world works, these kind of really sort of precise graphs, and if we can just measure it correctly. And they can manipulate this thing with assumptions. So whenever there's like a merger, 2 big companies want to merge, they can use one of these graphs and they just change the assumptions, and they will say this is efficient, and so this merger must go through. So all the mergers that were blocked in the past, suddenly everything was unblocked, and you just got companies merging and merging. And they spread to Europe. And people think of the European competition authorities as really powerful anti-monopoly fighters. And, they have their moments, and they do some good things. Recently,
the European Commission won their case where 14 billion euros is going to have to be, Apple is going to have to pay 14 billion euros in back taxes to Ireland, which was a real victory. So there are some victories, but in terms of merger control, under the influence of these Chicago school ideas that came from the United States, they've only blocked, out of 6,500 mergers notified to the European Commission since 2004, only 0.2% of them were actually blocked. This ideology has blinded them to all the harms, and some really, really bad mergers have gone through. And this economic efficiency game is what allowed this to happen. I'm just going to check, how are we on time? Okay. So, about 15 years ago, a book came out, Cornered, by a guy called Barry Lynn in the United States, and he basically said, hey guys, everything in our country is monopolized. And it's incredibly harmful, and we've still got these anti-monopoly laws that date back from 1890, from 50, 70 years ago. They're still on the books, but they're just being ignored, so we can just use them again. And people very quickly started noticing this kind of theme that nobody had really, amazingly, people hadn't really been aware of before. They'd been blinded by this ideology. And it started getting really serious media traction. And I noticed it about 2016, 2017. And this piece came out in the Yale Law Journal by someone called Lina Khan, which was basically arguing that Amazon was a monopolist and we had the laws to do something about it. And among the things we should do about it was break Amazon up. And the whole economics establishment was horrified, like, this is crazy, what's going on. But this article got a lot of traction. And Barry Lynn, who wrote that book, Cornered, and Lina Khan and a few others, they set up a thing called the Open Markets Institute. So this is a civil society organization that was pushing for some radical, they were really radical, pushing for radical economic change. And so this, like, I noticed about 2016, and you could start to see politicians getting interested. And finally, you had in 2021, that's Lina Khan there. She was appointed chair of the Federal Trade Commission, and she's now, so this is like a civil society movement that has gained really serious, first of all, public traction, and then now policy traction. And she's in place now, and a few others, Jonathan Cantor at the Department of Justice, are now have real power. So I just saw this on Twitter the other day, but this is nearly half of the US S&P 500 by market capitalization is now under antitrust scrutiny. And it's these people who started out in radical civil society that are doing this. And of course, we don't know what Trump is going to bring, but there are some Republicans who agree with what's going on. So, yeah. Now you have the Department of Justice has just started winning a case. It's not over yet, but they are talking about breaking up Google. There's another Department of Justice case to do with advertising. Again, they're talking about breaking it up in a different way. You have the European Commission is now timidly talking about breaking up Google. This picture here, the example, is from a European Commission document suggesting that they are semi-serious about it, but there are lots of people in the establishment who are horrified at the idea. The UK actually was the first country to break up a big tech firm. Now that sounds dramatic. It was just breaking off a little fragment called Giphy, which is this little thing. But it was the first time anyone anywhere had broken up a big tech firm. So what we've had is a real change in ideology. The ideology it was unquestioned until about 10 years ago. Nobody was questioning it, and it was just, this is efficient, big is efficient, we need to allow consolidation mergers. The ideology has now substantially shifted. You have massive public understanding of this in the United States. So Taylor Swift fans were horrified by the fact that when tickets went on sale, they couldn't get them, and there was absolute chaos, and that's because there's a monopolist called Ticketmaster, Live Nation Ticketmaster, which was dominating that. Recently in the UK, Oasis fans had the same problem with Ticketmaster, heavily monopolized.
you don't have the same level of consciousness in Europe yet, or the UK, as you have in the United States. I'm glad to see that in Iceland there's a much higher level of consciousness about these issues. But there's a whole world to be won here. Sorry, this is a duplicate slide. And I'm just going to offer some tentative suggestions. It may be a bit arrogant of me to suggest to Icelanders what might be useful to do, but I'm just going to throw a couple of ideas out there. One is, I think an anti-monopoly movement of some kind is very useful. It can be done. We have a very active and lively, I've got on my phone here this morning probably, I don't know, 20 or 30 messages from different people in this movement, all excitedly doing projects. There's a real sort of energy beginning to build up. So I think there is great potential for that here, particularly in a society where people are so conscious and angry about some of these issues, that I can only encourage more work in this area. It can yield really huge dividends if it's successful. And my second solution is, I think that competition authorities, the referees in the football games are absolutely essential. And as I understand it, the resources for your competition authority have fallen recently in real terms, while obviously economic activity has grown. So they are kind of, the referee is getting weaker. So I think this is a useful way to think about addressing the problem, is trying to push for increase in resources for this referee that needs to protect the competitive process, but also, I don't want to just talk about competition, because competition, I want to discuss competition because it's, as I said, it's good and bad, but it needs careful handling. But also I think it's very useful for the labor movement to engage in a way that shapes the competition policy agenda into forms that are pro-labor and pro-people and pro the planet. So that's what I hope maybe could be useful in Iceland. And I'm going to finish there. Thank you very much. And we're going to have a Q&A now. Bjóði velkomin á svið Höllu Gunnarsdóttur. Hún ræði við Nick samkeppnismál. One more further. Think about the streaming. Wow. Thanks, Nick. That was brilliant. We first met in Austin, Texas, at a conference about the Green New Deal. Now nobody talks about the Green New Deal anymore. There you were talking about the finance curse, your book. And some people here may remember that you joined us for a webinar under the theme, The Right Way Out of the Crisis, the rétta leiðin, which we did during the COVID. It was a webinar because it was during COVID. And as I was just getting my head around your ideas about the finance curse, where you were telling us that finance is good for society until it reaches a certain point and then it starts harming us. And then I remember you mentioned that you were thinking about anti-monopoly. But you had been doing a lot of work on tax justice and on tax havens. So what brought you from tax havens and tax to competition and anti-monopoly? Yeah, it was, so I'd been watching what was happening in the United States in terms of anti-monopoly. There was so much energy there, and it was so exciting. And why haven't we got something like that over here? And I actually wrote an email, and first of all, I wrote a blog for the Tax Justice Network, just trying to conceptually link the issue of tax havens with the issue of corporate power. And I think the title was something like, if tax havens scare you, monopolies should scare you as well, and vice versa. So I wrote this and just kind of published it and forgot about it. And then I decided to get in touch with Barry Lynn, the guy who wrote, he's kind of like the godfather of the anti-monopoly movement in the United States. And I said, do you know anybody over here who's doing anything? And he said, no, not really. Why don't you set something up yourself? And I was like, oh, that's a bit difficult. But then a competition lawyer called Michelle contacted him quite soon afterwards and said, do you know anybody over here who's doing anything? And he just put us in touch, and we started talking to each other. And it was and we very quickly
nobody else is doing this. Why don't we set something up? So we did. And it was very complimentary because I'm kind of like a journalist by background and she's a competition lawyer. And she's left now, but you know, the organization has kind of developed into an anti-monopoly organization. So it's kind of, yeah, it happened. It's not quite a series of coincidences, but just this is what happened. Yeah. And once, it's one of those things where, you know, once you see the potential, you're kind of driven to do it. Like, I just feel like I have to do this. I can't, you know, I'm going to have to stop working in tax justice. Even though tax is fascinating and, you know, there's so much more to say always. I still like it that you use the word tax for the money that we pay to monopolies or to big corporations that we, and because you would, at least in Iceland and probably most countries, you would have a lot of resistance against new taxes. Yeah. But where is the resistance against the more and more and more we pay to the ultra rich? Yeah. Yeah, I think it's because it's so hidden. I think it's people, they can feel it. You know, you can feel that these big companies are too powerful, and you feel angry that the prices are high, and you feel that there's a reason. But I think people aren't quite there in terms of like making the exact connections. And I think it does require, you know, some careful studies to illustrate this is exactly the problem and this. So I was talking about children's social care. I said we'd talk about it now. So we did a study, we got a fantastic accountant to do a study into children's social care in the UK, and he looked at the biggest companies providing children's social care. So it's all been, nearly all been privatized. And there are these enormous kind of private equity companies with really horrible financial models that have piled in. And we worked out just from accounting that they were earning an excess £22,000 per child per year, and that was excess. So they had normal profit, but then we had a method for calculating an excess profit. Mm-hmm. So we're actually importing this model in Iceland now. Tell me. So yeah, so we imported the model in foster care and social care for children, where there are now private companies that host them, and different municipalities in Iceland have been speaking up about this and worried about the extensive amount of money that they pay to private companies to take care of children, and they run for profit. And then we're also importing it now in building nursing homes for the elderly, where the government has promised that it will pay market rent to whoever is going to build that. What and this is, of course, they went to the UK to find the model and brought it here. But what do you think that means for us in Iceland? Well, obviously, I mean, it depends on the model. So, you know, you could have a model of just like a family-run care home with a few employees that is independent, that may be fine, you know, may be providing good care at a reasonably low price. But what we were looking at is companies with these financial models. It's like a crowbar. So it looks like investment coming in, but it's actually a crowbar to break open the money box and get the money out. I'll give you a very simple example of the private equity playbook. It's called the dividend recapitalization. And it's so simple, you kind of like, can this really be true? But what they do is, so a private equity company firm will buy a company that makes whatever, you know, manufacturing, or it could be children's social care or whatever. They buy this company, and then they tell the company, because they own it now, okay, we want you to borrow 10 million euros. Okay, so that company borrows the money. And they say, now pay us that 10 million. And we'll go and spend it on yachts and racehorses and, you know, whatever. Everything else you need. Yeah, what we need. But you are responsible for paying back the debt. So it's on your shoulders. So that company, if it's children's social care, they will have fewer carers, they will have to cut corners, they won't do renovations on their buildings. They might then say, okay, we know how you can run your financial affairs through tax havens to escape all the tax. We can, you know, all your suppliers, we can kind of screw them over. And so they just kind of like squeeze this company to pay the debt. So it's like using debt. You know, it looks like investment going in, but actually this game. And so you're kind of separating the responsibility from the profit. So this person has if that company goes bankrupt, it doesn't hurt the rich person, it doesn't hurt the private equity
fund at all, because they just And private equity is quite excited about getting into public funds, yeah? Yes, private equity is a very dangerous model. And I did some work for Public Services International Union on the use of private equity in the care system, and we laid out some of the tricks that they use. So this was one of the tricks that we described. I can give you the details if anybody's interested. So I'm going to bring us back to competition. So ISE put out a survey, so maybe we can get the slides up from the survey. Can I just say, yeah? Linking this to competition. So I was giving us an example of harmful competition. What you have is when these companies that have fantastic access to finance, when they're so extractive, they can make a lot more profits. So if there are like children's social care companies being sold in this market for children's social care, which is a weird thing on its own, these people who have all these extractive games can pay more than anybody else. So it's like the worst actors will win. They're the ones that will. So the competitive process will drive the worst actors to become dominant. Right. And if you don't have, an authority that's stopping this, that's preserving actual markets and fairness, then these markets are going to tip from something that may be, you may prefer, completely public. You can make an argument that it should be all publicly owned, but if you're going to have a private sector one, it's not just it's like privatization on steroids, and the competitive process will always favor these companies that have access to this weird form of finance and these kind of tricks. And the competitive process will create something much worse. So, and then suddenly maybe I want to move with my family to the countryside and think that we can foster some children who can be out in nature and close to animals and so on. Then I'm suddenly competing with those big companies. Yeah, you may be. I think, it can be a problem, Yeah, so you bring it down to competition. But we can see here, so when Icelanders have asked if they think there is enough enforcement of competition in Iceland, there is 2% to think it's too much. 3% to think it's... who are they? Are they here? Raise your hands. But most Icelanders seem to think that there is not enough enforcement. You mentioned earlier that the general public in some other countries you worked in would maybe not be aware of its competition authority. I think all Icelanders know Samkeppniseftirlitið. I think so. But what do you make of this? Is this do people in other countries think that there is sufficient competition enforcement? Yeah, I think, there was a survey of UK small businesses, and only half of them, this is like a few years ago, only half of them had even heard of the Competition and Markets Authority. So there's not, and among the general public it'll be much lower, because that's small businesses who need to know about it. So the consciousness is much lower in the UK. But yesterday I had an article in the Guardian newspaper that was looking at, so the British government, Keir Starmer, had this investment summit, and it was a horrible event where he was talking about ripping up regulations, ripping up protections so that Google and these other amazing companies can come in and exploit Britain. And that's his, it's kind of like the Tony Blair model. And, but when I was researching that, I looked at, there was a survey there of, it was not about competition regulation, but it was just about regulation more generally. So there's such a disjuncture between the political classes who are saying we need, regulation stifles growth and we must get rid of it and be free, and the actual general public. The survey of the general public was that like 79% of people felt that, strong regulation was essential for, they don't want freedom from regulations, they want protection, from these really dangerous kind of political forces. But that brings us to the next slide, which will, where Icelanders were asked if they think there is sufficient regulation to create like a positive competition. And most Icelanders don't think it is. But I would still think that the mainstream political debate is more ruled by the idea that we need to deregulate, something similar to what Keir Starmer is doing. Yeah. So there's such a and that's one of the great problems of democracy, is this gap between what the political classes, the elites want, and what the general public wants. And the general public is basically right on
on this issue, and I think this distance is getting worse. And you know, they talk about freedom all the time. We want freedom for business to innovate, but you know, I see it, I kind of, in a crude way, I describe it as the difference between freedom for billionaires to freedom from billionaires. Like, they're talking about two different things using the same word. So we want freedom from billionaires. Yeah, and they just say, we want freedom, and like, oh, that sounds great, because we all want freedom. Nobody wants to be trapped, but what do you mean by freedom? Yeah, whose freedom? Yeah, and so regulation is, yeah, I mean, I like to talk about regulations as protections, as kind of things that have people's back. But yeah, and another thing, there's a good quote from, I think, John F. Kennedy, who said, when you take down a fence, you should really work out first why it was put up in the first place. Yeah, that's a good quote. Keir Starmer mentioned competitiveness. Competitiveness was also mentioned here in the conversation about energy and Mario Draghi's report. What is competitiveness and how does it serve us? Okay, so there's a lot of confusion here. So there's competition in markets between private actors, and that's a whole complicated game, but it's meaningful. It's a meaningful term. We know what it more or less means. And then there's competitiveness, which sounds similar, but what we're talking about here, when they use this term, they're talking about the competitiveness of a whole country or of Europe as a whole. So Mario Draghi's report was about European competitiveness. What does it mean for a country or a region to be competitive? That's a completely different game. Just to give an illustration of how different it is, if a company, private company, fails, goes bankrupt, it kind of disappears, and you know, it's sad, but that's the end of it. But a country, you know, what does it mean for that? A failed state, you know, like it's a completely different creature. But people, politicians, they love this word. We want to be. Who wants to be uncompetitive? It sounds great. We want to be. But what does it mean? And it turns out it is just an empty vessel, that term, and into that vessel they can pour whatever they like. And in Britain, they've used it for the financial sector all the time. We need a competitive financial sector. And all the political classes, yeah, that sounds great. But in reality, it means take resources away from other parts of the economy and give it to the financial sector so that they can compete. So cut their taxes, so take taxes away. Allow them to be, you know, have more market power, monopolies, so they can take money away from consumers. Allow them to exploit workers more, so that all of these transfers of resources away from other parts of the economy, give them to these people so that they can compete. And so that's the British version, is very kind of financial, and now Keir Starmer. So now, you know, historically in Britain, finance has ruled everything. But this investment summit that's just happened, it's now finance and big tech, and particularly big tech, they've kind of joined. So now we need big tech, we need to just do what they want. Eric Schmidt, the head of Google, was in London, and he had an interview with Keir Starmer where he sort of, I think only half jokingly said, you need to have a minister for anti-regulation. And they all thought that was very funny. And Keir Starmer was saying, we need to roll this out across government. We need to. And that's in great contrast to what Joe Biden did, because when that picture of Lina Khan signing that, you know, becoming chair of the Federal Trade Commission, he also issued an executive order mandating a completely new, and he named that guy Robert Bork, that horrible guy who had that. He said, this guy was wrong. We need to completely turn away from it. We need a new philosophy, and all government departments now need to take this on board. So it's now a big fight going on there, and there's a long way to go, and there's a lot they haven't achieved, but it's a really kind of hopeful thing. I also noticed that you mentioned that we should work for competition that's pro-labor, that's good for society, that helps us and supports us. I mean, the Icelandic Competition Authority has done some excellent work recently on the shipping industry, and the cargo industry. And there's actually a number, we have a number of how much those big companies owe us after what they've extracted by having like, by having like their illegal conversations about what prices should be and dividing the country, and you take this part and I take that part. Of course, we're an island, and so that's very impactful. But we also have the Competition Authority insisting on more competition in healthcare, in
supporting companies that want to do like whole body scans that healthcare professionals say that's not really what people need for their health. That's not really good for public health. But they're and this is all government paid. So it's not that they're going to make the patients or actually the customers in this sense pay, but we're supposed to pay. So taxpayers are supposed to pay. Yeah. So can you tell us a little bit more about where is competition good and where is it not good? Yeah, I mean, this is actually a question, you're asking a very deep question there, because it's something we've thought about a lot, and our answers are still a bit case by case. But I think what you need to do is think about scale. So if you are up at the competition authorities are very strong against cartels. Agreements, so sort of whispering to each other, have lots of different companies, they all whisper, let's all set price together. But mergers, that statistic I gave, are fantastic. Right. Like, they can merge. But a merger is just like a legalized version of a cartel. It's just like, if we can't collaborate, then we'll just merge. And then they'll get off our backs and let us do exactly what we want to do. And it's a reinforced version of a cartel. Now we've got the market power. And so, the reason that they tend to go after cartels but not mergers is that cartels tends to be smaller scale stuff. So collaborations, a trade union agreement is a collaboration. Workers collaborate, they come together. And so the lower the level of, kind of at which the collaboration happens, the more grassroots it is, the better it is. Mm-hmm. And the higher level, the more kind of corporate and capitalist it is, the more dangerous it is. And so we kind of, in terms of competition, we kind of we focus our energies on, what Google is doing and what, the biggest companies are doing, these four telecom companies merging. But the competition authority in the UK also goes after, there was somebody who was selling Justin Bieber posters and did some collaboration with someone and got hammered. And so we just don't think that's a priority. Mm-hmm. And so competition, another way of thinking about it, there's a I don't want to get academic, but there's a guy called Fernand Braudel. I think he was a French philosopher, but he compared it to a house with 3 stories. So on the ground floor is the material conditions of life, food and shelter and stuff like that. And then on the first floor, there was real competition, so think of it as on the Amazon platform, people selling things on the Amazon platform, the third-party suppliers, as they call them. And they really do compete fiercely with each other. They sort of shave their prices down to the lowest level so that they get the best deal and they get into the buy box, and that's the real competition. But then the level above that is Amazon itself, the company. And that's a completely different ballgame. And that's not really competing at all with anybody. I mean, there's eBay and stuff, but it's not. This is a completely different ball game, and that's the stuff that we need to worry about the most. These guys, the sellers on Amazon or Uber drivers, or lots of these kind of stars and planets in the orbit of a black hole. Obviously, you need to watch what's going on, but it's the black hole itself that really is what the competition is. So you're telling us to focus our energy on the right places. But just very briefly, what's the relevance for Iceland? I mean, those Amazon, Google, those big companies, they're not hosted here. Yes. So what's the relevance for us? Yeah. I think you need to think about an Icelandic scale for that. So shipping is an example of that. I also think that in our anti-monopoly movement, it is very enriching to have lots of different experiences. This is a slightly different kind of answer, but I think if you are building an anti-monopoly movement, plugging into what's going on elsewhere can be really helpful. You can help us, and we can hopefully help you in kind of, because no one in the UK can take on Google. Mm-hmm. But if we get together in Europe and influence the European Commission and national competition authorities to put pressure, that's kind of the strategies that we're using. And we are having some limited impact so far, but we hope that, particularly if we can change the public conversation, mm-hmm. we can actually start to have, this is going to happen over years, mate. It's going to take years and years before we really
get traction, but I'm hopeful that we will. Mm-hmm. Brilliant. We're running out of time. I wanted to ask you about profit-driven inflation, about one of my obsessions, which are price controls and other ways to kind of tackle big businesses. But we can maybe do that in the coffee break. Okay. Nick Jackson, thank you for coming to Iceland and sharing with us your thoughts and experience and research. Thank you. Thanks. Thanks for inviting me. When you look at the Swedish healthcare system, you can actually see very distinctly two main periods. One period starting at 1972, when we actually said no to private practice for doctors working in hospitals and having small clinics on their own, and said we need a primary healthcare system where we employ doctors. So it was a move from private to public, and then it gradually moved into more and more of a need-based public system. But something happened then at the early 90s, and that was by influence from other countries, by an ideological shift among many. They started to create markets within. They called it in Swedish names that of the place or the region, but they were actually copied from England because they had introduced these so-called purchase provider systems 10 years earlier than we. Then finally came the big step towards a commercial market, and that was 2009, and it was a conservative government, and they introduced a system that was called a system for choice. But that was, of course, just a covering up for the real meaning of the change, because it was a system for privatization. So how has the privatization of healthcare impacted normal Swedish people? It totally depends on who you are. If you are a privileged person, you will be privileged in this system because it is a system that is driven by profit. And you can be a profitable patient if you are quite healthy. If you live in a big city, then you might enjoy a freedom of choice between different local health centers, and maybe you can choose where to go have surgery for your knee. But if you are a manual worker, if you are someone who maybe has a different language than Swedish, or if you are chronically ill and you have big needs, you will notice that the healthcare centers that you approach would not like to have you as a patient because you're not profitable. The promise of private care bringing efficiency, bringing faster care, bringing less waiting times, has only materialized for some patients. Most of the patients get to wait longer, while money is wasted on profitable patients. I mean, this is a costly system, and for the conservatives it doesn't matter so much if it is costly, if it benefits their privileged groups. Healthcare in Sweden, in Iceland, in all over Europe and the Western world is underfunded. I think this is something that you fundamentally need to understand, that there is a lack of resources. We live longer lives, so we need more care. We have amazing medical inventions that bring us possibilities to cure illnesses that used to kill us, but makes us maybe chronically ill and dependent upon medication for the rest of our lives. There are lots of reasons why healthcare has become more expensive, and rightly so. So if you do not expand healthcare budgets, you will get problems. And it's not a solution to invite for-profit providers to compete about the resources that are too small to begin with. Because the only thing that will happen in this competition is that they will take the resources for the more privileged people.
who have small needs, who are therefore very profitable to help, and the people who have larger needs, they will be left behind, they will be further back in the queue. I think it is difficult to be very hopeful right now about the future in Sweden. I'm afraid that we're moving towards more and more of an American system, even though it is, of course, not saying that it will become like in the US, but this driving forces are somehow similar. And some of them, if you let it go very long, they are almost irreversible because it's so difficult to turn it back. So one should be very early in the trying to prevent this, and we have been very passive politically, or the counterforces have been, and the others have been very successful. And a serious warning from the Swedish side is if you have an unrestrained privatization, if you do allow not only for-profit companies, but for-profit corporations, you soon might have the Swedish situation where one of Sweden's largest hospitals, it's not only not longer owned by the Swedish population, by a French-Australian corporation who are now thinking of selling the hospital to Abu Dhabi. In what way has this brought a freedom of choice to the patients in Sweden? In what way has it enabled the doctors and the nurses working in this hospital to have more influence over their working conditions? Of course it doesn't. And I think an important message for trade unions and for ASI is if you're organizing people who work with their bodies, who have long working hours, who have to work for a long time before finishing school and their pension, they need to ask themselves, will this healthcare be tailored for me? Will it be targeting my needs, my maybe long-term needs, or will funds be diverted to some other people's need? Probably in the city center with people who have comfortable office jobs and who have very small health needs. That's the innovation, that's the efficiency of the private for-profit providers. We should not let them into healthcare. Bjóði velkomna á svið Kristínu Hebu Gísladóttur, framkvæmdastjóra vörðu Rannsóknarstofnunar vinnumarkaðarins. Kæru þingfulltrúar og aðrir gestir, nú ætlum við að tala aðeins heilsu og skoða líkamlega og andlega heilsu launafólks. Og við ætlum einnig líka aðeins að skoða aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Frá því að varða var stofnuð af Alþýðusambandi Íslands og BSRB fyrir rúmlega 4 árum, að þá höfum við ásamt öðru verið að skoða líkamlega og andlega heilsu launafólks innan ASI og BSRB og reyndar aðeins í öðrum hópum líka. Og við höfum lagt mikla áherslu á það að skoða heilsu fólks sem að tilheyra mismunandi hópum. Niðurstöðunar okkar og rannsóknir annarra að sýna að það ákveðin stéttskipting í okkar samfélagi og ójöfnuður. Og það á ekki eingöngu við fjárhagsstöðu og stöðu á húsnæðismarkaði, það á raunar líka við heilsu. Við ætlum að byrja að skoða aðeins líkamlegt heilsufar og skoða það eftir mismunandi hópum. Við spurjum svarendur í okkar könnunum hvernig þeir meta líkamlegt heilsufar sitt og hér erum við að sýna þau sem að meta líkamlegt heilsufar sitt mjög eða frekar slæmt. Og skoðum þetta hérna eftir aldri og sjáum að það þá hæst hlutfallið í þessum miðju aldurshópum sem eru á bilinu 31 árs til 60 ára sem eru að meta líkamlega heilsu sína mjög eða frekar slæma en hlutfallið lægst hjá yngsta og elsta aldurshópnum. Hér sjáum við mynstur sem við munum sjá síðan gegnum gangandi í öllum þeir okkar niðurstöðum varðandi heilsu
hvort sem hún líkamleg eða andleg, að það að hærra hlutfall kvenna, eins og við sjáum hér, í öllum aldurshópum búa við verri líkamlega heilsu heldur en karlar. Við höfum ítrekað verið að reyna að varpa ljósi á stöðu einhleypra foreldra og það gegnumgangandi, sama hvað við skoðum, að einhleypis foreldrar standa vera vígi, raunina sama á hvaða litið, en þegar við skoðum hérna líkamlega heilsu og þá sjáum við að það hæst hlutfallið með einhleypra foreldra sem meta líkamlega heilsu sína mjög eða frekar slæma og hlutfallið lægst hjá fólki sem í sambúð. Svo skoðum við líka heilsu eftir uppruna og rauninni hafa kannanir vörðu talsvert mikla sérstöðu því það svona þekkt í rannsókna heiminum að það erfiðara að ná til innflytjenda heldur en annarra hópa þegar kemur að rannsóknum. Við hins vegar hjá Vörðu búum ekki við þetta vandamál þar sem kannanir okkar ná gríðarlega vel til innflytjenda og í síðustu könnun okkar voru 30% svarenda innflytjendur. Og í þessu felst auðvitað líka mikil ábyrgð hjá okkur sem störfum hjá Vörðu að varpa ljósi á raunveruleika innflytjenda í okkar samfélagi. Og hér sjáum við mynstur sem svona vel þekkt í erlendum rannsóknum þar sem við sjáum að rauninni lægra hlutfall innflytjenda sem að meta líkamlega heilsu sína slæma heldur en innfæddra og það þekkt í erlendum rannsóknum við sjáum ítrekað og ýmsa tilgátur orsakir þess. En hér sjáum við þennan hóp sem fólk með erlendan bakgrunn sem að trónir nú á toppnum að 19% þeirra meta líkamlega heilsu sína mjög eða frekar slæma og þetta þá fólk sem fætt á Íslandi, eru Íslandingar en eiga annað eða báða foreldra sem eru fættir erlendis. Enn sinn þetta ekki mjög stór hópur í okkar könnunum en við sjáum bara í þessu breytta samfélagi að þessi hópur mun stækka auðvitað þar sem það hærra hlutfall innflytjendum í okkar samfélagi og við höfum út frá okkar gögnum ástæðu til að óttast stöðu þessa hóps. Þá ætlum við að fara yfir andlega heilsufarið. Við höfum verið að skoða andlegt heilsufar út frá mælitæki sem samanstendur á 9 spurningum þar sem við erum að spyrja rauninu þunglyndiseinkenni og fólk svara hversu oft á síðustu 2 vikum það hefur upplegað þessi einkenni sem við spyrjum Hver og einn svarandi í könnuninni fær síðan ákveðin stigafjölda út frá því hvernig hann svarar þessum 9 spurningum og ef þú fær umfram ákveðin skurðpunkt að þá telstu með slæma andlega heilsu sem ekki klínisk mælitæki en þetta gefur vísbendingu að fólki líði ekki nógu vel og þannig að við varum að horfa á það þannig að þetta ekki þannig að þetta hlutfall sem við erum að fara að skoða hérna myndi greinast hjá lækni með þunglyndi eða slíkt. Og við byrjum á að skoða andlega heilsu eftir aldri að þá sjáum við gríðarlega skýra mynd og auðvitað mynd sem við erum svo ofta að fjalla þar sem við sjáum slæma andlega heilsu meðal ungs fólks og það kemur bersýnilega í ljós í okkar könnunum þar sem að mjög hátt hlutfall fólk sem 30 ára yngri búið við slæma andlega heilsu og hér sjáum við enn og aftur þetta skýra kynjaða mynstur þar sem mun hærra hlutfall kvenna en karla búið við slæma andlega heilsu og hér horfum við auðvitað sérstaklega til ungra kvenna. Og ef við skoðum sama mælitæki og greinum það eftir fjölskyldustöðu að þá sjáum við enn og aftur þennan hóp sem við erum ítrekað frá því að Varða var stofnuð verið að benda á að við höfum miklar áhyggjur af og það eru einhleypir foreldrar. Og þar eru þetta líka sérstaklega slæm staða einhleypra mæðra. Og mikill í rauninni, talsvert mikill munur á einhleypum mæðrum og feðrum. Og ef við skoðum síðan andlega líðan eftir uppruna að þá sjáum við rauninni mynd sem við gætum skipt titlinum. Við gætum sagt fjárhagsstaða, við gætum sagt staða húsnæðismarkaði, hvað sem ef við erum að skoða stöðu fólks eftir uppruna þá þetta svona myndin sem kemur reglulega. Hún rauninni sú að staða innfæddra skást eða best, staða innflytjenda verst og fólk sem með erlenda bakgrunn eru þá annarra kynslóðar innflytjendur eru fædd á Íslandi en eiga annað eða báða foreldra sem eru fæddir erlendis að þau falla þarna inn á milli. Og þetta mjög áhugavert. En við sjáum hérna að það hæst hlutfall innflytjenda sem að búa við slæma andlega heilsu.
Okkur og öðrum við höfum verið hugsi yfir þessum mjög svo skýra kynjaða mynstri sem kemur fram þegar við erum að skoða heilsu. Og það ekki eitthvað sem sést eingöngu í okkar könnunum. Við vitum að meiri hluti þeirra sem að nota þjónustu virk eru konur. Svo líka fjórðungur kvenna sem eru á aldrinum 63 til 66 ára sem eru á örorkulífeyri og það gríðarlega hátt hlutfall og þó hærra hlutfall heldur en hjá körlum. En við höfum farið í svona frekari rannsóknir á að skoða stöðu kvenna og fórum í rannsóknarverkefni með fræðikonum við Háskóla Íslands og við Háskólann á Akureyri og vorum að bera konur saman við konur. Og niðurstöður þeirra rannsókna sýna svo skýrt að það eru ákveðnir hópar kvenna sem standa verr heldur en aðrir hópar kvenna. Og það eru konur sem eru með menntun á grunnskólastigi og það eru konur sem eru með starfstengdamenntun eða iðnmenntun, konur sem eru á lægri launum og konur í verkastétt. Og við sjáum það í niðurstöðum þessara rannsóknar að hærra hlutfall þeirra mat líkamlega heilsu sína slæma og þær mældust í sömu leiði sem meira mæli með klínískt þunglyndi, klíníska streitu og klíníska kvíða. Þannig að þessu misskipt. Ef við förum aðeins inn á aðgengi að heilbrigðisþjónustu þá höfum spurt hvort að fólk hafi verið að neita sér heilbrigðisþjónustu og þá hvaða heilbrigðisþjónustu fólk neita sér helst Og það kemur örugglega engum á óvart hér að þar trónir tannlæknaþjónusta á toppnum. Enda það augljóst að það svo þjónusta sem mjög kostnaðarsöm fyrir fólk að sækja. Og eftir henni kemur þá sálfræðiþjónusta eða geðheilbrigðisþjónusta. Við framkvæmdum síðan könnun í samstarfi við ÖBÍ þar sem vorum að gera könnun meðal fólk sem er á endurhæfingarlífeyri og örorkulífeyri og örorkustyrk og við spurðum þau sem höfðu þá neitað sér heilbrigðisþjónustu hver væri ástæðan fyrir því að þau hefðu neitað sér hana. Og niðurstöðurnar hefðu ekki getað verið skýrari. Ástæðan fyrir því að fatlað fólk hefði neitað sér heilbrigðisþjónustu var út af kostnaði. Ef við drögum kannski saman þessa stuttu samantekt á heilsu launafólks og fleiri hópa þá erum við að sjá að stóra myndin að sýna okkur það að það ójöfnuður í heilsu á Íslandi þar sem að það eru ákveðnir hópar sem eru útsettari fyrir því að búa við verri andlega og líkamlega heilsu. Það sem að við sjáum að þegar við erum að rannsaka stöðu þessara hópa út frá fleiri þáttum þá eru þetta nákvæmlega sömu hópar og búa við verri fjárhagsstöðu og verri stöðu á húsnæðismarkaði. Þó við getum ekki fullyrt orsakasamhengið. Og það auðvitað líka augljóst að það grundvallaratriði í baráttu verkalýðshreyfingarinnar að tryggja jafnt aðgengi að heilbrigðisþjónustu. En heilbrigðisþjónusta snerti verkalýðshreyfinguna og okkur sem störfum hjá vörðu og rannsökum lífsskilyrði launafólks, þetta snertir okkur líka á annan hátt. Það sem að stór hluti þeirra sem að starfa í heilbrigðiskerfinu eru félagar okkar. Og eru stóru kvennastéttinar sem halda uppi velferðinni. Og það auðvitað mikilvægt að horfa á heilbrigðiskerfið út frá báðum þáttum. Það þarf að tryggja góða heilbrigðisþjónustu fyrir öll óháð stétt og stöðu, en það þarf líka að tryggja félögum okkur í heilbrigðiskerfinu góðar starfsaðstæður. Og við höfum haft mikinn áhuga á því að kanna það og ég hugsa að við munum einn daginn gera það, en mér langar bara að enda því að fjalla það að bara rekstrarform í heilbrigðisþjónustu höfum við séð í erlendum rannsóknum, meðal annars í Svíþjóð, að það sem var kannað áhrif þess að færa öldrunarheimili í einkarekstur, að þá sást að það hafði neikvæð áhrif á heimilisfólkið á öldrunarheimilinu, en það hafði líka neikvæð áhrif á líðan starfsfólksins. Þannig að mín kannski 2 cent í þingið ykkar og málefnaumræðuna ykkar næstu 2 daga hjá þingfulltrúunum á þingi Alþýðusambandsins að horfa til þessara beggja þátta, jöfnuður í að sækja heilbrigðisþjónustu og jöfnuður í heilsu og starfsumhverfi heilbrigðisstarfsfólks.
Takk fyrir. Ég bý hérna í Hnífsdal ásamt manni mínum og 2 dætrum, 5 og 7 ára. Að miklu leyti það mæta barnafjölskyldur sömu hindrunum og aðrir. Ég meina við höfum hérna svona tæmilegt aðgengi að grunnþjónustu en alla sérþjónustu þá þarf að sækja til Reykjavíkur eða mögulega Akureyrar og þá erum við að tala barnalækna, HNE-lækna, við erum að tala augnlækna, jafnvel og tímabili tannlækna. Það náttúrulega eru mjög margar hindranir sem náttúrulega til dæmis vegna þess að það hefur gengið mjög illa að fá heilbrigðisstarfsfólk til að starfa á landsbyggðinni víða og það býr bara fólk við það að næsti læknir kannski 200 km eða 300 km fjarlægð sem hefur bara hreinlega kostað bara líf. Sko þegar við veljum okkur stað eins og hérna til þess að ala upp börnin okkar þá eru náttúrulega margar ástæður fyrir því að maður velur þetta svæði en það gerir það enginn án þess að vita að hann sé að fórna einhverju og stærsta fórnin sem maður færir öryggið. Það ekki greiðar samgöngur frá Vestfjörðum. Við erum með 2 aðalleiðir út af svæðinu og þær geta lokast fyrirvaralaust á vetrartíma. Frá október og alveg fram í apríl, jafnvel í maí. Nú lenti dóttir mín til dæmis í reiðhjólaslysi í fyrra og hefði þurft neyðarþjónustu hjá tannlækni en þeir voru allir í sumarfríi þannig að það var enginn sem gat stigið þar inn í. Þegar ég gekk með eldri dóttur mína þá var enginn skurðlæknir á svæðinu þannig það voru allir sendir suður og ég var náttúrulega eigana hérna seint haust þannig að óöryggið mjög mikið og það mjög erfitt að setja sig í þessar aðstæður og skilja þessa óöryggistilfinningu ef þú hefur ekki verið í þessum sporum sjálfur og búað við þessa skertu þjónustu sem maður Þetta alltaf að aukast, það samþjöppun á heilbrigðisþjónustu, hún að færast til fjær fólkinu sem býr á landsbyggðinni og sem þýðir aukinn kostnað fyrir viðkomandi sem að nýti þjónustuna. Félagi minn á Þórshöfn þurfti að fara með börnin sín í ákveðna greiningu og 2 börn og það þurfti að keyra 300 eða 600 kílómetra kannski bara eina ferð til þessari viku við vetrum til þess að fara með börnin sín í greiningu af því að þessi þjónusta ekki í boði í heimabyggð. Þá höfum við flug. Það ekki eins gott á sunnanverðum Vestfjörðum eins og norðanverðum en það líka stoppult út af veðri. En allt kostar þetta peninga. Þó flugið teljist svona fljótari ferðamáti þá vill bíllinn oft vera öruggari og sérstaklega þarf að fara með fjölskylduna. Því að kostnaðurinn við flugferð fyrir, segjum bara móður og barn eða föður og barn, hann getur hlaupið á tugum ef ekki 100.000 fyrir hverja ferð. Og síðan líka það að fólk þarf að koma sér einhvers staðar fyrir, aðstandendur aðrir, leigja sér hótelherbyggi eða íbúðir til að geta verið á sínu nánustu aðstandendum. Það sem kannski líka annað atriði sem að fólk horfir sjaldnast í, það að ef við ætlum að stækka og vaxa sem samfélag, þá þarf fólk að geta eignast börn. Og það bara stór mál á Vestfjörðum, eignast barn. Því að það ekki fæðingarlæknir þar og það voru þær breytingar að ljósmæður ekki vera einar til að taka á móti börnum. Og fólk þarf oft á tíðum að nánast í flytja búferlum. Konur sem af einhverjum ástæðum þurfa hærra þjónustustig við í gegnum meðgöngu eða fæðingu, þær eru sendar suður 2 vikum áður en þær eiga og ef þetta eru sérstakar áhættumeðgöngur þá jafnvel fyrr. Svo fæðast auðvitað ekki börnin á ætluðum degi og þannig að þetta getur verið mánuður sem að fólk þarf að vera á eigin kostnað, leigja sér húsnæði því þetta fjölskylduviðburður þegar barn fæðist, þannig að þú vilt vera að báðir foreldrar geti verið til staðar og þú ert auðvitað að greiða á sama tíma fyrir eigið húsnæði. Þannig að þetta er gríðarlegur aðstöðumunur. Þá komum við náttúrulega á einum hlut sem eiginlega aldrei talað um. Hver borgar launatapið? Tökum bara verkafólk. Fólk sem með lægstu launin í samfélaginu. Þetta kostar heimilisbókhaldið á því fólki
frá 30 til 37.000 krónum á dag sem að hverfur alfarið úr heimilisbókhaldinu. Þetta er alveg nógu erfitt svo að við sem ekki bæta þeim kostnaði ofan á aðrar hindranir sem eru til staðar. Fólk áttar sig ekkert almennt á því hvað staðan er slæm og allur þessi kostnaður sko, sem er á bakverð sem hleypur á sko, 100.000 eða ekki milljónum í mörgum tilvikum. Það sem er alveg ótækt, það er að verkalýðsfélögum allt hringinn í kringum landið, þau séu komin eða þau séu sett í það hlutverk að verða velferðar batteri fyrir okkar félagsmenn. Við þurfum að skaffa húsnæði, við þurfum að niðurgreiða ferðir með styrkjum og oft á tíðum er verið að greiða niður þetta vinnutap. Það er ekki allir sem geta gert það, allir sjóðir, en þetta er ekki stór félög víðast hvar um land. Ég hefði viljað sjá að velferðarsamfélagið Ísland og þeir sem eru við stjórnvölinn hér tækja á þessu máli og myndu skoða hvað það er mikil þjóðfélagslegu kostnaður af þessu. Þetta er vandamál í íslensku samfélagi í dag. Bjóðið velkomin í umræður Willum Þór Þórsson, heilbrigðisráðherra, Ölmu Möller, landlækni, Jón Magnús Kristjánsson, bráðalækni og Runólf Pálsson, forstjóra Landspítalans. Umræðum stýrir Brynhildur Pétursdóttir. Hvernig viljið hafa þetta? Hvað er þér á því? Bara einhvern veginn. Það hafa mig hérna? Já, ég kom til hérna. Þið líður vel með mig hérna nóttir. Takk fyrir velkomin í pallborð og gaman að sjá bara nokkuð þéttsetinn sal. Þetta er stórt umræðefni, þannig að við þurfum að vanda okkur. Mig langar að byrja á að bara í rauninni að taka þráðinn hérna þar sem við sáum þetta myndband, þar sem verið að tala um aðgengi íbúa á landsbyggðinni að heilbrigðisþjónustu. Þar sem að við vitum að þjónustan hefur svona þjappast saman, skurðstofum er lokað og það er ákveðið hagræða því auðvitað fyrir ríkið. En eftir sitja svo íbúar sem að þurfa að sækja þjónustuna langa leið. Hvernig, Willum Þór, ef ég beini fyrst til þín, hvernig hafa stjórnvöld tekið á þessu málum og hvað er til ráða? Er þetta bara í lagi? Ég held að við getum nú sjálfnar sagt að eitthvað sé bara alveg í fullkomnu lagi, sko. En ég vil nú byrja á því að óska ykkur til hamingju með þetta flotta þing og að taka þetta mál á dagskrá. Alveg hárrétt. Þetta er langstærsta þjónustu afhendingakerfi þjóðarinnar og þetta stendur okkur næst. Þetta er auðvitað sjálfkrafa forgangsmál, ekki bara þessara ríkisstjórnar, heldur allra ríkisstjórnar, vegna þess að þetta er þriðjungurinn af fjárlögunum. Þetta er 414 milljarða umfang. Útgjöld til þessa málaflokks hafa tvöfaldast frá 2018 á verðlagi hvers árs. Svona bara til að fara aðeins yfir umfangið, hérna vil ég hrósa ykkur fyrir að taka þetta á dagskrá. Byggðaþróunin og lýðfræðilega þróunin speglaðist mjög vel í þessari kynningu. Og þetta er stöðugt svona þyngra, skulum við segja, að skipuleggja þessa þjónustu. Þannig að við, eins og við erum með þetta í heilbrigðisstefnunni, að jafnt aðgengi, óháð efnahag og óháð búsetu. Þetta er bara lykilorðin okkar. Við reynum að skipuleggja alla þjónustu út frá þessu, gera alla samninga út frá þessu og það er rétt, við höfum skipt landinu upp í heilbrigðisumdæmi og það eru svona nokkur atriði sem ég vil nefna sem við erum að reyna að gera til að mæta þessu. Það er í nýjum samningu við sérgreinalækna. Þá erum við þar með samstarfsnefnd og við erum með auðvitað í öðrum lögum og til stuðnings þessum samningum búin að vera að reyna að styðja við það sem heitir fjarþjónusta og í sumum sérgreinum gengur það bara mjög vel upp og svo erum við með þetta samtal í samráðsnefndinni
Við erum líka að reyna að efla þetta í gegnum sjúkrahúsin okkar 2 í samvinnu sérgreina læknaþjónustu. Viðkvæmustu svæðin þarna eru, eins og kom hérna fram, Vestfirðirnir og fyrir austan. Og þannig að með heilbrigðisstofnunum þá getum við, og við höfum gert samning þetta. Og svo vil ég nefna 3. atriðið sem svona dæmi það að við erum alltaf að reyna að gera betur af þessu leitinu. Og það eru ákvæði 27. og 8. grein í lögum menntasjóð íslenskra námsmanna. Þar eru ákvæði sem að gefa sveitarfélögum og veikari svæðum tækifæri til þess að sækja ívilnandi aðgerðir gagnvart ákveðnum stéttum og atvinnugreinum og meðal annars heilbrigðisstéttum til að breyta lánum í styrk. Og þá geta sveitarfélögin, af því að núna heilbrigðisráðuneytið bæði og Byggðastofnun búin að gera sitt. Og það að koma inn hér umsóknir frá sveitarfélögum í samvinnu við heilbrigðisstofnanir á svæðinu. Umsóknir til þá háskólaráðherra að kalla eftir tilteknum stéttum inn á svæðið og gegn því að umbreyta þá lánum í styrk. En hvað með þennan aukna eða mikla kostnað og svo þá þessa hópa sem veikari eru sem eru í rauninni jafnvel að veigra sér við að sækja heilbrigðisþjónustu? Já, það er líka mjög góð spurning og eins og þið vitið örugglega þá í síðustu núna kjarasamningum þá bættum við 4. ferðinni. En auðvitað er það ekki æskilegt að við beinum öllu fólki hingað inn á höfuðborgarsvæðið til að sækja þjónustu. En það þó allavega stuðningur í því. Og svona auðvitað verðum við viðurkenna það líka svona í einhverjum sérgreinum. Þar sem við hefum kannski ekki mjög marga fáa menntaða í ákveðnum sérgreinum að þá góður stuðningur í þessu að geta sótt þjónustuna. En við erum auðvitað að reyna líka að koma með þjónustuna svona alla grunn og sérgreina þjónustu út á land. En 4. ferðinni var bættið í síðustu kjarasamningum. Alma Möller, landlæknir, hefur embætti landlæknis áhyggjur af þessari þróun? Já, auðvitað höfum við það og það er auðvitað bundið í lög að við eigum öll að njóta sömu hlunninda hvað heilbrigðisþjónustu varðar, óháð efnahag og aðstæðum og búsetu og jöfnuður og jafnt aðgengi eru líka mjög mikilvægi þættir gæða í heilbrigðisþjónustu og sem ég læt mér nú mjög annt þannig að þetta er auðvitað áhyggjuefni og við þetta sem nefnt var hér á undan, ójöfnuður í heilsu, hann er til staðar. Það var sýnt fram á það hér og embætti landlæknis hefur tekið saman skýrslu það og líka í ykkar fína stefnuplaggi og til hamingju með það og með þetta þing. En þar kemur fram til dæmis að það er 30 ára munur á ævilengd kvenna eftir menntun og 5 ár hjá körlum og það sama gildir ef við förum að skoða tekjur og annað. Þannig að ójöfnuður er til staðar og þetta er mikilvægt að bregðast úr honum alls þar sem hægt er. En það sem mér finnst svo mikilvægt er að vita svolítið meira afleiðingar þess til dæmis að fólk frestar heilbrigðisþjónustu og við vitum kannski ekki mikið það en auðvitað vitum við að frestun getur gert heilsufarsleg vandamál verri, að það getur verið að það þurfi þá meiri meðferð þegar þar kemur og hún verði erfiðari og dýrari. En ég var að ræða þetta við hann Rúnar Vilhjálmsson sem hefur auðvitað gert sambærilega kannanir og hér voru kynntar og ég held að það hafi verið gerð einhver gangskur í því að kanna hverjar afleiðingarnar eru. En mér finnst það kannski vanta fyrst og fremst. En svo langar mér bara að taka undir með Willum að þetta er margt verið að gera til að bæta aðgengið á landsbyggðinni og hann nefndi hérna eins og að nota efnahagslega hvata til að fá fólk til að starfa út á landi. En við þurfum líka að mennta fleiri heilbrigðisstarfsmenn, þá vantar nú svona nokkurn veginn hvar sem á litið en í okkar úttektum hjá embætti landlæknis þá hefur einkum komið í ljós að það kannski
hallar á læknamönnun á landsbyggðinni en hjúkrunarmönnun heldur betri. En má ég spyrja hérna á þess að fyrir djúpt út í það, hvers vegna erum við ekki að nýta fjarheilbrigðisþjónustu betur? Nú búið að skilgreina í lögum, það liggur fyrir, en þú veist það örugglega 10 ár síðan að fyrsta þingsályktunartillagan fjarheilbrigðisþjónustu var sett fram. Man finnst svo augljóst að þetta sé tæknivædd þjóð eins og okkar þar sem að 80% þjóðarinnar býr á höfuðborgarsvæðinu og þetta verður alltaf krefjandi að veita góða þjónustu út allt land, en hvers vegna erum við ekki komin lengra þarna? Ég get ekki sagt af hverju við erum ekki komin lengra, en við erum á leið og auðvitað tók það kipp í COVID-faraldrinum að það var farið að nota fjarheilbrigðisþjónustu. Embætti landlæknis skilgreindi kröfur sem gera þarf og þær voru gefnar út í byrjun árs 2019, þannig að það hefur alveg legið fyrir. Og auðvitað eru mikil tækifæri í fjarheilbrigðisþjónustu, en það eru líka miklar áskoranir og við verðum að vanda okkur að fara rétt af stað því að þarna erum að ræða bara mjög viðkvæmar upplýsingar þannig að það þarf að gæta gagnaöryggi og öllu slíku, en það er mjög margt verið að gera og auðvitað er það tækifæri og við höfum séð í stórum dreifbýlum löndum eins og Ástralíu, Kanada og vinur okkar grænlendingar eru mjög langt komnir, þannig að auðvitað þurfum við að bæta í þarna, en þarna er mönnunin líka vandi, hef ég heyrt frá þeim sem eru út á landi, að það vantar viðtakandan sérfræðinginn sem á að veita þjónustuna. En mjög mörg verkefni sem við getum rætt á eftir sem er verið að þróa. Takk. Ég vil kannski gefa ykkur líka tækifæri, Runólfur Jón Magnús, til að bregðast við þessu áður en fyrir svo að fjalla einkavæðinguna. Já. Ég tek undir það sem hefur verið sagt hér, ég meina það er ýmislegt sem verið að gera. Ég held að við séum komin á þann stað hér í þessu samfélagi að við þurfum að fara að taka mjög ákveðin skref í nýjar áttir með þetta vegna þess að ef við horfum aðeins nokkra áratugi aftur í tímann þá var heilbrigðisþjónustan á Íslandi mjög fábrotin hérna og við vorum líka mjög fá og við erum þessum menn en okkur við fjölgað ört og kerfið orðið bara miklu umfangsmeira. Það hefur orðið þessi samþjöppun hérna á höfuðborgarsvæðinu augljóslega. Við verðum að færa þjónustuna í auknum mæli til fólksins. Við verðum líka að einbeita okkur betur að hópum sem standa höllum fæti eins og kom fram hér. Og ég held að í þessari þróun sem hefur orðið á þessum áratugum þá hefur því með skipulagið þróast að verulegu eða svona talsverðu leyti á forsendum þjónustu veitenda. Við þurfum að fara, held ég, að sníða skipulagið með þarfir notendan í huga, hvarvetna, og varðandi mannauðinn, því að vissulega er það vandamál og ég meina Landspítalinn myndi vilja styðja mjög við þetta en það er takmarkaður mannauður þar. Ég held hins vegar að mannauðurinn í landinu öllu sé ekki eins takmarkaður og ég held við að horfa á hann meira sem eina heild og reyna einhvern veginn að skipuleggja þjónustuna heildrænt með þarfirnar í huga. Takk. Jón Magnús, viltu bregðast við þessu? Það er kannski örlítið að bæta við að það kom náttúrulega fram í öðru erindi hérna fyrir í dag hvaða er miklu dýrara að vera með opinbera þjónustu í svona stóru dreifbýli landi. Og við erum núna að veita 1–2% minna landsframleiðslu í þessi mál. Og sérstaklega erum við aftarlega á merinni varðandi geðheilbrigðismálum. Við, ég meina, flest aðrar Norðurlandaþjóðir veita 10% af því sem þau veita til heilbrigðismála, í geðheilbrigðismála. Við erum í kringum 4–5%. Þannig að við verðum bara að byrja á því að viðurkenna að þetta kostar og við verðum að veita meiri peningi. Það er fyrsta skref. Við komumst ekkert áfram hvorki í fjarheilbrigðisþjónustu, aukinni mönnun eða öðru nema að við byrjum á því að viðurkenna að þetta er eitthvað af þeim fyrstu skrefum sem við verðum að taka. Nú er ég búinn að vera að vinna sérstaklega í sumar að verkefni sem heitir fjarskiptalæknir, það sem við erum, sem er raun og vera sem við veitum fjarstuðning við heilbrigðisstarfsfólk út allt land í bráðum aðstæðum. Allt frá neyðarlínunni að sjúkraflutningamönnum og heilbrigðisstarfsfólki á staðnum. Þetta virkar vel, en það eru ótrúlegar hindranir í veginum fyrir að veita svona þjónustu ef kemur í að praktískt ætla að gera þetta. Og eitt af því er gagnaöryggið. Eitt af því að hvaða kerfi máttu og getur nota til að eiga myndsamtöl við aðila á staðnum. Kemur í ljós að það er bara takmarkaðar rásir á því. Við getum bara boðið upp á ákveðið mikið af svona þjónustu á hverjum tíma. Þannig það eru
ég held að við verðum fyrst að viðurkenna að við höfum verið að leggja of lítið í þetta. Við höfum verið að trúa á mikið á þessa stefnu sem var líka kynnt fyrir okkur áðan, hefur verið fylgt í Svíþjóð og hefur verið fylgt í Bretlandi, sem hefur gert að þessar tvær þjóðir sem þóttu vera með fyrirmynda heilbrigðiskerfi í heiminum eru báðar í stökustu vanda. Við erum alltaf nokkrum árum eftir en við erum að elta þau niður í þessa holu. Nú þú einmitt að leiða okkur inn í einkavæðingar umræðuna sem gott. Getum við fengið kannski á skjáinn niðurstöðu viðhorfskönnunar ASÍ. Þetta viðhorfskönnun sem sýnir svona í grófum dráttum að þá eru 34% sem tala að telja að einkavæðing, við köllum þetta einkavæðing og það gæti verið einkarekstur, markaðsvæðing, þetta bara orðið við sama hugtak. 34% telja sig góð, 15% hlutlausir, en 51% telja að einkavæðingu að hún sé slæm fyrir almenning. Ég ætla bara að halda boltanum hjá þér, Jón Magnús. Þú hefur skrifaði grein í Vísi 16. september síðastliðinn. Þar sem þá þú að benda á að, meðal annars á að útvistun verkefna til einkarekinna fyrirtækja feli í sér hættu á mismunun á aðgengi og þjónustu vegna efnahags eða búsetu. Þú ert að benda á þetta og þú segir einnig að einkaaðilar starfi gjarnan í skjóli opinbera heilbrigðiskerfisins og að útvistun verkefna skila ekki alltaf þeim sparnaði sem stefnt að. Þetta náttúrulega tengist allt saman. Það sem ég á við með því að starfa í skjóli, það náttúrulega það að ef það framkvæmt, bara tökum dæmi, ef það framkvæmt aðgerð á einkarekinni stofu hvar sem á landinu og kemur upp einhver vandamál, getur verið fylgikvilli, það getur verið síðkomin sýking eða hvað það að þá þeim í flestum tilfellum þeim vandamálum síðan vísað áfram til opinbera kerfisins. Þannig opinbera kerfið grípur þegar verður einhver neikvæð útkoma. Og það það sem ég á við með að þetta starfar í skjóli opinbera kerfisins. Og það svo sem ekkert óvænt. Ég ekkert að segja að það hefði átt að vera hannað eitthvað öðruvísi en það bara vert að benda á það. Þetta leiðir nefnilega til þess að stofnanir eins og Landspítalinn sem Runólfur að stýra, þeir geta ekkert dregið úr sínu viðbragði þó svo við færum hluti á starfseminni eitthvað annað. Viðbragði til þess að takast við óvæntum, bráðum, fylgikvillum atburðum, þannig þarf að vera alveg jafn mikill á Landspítalanum. Það ekki hægt að fækka skurðstofum á Landspítalanum þó að skurðstofum fjölgar á einhverju einkaklíník eða það ekki hægt að fækka gjörgæslurúmum á Landspítalanum þó við séum að gera þetta. Það það sem ég á við með að einkastofurnar starfa þarna í skjóli opinbera kerfisins og það líka þess vegna að heildarsparnaðurinn verður ekki jafn mikill eins og annars væri vegna þess að við þurfum samt að halda uppi þeim viðbúnaði sem í opinbera kerfinu og launakostnaðurinn náttúrulega 75% allavega af öllum kostnaði í kerfinu þannig að sparnaðurinn lætur ofta á sig standa og við erum fyrir vonbrigðum vegna þess. Runólfur, ég ætla að fara svo bara enda á þér, Willum, í þessu. Þú hafa eftir ykkur þar sem þið hafa skrifað í blöð, en þú hefur orðað það þannig að einkavæðing í heilbrigðiskerfinu geti orðið stjórnlaus og eftirlit með þeim fjármunum sem ríkið leggir til einkareksturs sé ekki nógulega gott. Þannig að hafa stjórnvöld gengið of langt í útvistun verkefna að þínu mati? Í rauninni þá hefur það sem við tölum sem einkarekstur í heilbrigðisþjónustu á Íslandi að hafa það í huga að þetta þjónusta sem samkvæmt þjónustusamningi við ríki og greidd úr ríkissjóði. Þannig að það verður bara með sjúkratryggingar fyrir landsmenn og þannig greitt fyrir þetta. Þannig í uppbyggingu heilbrigðisþjónustu á Íslandi þá hefur þetta verið bara sívaxandi þáttur árum saman og að nokkru eða verulegu leyti fyrir frumkvæði starfsfólksins, sérstaklega lækna í gegnum árin til þess að bjóða upp á þjónustu sem ekki hefur verið völ á. Og þetta orðið mjög stór þáttur að hafa það í huga í okkar heilbrigðisþjónustu og ég get ekki séð að það sé einhver teljandi eða einhver veruleg aukning bara allra síðustu ár. Þetta búið að vera að þróa svona lengi og verið mikilvægur þáttur í þjónustunni.
En já, vissulega, og við höfum dæmið erlendis frá, að ég meina, ef það engin stjórn á þessu, þá og tækifærin eru fyrir hendi og ef þau eru vaxandi, að þá hætt við því að okkar heilbrigða starfsfólk að það sæki þangað. En hvaða áhrif hefur þessi þróun á Landspítala og sjúkrahúslandinu og þessar opinberu stofnanir? Hvað áttu við að, ég heyri ekki alveg spurninguna. Ég sagði hvaða áhrif hefur... Já, það getur haft áhrif, ég var að segja það, ef að starfsfólki sækir í þessa þjónustu, fer frá opinberu stofnunum og sérstaklega Landspítalana, þá hætt við því að það getur orðið verulegur mönnunarvandi þar og við höfum séð dæmi það og þá á ég við að við þurfum að manna starfsemina allan sólarhringinn, alla daga ársins. Það orðið erfiðar í dag að manna þjónustu utan dagvinnutíma. Við skulum hafa í huga að 75% af tímanum utan svokallaðs dagvinnutíma og það voru miklar breytingar á vinnutíma heilbrigðisstarfsfólks gegnum árin, búið að stytta vaktir, þannig við þurfum fleira fólk. En ef fólki fær tækifæri til að vinna dagvinnu á öðrum vettvangi, þá hugsanlega sækir það þangað og þá vantar okkur fólki til þess að vinna mikilvæg störf innan spítalans og þá horfum við á bara hver eru brýnustu verkefnin innan kerfisins og þess vegna held ég að megin áherslan eigi vera á það að stýra verkefnunum vandlega þannig að forgangsröðun sé rétt og áherslurnar séu þannig að við tryggjum nauðsynlega þjónustu allan sólarhringinn en getum hugsanlega valið ákveðin verkefni sem eiga betur heima annars staðar. En það ennþá þannig að það læknar vinna að hluta til einhverju læknar að hluta til á Landspítalanum og eru svo með eigin stofur út í bæ? Já, það þannig enn og það hefur verið þannig lengi og það hefur lengi verið talið vera hagstætt fyrir okkur vegna þess að við erum svo fá að við þurfum ákveðin fjölda til að manna vaktir þar sem að ákveðin sér að þjónusta þarf að vera á vakt allan sólarhringinn. Þá þarf ákveðin fjölda til að vinna þau verk en það kannski eru takmörkuð verkefni fyrir allan þann mannskap á daginn. Þannig að það hefur svona að ráða þá lækna í hlutastörf hefur kannski verið ákveðin lausn til að geta dekkað þessa vaktþjónustu og þá náttúrulega þurfa þeir að sinna einhverjum öðrum störfum og öðrum tímum. En við höfum verið að horfa til þess að því að verandi með stóran hluta til dæmis læknahópsins í hlutastarfi, það kemur niður á skipulagi og við höfum verið að leita eftir því að snúa þessu við en það er ekki hlaupið að því. Ekki hlaupið að því. Alma, hefur landlæknisembættið skoðun á þessum málum auknum einkarekstri í heilbrigðisþjónustu? Ég hef það náttúrulega persónlega og til að megi margt betur fara en þess svona útvistun, hún þarf auðvitað fyrst og fremst að vera á forsendum notenda þjónustunnar og almannahags og það eru auðvitað ákveðnar forsendur sem þurfa að vera til staðar eins og að sé búið að greina þörf, að það sé hægt að áætla magn og skilgreina kröfur og svo finnst mér nú að því að við vorum að tala samkeppni að það eigi nú helst að vera starfsemi þar sem hægt að spila á samkeppni til að ná kostnaðarhagkvæmni og svo þarf auðvitað að vera til staðar vandað eftirlit. Og kostirnir geta auðvitað verið að létta álagi af opinberum stofnunum ef að þess þarf og bæta aðgengi og svo auðvitað valfrelsi fyrir bæði starfsfólk og sjúklinga. En gallarnir eru auðvitað eins og Runólfur var að nefna að það hætta á því að veikja opinbera stofnanir og það nú beinlínis ein klásúla í reglugerð að það verða að gæta þess að raska ekki þeirri þjónustu sem ríkið á að veita og þetta þarf virkilega að skoða og svo erum við fámennt land þannig að við verðum að passa okkur að dreifa verkefnum ekki of og það sem við höfum kannski helst rekið okkur á hjá embættinu að það kannski ekki mikið það að þessi einkarekna þjónusta sé veitt í teymum því að það náttúrulega með þessum langvinnum sjúkdómum meiri áhersla á að sinna slíkum vanda í teymisvinnu. Svo náttúrulega eins og Svíarnir nefndu að útvistun getur valdið eða aukið á ójöfnuð sem við viljum auðvitað ekki og svo hún augljóslega gegn vilja almennings og bæði tölurnar sem við sáum áðan og þær eru bara mjög sambærilegar við kannanir sem Félagsvísindastofnun hefur gert
Meginþorri landsmanna vill hafa hér öflugt opinbert heilbrigðiskerfi en eins og ég segi það ekkert að því að útvista ákveðnu þjónustu en það þarf að vera á forsendum almannaheilla. Willum, þau eru örugglega farið að þyrsti að svara fyrir þetta. Nei, ég nýtist að hlusta. Sko, núna, já, við sáum þarna, við vitum auðvitað ekki, við höfum ekkert endilega mjög margar kannanir. Við höfum þessa kannanir hans Rúnars og svo þetta var ekki stórt úrtak en samt svona tiltölulega afgerandi að það virðist ekki vera mikil stemming meðal landsmanna fyrir aukinni einkavæðingu. Stjórnvöld hafa samt verið að feta þá braut í æ ríkari mæli. Það þá ekki að fara í rauninni gegn vilja þjóðarinnar? Eða hvað í gangi? Af því að fullvirt að við séum að feta þá braut í æ ríkara mæli. Þá held ég að þessi mjög mikilvægt og þú nefnir Rúnar sem hefur auðvitað skrifað félagslegt heilbrigðiskerfi lengi af mikilli þekkingu og kunnáttu og visku. Og það ofsalega mikilvægt þegar við tökum svona umræðu og út frá þjóðhagslegum hagsmunum og vilja að við förum vel með hugtökin. Að við séum að koma í samtalinu og ná utan þau hugtök sem eiga við það þegar við tölum einkavæðingu. Ég get alveg setið hér og fullyrt og rökstutt að það engin einkavæðing sérstök sem að eiga sér stað í heilbrigðiskerfinu. Við erum með opinbert heilbrigðiskerfi og það var stóðu að frábærum fyrirlestur daginn með sænsku kollegunum hér sem voru hér áðan í myndbandi. Það einn greinarmunur þar á. Við erum með opinberar tryggingar að þar sem að þetta hefur gerst að þá hefur verið hleypt af stað svona markaðsvæðingu, samkeppni og einkatryggingu. Hér gerum við samninga. Ég veit að þið kannist mjög vel við skýrsluna hefur gefna á að fara til læknis. Ég var ekki búinn að vera lengi í heilbrigðisráðuneytinu þegar ég sagði, heyrðu, við erum með stefnu hérna og hver kjarninn í okkar stefnu? Í okkar blandaða kerfi sem rétt eins og Runólfur og þau fóru hérna yfir áðan. Kerfið okkar hefur þróast í þessu blandaða skipulagi. Jú, við erum með annars stigs sérgreinaþjónustuna meira og minna í sjálfstætt starfandi og þannig hefur þetta þróast og auðvitað sko rekstrarform hefur áhrif á það hvernig við gerum upp skatta og hver ábyrgðin gagnvart þá öðrum sem við eigum viðskipti við. Þetta verðum við að hafa í huga. Ég sagði strax, hér ekki búið að vera samið við sérgreinalækna á 5 ár. Hér ekki samningar við sjúkraþjálfara í jafnlangan tíma. Hvaða áhrif hefur þetta? Ég hef ekki efni á að fara til læknis. Frábær skýrsla Öryrkjabandalagsins. Þýðingin þessi, meðan við ekki semjum, þá lögin þannig að þá þetta rukka aukagjöld sem að býta í tekjulægri hópana. Og ég segi, annaðhvort breytum við þá heilbrigðisstefnunni sem kjarnar þetta eða förum af krafti og á fullu í að semja. Og það það sem við gerðum. Ég mjög stoltur af því. Vegna þess að þá erum við í gegnum okkar opinbera kerfi, fjármögnunina, að semja ekki síst fyrir hönd þeirra sem hafa minna á milli handa. Þetta algjört lykilatriði. Þannig að við erum í dag að vinna í samræmi við stefnu. Og af því vorum að tala ójöfnuðinn og kynbundin ójöfnuð. Það nánast alveg bara ef við setjum eina aukakrónu inn í kerfin okkar og eins og ég var að segja, við erum búin að tvöfalda, þá hefur það alltaf áhrif til jákvæð áhrif á kynbundin ójöfnuð og jafnræði milli stétta. Það bara gerist og það var staðfest hér áðan í tölunum. Þannig að síðan verðum við hins vegar að vakta og fara varlega. Ég veit að Runólfur getur staðfest það að þegar við erum að fara og reyna að fara með þjónustu út af spítalunum af því að þar eigum við og sko lögbundið okkar færasta fólk að þá gerum við það í samvinnu við spítalunum og sjúkrahúsin okkar. Við bara vöðum ekkert út og förum að semja alls konar þjónustu. Þetta þarf að byggjast á þessu samspili þannig að við tryggjum það
að þjónusta sjúkrahúsin og ég alveg sammála kollegum mínum hérna með þetta. Og svo lengi sem við virðum það hvernig kerfið skipulagt, virðum það hvar kunnáttan liggur og hvernig við nýtum hana best í þágu þjóðar og fólksins sem þarf þjónustuna og höldum okkur við hið opinbera tryggingakerfi að þá ekki neina sérstaka einkavæðingu að ræða. Ég get líka setið hér og rætt það að því að það hefur verið talað leiðir, nýja leiðir í fjármögnun á hjúkrunarrýmum. Það skiptir máli að horfa á það að annars vegar erum við að byggja bara hús utan fólk, heimili fólk, hjúkrunarheimili eru heimili og svo erum við að kaupa þjónustu. Það hefur reynst fjölmörgum sveitarfélögum þungt í skauti, svona minni sveitarfélög, eiga erfitt með að standa skil á 15%. Af því að í lögum í dag að þá byggjum við 85-15. Og ég get nefnt þetta fjölmörg dæmi og þið þekkið þau. Það sem hafa orðið tafir á uppbyggingunni. Við þurfum ríkið að horfa á hvað hagkvæmast að gera. Að kaupa, að eiga, að leigja. Hvert hagkvæmast að verði á fermetranum. Á móti þá kaupum við þjónustunni gegnum sjúkratryggingar og þar engin breyting að verða, síður en svo. Þar erum við bara að semja við aðila sem að reka hjúkrunarrými og oftast eru þetta aðilar sem eru óhagnaðardrifin félög eða að þetta eru okkar heilbrigðisstofnanir. Heilbrigðisstofnun Austurlands komin með alla þjónustu hjúkrunarrými. Öll hjúkrunarheimili á Austurlandi rekin af heilbrigðisstofnun Austurlands. Bara eitt lítið dæmi. En núna því þú ert væntanlega ráðherra í nokkra vikur í viðbót, þannig í dag ertu bæði ráðherra en þú ert líka frambjóðandi. Ég var svo fegin að þið tókum ekki að dagskrá. Við vorum bara svo fegin að þú mættir. Við vitum að þú átt að vera á fundi klukkan 4 sem búið að boða til, þannig að við höldum áætlun hér. En þannig það langar mig að spyrja, finnst þér, mér finnst þú tala eins og að þér finnist staðan eins og hún núna bara vera ásættanleg, það ekki of mikill einkarekstur í gangi. Þú veist, einkarekstur sé hagkvæmur að einhverju leyti og við viljum hafa þetta blandaða kerfi, á meðan erum við að sjá Svíana vara við, og það var nú talað værukærð hér fyrr í dag í sambandi við orkumálin. Erum við kannski, að því þróun á einhvern hátt og síðan vaknum við það eftir 10 ár að eitthvað búið að gerast. Við þurfum alltaf að vera að horfa á hvernig getum við fyrirbyggt og hver stefnan. Það sem ég að reyna að spyrja þín afstaða í rauninni eins og þetta núna, þetta bara fínt og við erum bara að halda áfram þar sem við getum verið einkarekstur, það gerum við það án þess að kannski taka þá skýru afstöðu að við viljum að heilbrigðisreksturinn sé í mestum og meiri hluta í þessi opinber rekstur og við förum að ekki fleiri hjúkrunarheimili eða fleiri heilsugæslur eða skilur hvað að segja? Já, ég held ég skilji það. Þetta aðeins, þetta umfangsmikil spurning. En ég skal segja... Hver þín afstæð? Ef þú sittur hér sem frambjóðandi, myndið þú segja... Nú ég komin í kosningabaráttu. Ég sé ekki... Ég ætla að segja við ykkur, ég skal svara þessu einfalt. Af því og þetta við eigum að ræða þetta miklu oftar. Og þetta auðvitað pólitík. Þetta ekki bara heilbrigðispólitík, þetta pólitík. Og ég skal segja þetta svona, einkarekstur á aldrei að verða sjálfstætt markmið. Heilbrigðisþjónustu á ekki að markaðsvæða. Og ég myndi aldrei tala fyrir slíku. Og þetta langt nám sem þarf á bakvið fjölmargar heilbrigðisstéttir. Þetta ef við horfum bara á Landspítalann, þjóðarsjúkrahúsið, þar sem vinna 7.000 manns, 33 heilbrigðisstéttir. Umfangið í rekstri þriðjungurinn af útgjöldunum til heilbrigðisþjónustu. Það gríðarleg teymisvinna, mjög flókið samspil. Og svo tökum við sjúkrahúsið á Akureyri. Þá erum við komin hér með 10% af heildarútgjöldum, fjárlögunum öllum.
það bara blasir við og segir sjálft, við verðum að verja þessa þjónustu. Þarna kjarninn og grunnurinn og allt annað hangir á því að þetta sé í lagi. Líka það að við náum að manna alla landsbyggðina og fá þjónustuna þangað. Þannig að já, það sko að markaðsvæða þessa þjónustu, það bara ekki í boði. Takk fyrir, stoppa þig hérna. Ég ætla bara, við erum eiginlega fallin á tíma, ég ætla bara að fara örstutt, Alma, Runólfur og Jón Magnús loka orð. Sko, ég ætla bara örstutt. Þetta sem varst að spyrja einkavæðing náttúrulega ekki, eða útvistun náttúrulega ekki markmið. Það á að fara eftir þörf. Og ef við tökum eins og liðskipti, þá var búið að tæma allar bjargir hjá opinbera kerfinu, hjá Landspítala, hjá Sjúkrahúsinu á Akranesi og Akureyri. Búið að fara í alla ferla og straumlínulega allt, en samt var biðin allt og löng og þá tók ráðherra til þess bragðs að útvista ákveðnum fjölda aðgerða. Þannig að þetta ekkert við að athuga. En ég tek undir það að almannahagur það skiptir máli og mér finnst óhugsandi eins og Svíarnir voru að lýsa að arður renni úr sameiginlegum sjóðum okkar, skatti okkar til einkaaðila. Þangað skulum við aldrei fara. Takk fyrir það. Runólfur. Já, ég tek undir þetta og sko megin áhersla verður að vera á að tryggja og varðveita þessa kjarnaþjónustu sem á vegum opinberra stofnana. Rekna þjónustan, getum orðað það svo, orðin svo stór þáttur að við vindum ekki ofan að því mjög hratt. En það aðalatriðið að stýra þessu mjög vel. Það þarf að stýra þessu öllu saman með hliðsjón af hverju öðru út frá verkefnum og af því að það sami sko í rauninni aðilinn sem greiðir fyrir þjónustuna þá líti ég á þetta miklu meira sem verkaskiptingu heldur en samkeppni. Það þarf að vera skynsamleg verkaskipting sem þarf að stýra mjög vandlega. Já, vel mælt. Jón Magnús. Já, takk. Sko, ég held að við séum svolítið værikær. Ég held að við séum búin að vera værikær undanfarin ár og við myndum halda áfram á þeirra sömu braut sem við höfum verið á undanfarin 10 ár, þá værum við komin í vondmál eftir 10 ár. Ég held að við séum bara á mjög svipuðum stað og Svíþjóð var 2009, sem var verið að lýsa lýsingun á. Við getum alveg lent í sömu ógöngum eins og Svíarnir hafa lent. Bara langar að benda á örfáatriði. Ég var að ræða daginn við yfirmann forstöðulæknis skurðþjónustu á Landspítalanum. Við erum að byggja, okkur vantar fleiri heilbrigðisstarfsfólk í ýmsum stéttum, þannig að við erum að byggja upp sérnám. Núna þegar einföldu aðgerðirnar eru færðar út af kennslustofnunum, þá getum við ekki kennt nýju heilbrigðisstarfsfólki að sinna þessum greinum. Þannig að þarna erum við værikær. Við settum ekki neinu stað inn í samninga að það líka einhver skylda til kennslu á einkareknu stofnunum. Það sem dæmi. Það annar stað sem við erum værikær. Það það að ef nú erum við undanfarin mörg ár verið svo stefna að við viljum semja við stærri einingar heldur einstaka heilbrigðisstarfsmenn til að veita þjónustu. Í góðri trú, vegna þess að við viljum að þessi samfellaði þjónustu, við viljum ekki að loki sumarleyfum og svo framvegis. Þetta þýðir það að það mynda svona einingar eins og bara hérna í næstu götu klínikina sem verða risastórar. Þegar frumkvöðlarnir, þegar hugmyndasmiðirnir sem komið þessu upp hætta að vilja vinna og vilja selja sína einingar, þá þessar einingar mörg 100 milljón króna, jafnvel milljarða virði og engir aðrir heilbrigðisstarfsmenn hafa efni á að kaupa á, heldur bara fjárfestingarsjóðir. Og þá erum við komin nákvæmlega í þá stöðu sem að Svíarnir segja að við viljum ekki gera. Og að sama í raun og veru með áhættan við leiguleiðina á því að leiga húsnæði undir hjúkrunarheimili að heildarkostnaðurinn á 20 árum bara mjög svipaður fyrir ríkið en á endingu tímans þá eigum við ekki neitt, heldur einhver einkaaðili sem á húsið. Þannig að Takk kærlega fyrir þetta. Tíminn fallinn frá okkur. Ég með alveg rosalega móla. Af því að þetta síðasta skipti hugsanlega sem þú sem heilbrigðisráðherra ávarpar þennan hóp, þá færðu 30 sekúndur. Ég ætla bara að nefna eitt dæmi hérna þegar við erum að tala þetta. Við erum að semja við sérgreinalæknina og við erum búin að semja við tannlækna og við erum búin að þrefalda styrki tannréttingar svo að öll börn, ekki bara börn efnameiri foreldra, fái þessa þjónustu. Þetta 30 milljarðar. Þetta um 7% af heildarumfangi, 414 milljörðum í heilbrigðiskerfið.
Þarna hafa þessir samningar aukist í gegnum sjúkratryggingar, opinbera fjármögnun, aukist 86%, en opinbera kerfið, fjármögnun á spítölunum og heilbrigðisstofnunum, það hefur aukist yfir 90%. Þannig að við erum að styrkja opinbera hlutan meira í þessu samhengi heldur en það sem við myndum skilgreina sem sjálfstætt starfandi hluta heilbrigðiskerfisins. Bara móli. Já, takk fyrir. Við erum komin langt fram Ég ætla bara að segja að ég er svolítið svekkt og hefur ekki verið kallaðar enga sem félagsmálaráðherra í morgun. Ég fæ að vita klukkan 4. Ég sækjum. Takk kærlega fyrir, bara takk fyrir góða samræðu. Takk fyrir kærlega. Bjóði velkomna á svið Eyrúnu Björk Valsdóttur, framkvæmdastjóra Alþýðusambands Íslands. Þið megið ekki fara alveg strax, en kæri gestir, nú þessum opna degi að ljúka. Við munum þá halda áfram klukkan 4, en það á aðeins við kjörna þingfulltrúa. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir komuna og ég vil líka þakka þeim sem voru í streymi kærlega fyrir að vera með okkur í dag. Og þá fá einnig sérstakar þakkir þeir sem voru í pallborði, sófaspjalli og í vídeoklippum, sérstakar þakkir. Og að þessu sögðu þá þessum opna degi lokið og góða skemmtun á næstu 2 dögum. Takk.